Ma lei fua mai a Samoa i whanunga le lei i le nei tai au fau tātou lia mai ia i le lofa ma le anga le lei o le atua. Good morning, tā lofa lava o le siufonga nei o le mui Wellingtone wa toi amtalia fo i lana tautua o le nei aso. O le aso lulu le nei, le aso valo le masina o mati lua afe lua se fulu ma le tolu. Tā lofa lava, ai lo maia o le tātou sauninga lotu o le nei tai au o le a taita ia lea le sunga i le whawhengainga pasta henui unga po o le kalesia aso fitu o le toia fio mai i porirua i au simaia le whaafonga. O te toe o folo fatu ma fatalo fatu i le neitai au fau. Le paia ma le mamalo so tatu o tunuu. Fatalo fatu i le au whaingaluenga le atua. Mamatina mātutua ia mesea ia. Se tasi o lo maua mai ia le tatu whaasalalaunga. Ia ma le polokalame i le nei fo i tai au. E o maia si o tatu tapua i atu lo tatu walii. O te vivi i atu i le suafo le atua i le pesi. O te whanere i atu fo i a te ia i le vi inga. Se o tātu te talo. O le vi inga ma le whaamanu e fo i lea i la ufio le atua. A wao oi o le atua e mai le vavau e o lama i le whaamavau. Whaafitai ua e whaangua i mātou i le malama o le aso fau. O e toi whaafoisia le malosi ato toa i le tino. Le mafofau a sile ele nganga.
Mātou sauni le tua e amataina tiu te mawhai vo le nei aso. Talo ina ia e whaamanuia ia te mātou e ala ia ua fio mo le a mātou. Waitawina ma whasoaina. Whaamanuia i le whaafonga mai o se mātou tunu o ma utangata. Whaatai lo swafa Yesu. Amene. Vi ingo le tua ua saunia. Tauina o a fionga pa ia le tua mo i tātou i le nei tae au. Mo a mai lea i tuso i a kopo ma tā upu mua mua. Pai upu e lua se i a whangata mai le whai upu e valu. Whaafonga mai o le a o whai tauina. O usoe, ia o tau manatu. O le mea fia tele ai pe a maua o tau i tofutofonga ese. Ina ua o tau iloa o le tofutofoina o lo o tau whaatotua. E tupu ai le ono sai. A ia ato atoa le ngā luenga le ono sai. Ina ia ato atoa ai ma ia sao ono le lei ai o tau. Ia le ai se mea e tasi e mativa ai. Ai a whai ua le ai se poto iso o tau. Ina o le atuia i le atua. O le fo ai tele mai i tangata uma ma le to e tau. Ona fo ina mai ei lea ia te ia. A ia o le atu ma le whaatuatua. A ua lava ne i masalo salo. A wā o le masalo salo e tusa ia ma le pea o le sami o sou i le matangi ma fe lafo ina. A ua lava ne i manatu lea tangata na te maua se me tasi mai le li. O le tangata whaaloto lua. E whaale tu mau ia i o nā la uma. Whaamanuia mai le tua i le whaitawina o a nā fionga pa ia. Le tai au ana nā fisa o tātou a matai nei whaitau. Ma o tātou loa ai. Ia le mana onga le apostolo. Mana onga foi leo so si tangata kerisiano.
pe a o i taimi o mai ai whaingatā ma pupunga. A tātou wa ai ai le au tū. E ao o na liliu pupunga ma whaingatā. E a vea ma manu malo. Ma o lea sa tātou wha. Toa ai i le foi upelua. Ia o tō manatu o le me fie tele ai pe a maua o tau i toftu fonga. Ese. Sa tātou o i nā ai ma wha malosia i tātou. E ao o no tātou talia pupunga. Ma avea o ni awala. Ina ia wha tupu ina ai lo tātou fia. Ai o lo tu mau pele fesili. E whape fea o no tātou fia. I le totonu ngā le mua pupunga. Tai o nei e fia wha o ngā ina i le foi upu e tolu. Tau mawhai ina ia wha matala a tili. Mau ili mai. Ia le fesili. Mo le tali ina mo i tātou i le nei tai au. E mai le foi upu e tolu. Ina ua o tau i loa. O le tofo ina o lo o tau whātua. E tupu ai le ono sai. Ina ua o tau i loa. O le tofo ina o lo o tau whātua. E tupu ai le ono sai. E ele vai ngata ua o upu ale apostolo Jakopo. O le mafau sao ma le manatu i le tā ua o puapuanga. E mawhai ai o no tātou whaonga ina. Matalia ina lo tātou fia i taipio puapuanga. E mawhai ona o whapea atu i le tai o nei. O puapuanga e tofo ina ai lo tātou whatotua. O whaingatā e mawhai ai. Ono tātou wa uina. Ma tili ai ono tātou pipi i atu. I le tua. Ma e mawhai foi ona au mai ai. Ia le tu tā ua ma le tu loloto. O le tangata e talitonu. I le tua. E pei ona moli mawai. Ia le apostolo o Peteru. Pe mai ia. I le mua le Peteru. A lona mata upu. O mua fai upe fitu, fai mai. O le tofo foi o lo o tou whātua. E sili o nā o ngā i le auro e wha umatia. E ui lava ina tofo ina i le afi. E avea ma mea e iu i le vi inga, ma le mamalu, ma le manuia pe a whaalia mai, Iesu ke riso. Pe mai le whaamatalanga pe teu. E ei le taimi ma le avanoa o le soifuanga ma le olanga le nei. E tofo ina ai lo tātou whātua. Paisa au whasoa atu i le aso ananafi. O lisi taimi e tofo ina i whao so songa. E tofo ina i lui o le olanga. E tofo ina i whaingata ama whawhita uli. Ina ia mawhai ai o na manino mai loa tonu leitu a i ngā tangata talitonu i le atua o loo iai o e mau. Mai tā ua ia lea koe tau. Mai e pei o na tofo ina o le auro i le afi. Mai e iu ai i le vi inga ma le mamalu. Ma le manuia pe a whaalia mai lo tātou ali i o Iesu ke riso. Ioi. E pei lava o na tauivi ma koleni le tangata taalo. Ina ia maua lo na malosi a totoa.
i so o se whaangatama o le o langa le nei. E whapena le tangata whatuatua. E tofo ina i teimi whaingata o le o langa. Ina ia mawhai ai o na whaatu mawina lo na whatuatua. E mawhai ai o no tātou fia i teimi whaingata. Pe a o mai i taimi o le soifuanga ma le o langa. A fonga mai le whaamtalanga le apostolo Paulo. I le tusi o le lua le Korinito. A luna mata upo e whawhai upo se fulu ma le fitu. Pai mai tus pa ia. A wā o lo mātou puapua ngā ma masangia. Ma le vave ma vai. E tupu mai ai mo i mātou le manuia ma mafa. E matua sili e se lava ma le whaavau. Ioi, tali tonu i ai Paulo ma le au apostolo. I whaingata ma popua ngāna o lātou ui mai ai. Na tofo ina ilo lātou whatotua. Ai manino le leile wa ai le lumanai. O le tofonga leo le whatotua i mea whaingata. E o mai ai le manuia. Ma o mai ai ia le whaatu mawina i le o langa whaatu atua i le atua. Ai ei fo i malivaenga tā ua o lo baua mai le tātou mau au tū. Ma mai e tofo ina o tau lo o tau whaatu atua. E tupu ai le ono sai. E o fai tau ina atu wha maunga le apostolo Paulo. I le tusi o Roma ma ta upe lima fai upe tolu se ia o il fai upe lima e whapea. E le ngata fo i lea. A ua tātou mita fo i puapua ngā. Ina ua tātou i loa o le puapua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe. O le wha fo i e le mai. A wā ua wha malingi mai le alofo le tua. I o tātou loto e le anganga paia. Ua fua ina mai ia te i tātou. E tupu mai ai le ono sai. Ai o le ono sai lea ua le na o se upu po o se vaenga. Tau lava ina ia tali ai i puapua ngā ma whaingatā o le o langa le nei. O le upu lea ono sai o lo whaalili wina mai. I le upu e leni e whapea o le hupo mo nei. O lona winga lo loto. O le ono sai e mawhai o na whaatu mawina ai le tangata. Ono sai lea e iailo na malosi anga e tu mawai. E fua mai ina ua uma o na tofo ina le whaatuatua. Ma wha malosia i le loto o le tangata. Ina ia tu mau e le maluelue e le whememeai. Ua whapena o na wha malosia i o ia i le atua. O le ono sai lea e ngā ioi ma wha wau pea le sāvalinga i le lumanai. E tele taimi e tātou tele maua i le ono sai lea. E tele taimi tātou tele ono sai ai i se mea. E tele taimi tātou te whaavai ngō fie ai ma lafo ia tūlanga e le mawhai o na toe maua mai. E whai mai le whaamalosi a le apostolo o Iakopo mo i tātou i le tai au nei. Ina ua o tau i loa le tofo ina o lo o tau whatuatua. E tupu mai le ono sai. Ono sai lea e whaamalosi ai lo finangalo mo tātou loto. E mawhai ai o nau tātou whesangai. Mawhai ngatā ma puapua ngā o le o langa le nei. Mai mawhai o na o whape atu i le tai au nei. E iai tangata
e maua ai le tu a i ngā ono sai lea. O a lava tūlanga i tala tangata o whaingata e o i le tangata ua whaamalosia ma ua whaatu mauina ma ua tofotofoina lo na whaatu tua. E le mawhai o na whaavaivai aisea. Leanga ua iai le ono sai leo lo tautala iai. Le apostolo Paulo le tusi o Roma. Le fo'i o lo whaamanino mai. E tato mau o tu i le tae o nei. I le tusi o Iakopo. Wa whai mai Paulo. O le tofotofoina o lo tato whaatotua. I popua ngā. E tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le whaamoemoe. E le mawhai ona tutupu. Mea tā ua nei ma manuia i le olanga. O so se tangata kerisiano. Pe a whai e au noa ma le ono sai. O le mea lea sa moai. O tātou ala usu i ngā luenga ma tiute o le nei aso. E tai me tutupu ai whawhita au li tutono whale whai ngā luenga. I le vāwhenga iai o tangata whai ngā luenga. O le vāwhenga iai fo'i ma le pūlenga o ngā luenga. Ai o le lui mo oe mau i le tai o nei. Ia maua lo tātou ono sai. Le ono sai e tū mau. Le ono sai e wha malo sia i tātou e wha wau. Le sāvalinga i le aso ma le aso. Tau ina ia wha manuia mai le atua i le amatanga o tiute ma whaiva i le neitai au. I le suafa Yesu. Amen. Se o tātou tatalo. Le atua mātou te whafo i atu le di inga ma le whawhitai i la uafio. Whamalusia i mātou i a uafionga. Whamanatu mai a te i mātou e tofotofoina lo mātou whaatotua. I so se taimi, i so se mea. Ia mai se lava pe a o mai whai ngata ma popo ngā i o mātou tangata. O le tofotofoina leo i mātou e ao o na tupu mai ai le ono sai. O le ono sai na ia whaatou mawina i lo mātou whaatotua i a te oi. Ia ai wha wau i le mātou sāvalinga i le lumana. Mātou te talo whaapitoa le atua. Ia whaatou mawina pea le ono sai o mātou loto. Le neitai au ma le amatanga o le nei aso. Mātou te lafua i atu i o wa au. Ia iai lau puipuinga ma lau tausinga. Ia au whai ngā luenga wa lau sui whale whai ngā luenga. Atasi la o fio mai lātou. Talo whaapitoa fōi mo. E tai o le nei malo ma le nei atunu o lo mātou au mawai. Ne ei le anga le lei o la o fio whaamole mole. Le whaangaloina ia mātou talo ta mama tina mātutua. O lo tā pua i mai mao ta malawa. A wale alo whaiva o aina. Le nei aso i o lātou tiute. Talo foi mo le au whaingaruenga stofia le atua o lo paia le whaiva o le talo matuina atu o tangata i lumo la o fio. E le manuia o elo mātou atua whaamole mole. A mātou whanau a onga o le a la usu foi a o onga o le nei aso whaamole mole tamā. E pui pui lo lātou soifua ma le ola. Whaamanuia i le au whaingaruenga o le siufonga o lau mua i lo lātou tautua. Ma le amatanga o polo kalangi o le nei aso. I manuia o la ufio. Atasi mai la ufio le deita e au se i o ule nei aso i pongsa. Tu mau atu le vi inga i la ufio. Whaatai lo whaafunga mai lo suafa Yesu mātu talo tu e deita. Amen. O
le naua whaafonga mai le tātou atinuu I le tātou sauringa lotu whaafitai o le leitai ao na tāpena ina lea e le nanau auna le sunga I le whaafengainga Pastor Henry Ngopo e ka le sia asofito le toia fio mai porirua. Ia e mole atoe le nganga whaafitai tele a via ilo uleo e whai mawhafonga o le atinuu mai se la atua mafuta mai le leitai ao le tātou porklame e mole atoe le nganga whaafitai tele lau sunga le whaafengainga ia e mole tāpena ina o le fola o le leitai ao ia e ala mai a fionga whaauina le atua ia mai se ai ia o le tatalo whaamanuia ia e mai se foi o se whaamanatu o se whaamalosi ia mo le leitai ao a waleanga ia tu le tātou atinuu ia I whaivalo filima mga luenga o le awhianga ia I le nei aso ia mātou whaamani atu fo I le nei aso I lau sunga ia I fuafuanga le awhianga iai ia e whapia fo I le tāpua inga le whaletua ma le nofo alo ia e whapia fo I le kalesia whaafetai tele lava lua se 45 minute o te ainei le fitu o le siufonga le lau mua Wellington o le viinga o le tua ia ona whangaso la tua I leo le tātou porklame o le nei tai ao. Good morning tālo whalava. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air.
Tele tu le vai papa ala o wasa le vai lo te fantao tu tu manua a mai se ole e ti longo sa mo sif Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atau le tayao. Oi, good morning. Ta lofa lava le tātou atunu upele i le nganga Samoa. Fa ta lofa atu ma le nganga fa aloalo le nei taimi. Ia i le tātou maafutanga fo i ia lewa a mataina. Le tautuane nei le si ufonga le laumua. Ma le tātou pukalame a mata le ata o le tai au. Toe fa malo ma toe fa ta lofa atu ai. Ia i la tau mafuta mai fo i ma fa afonga mai. Ia i le tātou ala leo le tasi. Ia ono tesi ma le tasi fa mo. Ia fa pe fo i lungo tātou penga tafa ilangi o mafuta ma mai mua ma iei le toa tele o tātou paanga. Ia e misio le tātou atunu. Ia le tātou Facebook ma le YouTube le nei tai au. Ma lo le soifua manuia. Ma lo fo le langi e mama.
ia ole o ma nga lua to lua tu se amari e pe ona masania ia so lulu ve sta itasi ia il tato proclame ole atal taiao ia fatalo fatu mari ma lo ale usuneta ma lo ale usuneta ia ba tala fatu tu to va le taiao ma lo ioi ma lo lo su mai fu ifia manga luenga tu tu ino tato tu ni fu ia so fo tato dia mai ia vi ale tu fa tala fatu tato tu se te mo tau me velo tato su ia ta se mai samu ia o tato proclame le taiao ia mo le ia stain foi pe on masania ia was lulu vesta itasi proclame atal taiao ia e fatasi mai ta se sa porti ole valu stain fa pena ia on tato mafuta la foi le ia se ipa ia se mai ale tato proclame le tu la se fulu ia on tato fa tu le ta se sa ia so lulu vesta itasi ia on tato proclame ne atal taiao le o ma to va lua tu mo se amari ia fu tu tu ino lo to pa ia mo lo to mar se fa ngata tele lo ta po inga sa moa ia o to sila mai ole mate taltalia tu le ta ia fa pena foi on mana o foi na ni tau tua e tatu taltala no ma tatu taltalia le ta ia awa foi am ta ino fe au manga luenga ia fa pena te fa no ki mai la le tio po lo Facebook po lo YouTube ile si fonga la mo le ni ta ia tatu fai me fia fa nga luenga fia ia e o ile ni yaso ia o mo pe o le fia ona mafu atu ia ona tato proclame atal taiao ia ai se tato mo fa talo fa tato tunu e fa talo fa tu le ia mano le tato tunu mo au fa fonga ia ile sua yo fa la ngo le tala le lei sunga fa fa ngainga o na le tua a fionga pa tele ia me se tu ingsa e fa talo fa tu ni te mo le taiao ma lo le so fo manuia ma lo fo le langi ma fa aftai fo I mo tano sanga o lo to mo lia pea ile aso ma le aso ia wa fo I le tato tinu o lo fe ngai fe au manga luenga ia so umlava e fa talo fa tu ina yo tato tu ama tu asina le tinu o ma tu tausi ia o ila to fo I wa pula la ngoto la to soifua o lo mafuta mai tonu ainga mai se fo tonu mo to tanga tama tu le ni taiao ia fa pe fo ina matua o lo fa fonga mai tonu mo tanga ngase ia fa tal fatu ia le manato le nei tautua ia o lo mo pe o to le fia mo ai man fa silinga malosi ia pe auto mafuta mai tato proclame o le taiao I le tasi ono te si ma le tasi fa mo o le lo tato tunu le malosi le tunu tama matina ia o ila to fo iwanga ia tu nga luenga le nei taiao ia fa tal fatu tato proclame le atal taiao si fongo le mua ia ai me se fo ila to sa nga lu le po ia ma lo lava le tawa tai ia I fi au manga luenga sa fianga ia o to ia fa manatu lava ia mo to na o tu ua fo nga luenga ia tu ia inga le nei taiao ia tau fa mua ia le saonga le mui lungo le wala matala ia wana e wala ngona foi o tau le vai mai ngā luenga ia ai fa mua la foi le saonga le mu ina ia tau nu ia inga ia fai se malo longa o le ne yaso ia tātou ia wa usu mai ngā luenga le taiao ia o tau te fa u ia tanga tau le fa u maru ngā luenga ta silina u te aru ngā luenga ia awa o lo le fia le sa fai le watu I le fale ana we usu mo nga luenga e le o se tu le amari ia fai foi si ta fa ngalu ia le na e na la tula ia fai fua fo le e vai me alto o fa nga luenga o lo tana lo tavale e lo le lo fa nga luenga o le te le fia te mi fo le tapuni le fai to lo tavale atto fa pe la atu pe o si fo le tono fa fa ale ma fua tu I le fale o le vai me lo o fenga lo pa o vo ia le na tonu a mo te mo fa lo to fa nga luenga ya ti o wa pa o so ro masini le taiao ia na ole fa manatu ai ma tu lalo ma futa ma tato proclame atal ta o me la tu pu le fale ia tawana tu le fale ia ai alu fie la nga luenga e ma fu ona e itale aso le ma taiao le ma ia na li fesa u lotu te mina ia lai e to ele lotu tu ai ma tato sa nga lotu le tala le tato tu ia wa ti de lo le fie me le ia fa fonga ma tato proclame atal ta ia tato ma futa e fista ni tato talie ma watu fu fa fisili ia ona tato ma futa tu ela fo ile ia le tautua si fonga o le mua mo le yaso ia le na afanga so le tato proclame watu sina fa fianga nei ia ona watu ile le talo le tau o aso fa nau o swing o le tupe o le yaso ia mai se o talo mena tupu le tala fa so le pito lo langi tale valu tala mai Samoa mo le fa ponga mo tala fo mo si fonga le mua I Wellington. Good morning talo falava
sangi funala au ae ala usu ita I le whaiwa o mawhawhau Tanu polo upopole ne I te I uare tanau Tau uai le upu uane au le ila ilau Au e ae se I whai mai sau upu Te tua I ni mala Te tua I manu Sau fumala upele Kau masina I kuai mahu Se inu ane ai Tama ole nungu Fia fia Ila te ine pe tua inia Usata whai Ole au a mene I runga Ai putore no uloto Ona o sautupua I nana Ne I lilo utuma Ae ali ali na o utuma Au e ae Se I whai mai sau upu Te tua I ni mala Te tua I malu Sau funala upele Kau masina I kuai mahu Se inu ane ai Tama ole nungu Au e ae Se I whai mai sau upu Te tua I ni mala Te tua I manu Sau funala upele Kau masina I kuai mahu Se inu ane ai Tama ole nungu Au e ae Se I whai mai sau upu Te tua I ni mala Te tua I manu Sau funala upele Sau masina I kuai mahu Se inu ane ai Tama ole nungu Se inu ane ai Tama ole nungu Alo whaatai o le taro le tau mo tātou Wellington o le yaso ia e pei on mai le vai tau mo le nei tai au. O le whamere vai tau ia e vai le matau le la, e vai le la I le so, ia e au waoa nisi o taimi, ia e la, au waoa la, ia lono winga, a wha upu seisi wha upunga e mo e langi le li tātou le nei yaso e pei na mai. E le vai tau tai au, ia o le matua au waoa tai au. Wha solo atu le asfraile, e te uluti munga ia tātou Wellington le asfraile asto nai, lea e ta aloa ili tātou au le Hurricanes, ia mle au fili au kilani le Blues, ia e langi le lei sulu le la, ia e au waoa nisi o taimi. Na o le asfraile lea e mai le vai tau mo tātou Wellington, ia e au waoa a e te uluti munga. O le motu I saute, whaatala whatu, ia I le motu I saute, ma lo lava le mafuta mai le poklame, le aise la e whaalawe lava ne le sone le to ateri fo ia le tātou atunu ua mai ngā ruenga whaawai taimi, ma neia la mo ngā ruenga au tau le yaso, e langi le lei o tau ne le sone le yaso Christchurch, e au aoa o Queenstown, ia e la, ia e au aoa nisi o taimi, ia whapena fo I taniren ma in makako, ia e tutusa le ia Queenstown, taniren ma in makako, ia e langi le lei, ia e au aoa fo inisi o taimi. O le malu ulu, o le ea I le motu I saute,
ia amata mai se fulu tolu le ai in waka se fulu lua le ai Queenstown, se fulu tolu in Wakako, se fulu ma le ono Dunedin, ia ma Kalai Estate lua se fulu ma le ono, ia le mawhanawhana le ea, e lua se fulu ma le lima Kalai Estate, ia e lua se fulu ma le lima foi in Wakako, lua se fulu ono. O le malu lua Wellington le taio nei se fulu ma le valu, o le mawhanawhana le ea lua se fulu ma le lua, pori lua, o le malu lua tātou le so, ia mane nei taia o se fulu ma le iwa, lua se fulu ma le lua le mawhanawhana le ea. Wainu ia mata lua se fulu le malu lua se fulu ma le tolu le mawhanawhana le ea ia tau, o loa hat se fulu ma le iwa le malu lu, o le mawhanawhana e lua se fulu ma le wha. Pasolo atu ia pia le tātou atanu o le nei aso, ia e to unu na i timu, to unu timunga i Samoa le nei aso, lua se fulu ma le ono le mawhanawhana, o le vivela e lua se fulu ma le valu. O suwa i fiti, mo ila to malanga i fiti o i Samoa e au le nei aso, lua se fulu whare mawhanawhana, o le vivela le whamawina e tolu se fulu. O Rarotonga, ia Cook Island, e timunga fo le nei aso, lua se fulu ma le lima le mawhanawhana, o le vivela fo i le whamawina e lua se fulu ma le fitu le tai o nei, o le so. O leo te lengo le tulanga le ai le tau i New Zealand le nei aso, i amata atu le motu i mātu nei, whaasolo atu le motu i saute, e langi le lei le nei aso, suru mātanga o fia le la i le tele o vaenga o le atunuu. O Savili o le hangi mai lea i Sisifo, whaasolo atu ai i saute i Sasae. O le angoto i fo le la le fiafia na nei i le toe 5 minute le tūlai valu, e ngoto i foi le la i le fiafia na nei to oso ha le la le tai au i le 2 minute te ai le tūlai fitu mo au fa ngota i Wellington vai atu mana nei o volelo snepa le o li ina na poila to favor ia ai vai pele vai le sai so le snepa ia te o sarasisi o le taro le tai mo Wellington e sua le tai i le tai nei le 45 minute te ai le ono no winga la sua le tai nei pe le tai i le tai au nei i le se fulu ma le te fasawatu e pe le tai au nei i le toe se fulu fitu minute i le tula iwa ona toe sua le o le tai le fiafiana nei toe fitu minute i le tula fitu i le fiafiana nei e sua le tai mo Wellington o le au whangota i porua ia manuia ia whangotanga o le nei aso. Sua le tai le tau nei se fulu fitu se fulu iwa minute te ai le se fulu maritasi pe le tai le fiafia nei lua se fulu lua minute te ai le tula e lima ia e pe ai le tai ia mo tātou i porirua. O le tulanga nā le ai le tala le tau e maise le tara le tai ia mo tātou Wellington o le nei aso ia ai a whai e lafa sau tupe ia whafonga mai le swinga le tupe ia mai le sunga ia ele Mr. Tupe le o tatu fatasi le tau nei sunga ya mai fai valu. Ole malo sur tala New Zealand le ya so i Samoa ma wele tala ono sur sene. Ole malo sur tala New Zealand Australia le ya so ma wele ivas sur sene. Malo sur tala New Zealand i America le ya so ma wele ono tasi sene. Mo Samoa la ve le ya so mo la foino tatu tupe aingolo fa mo mai tasi tala New Zealand mawala tala ono sulusenes Samoa manuia la fuina yo sele lia sfaftai o familianga o soifua ia ma sofanau o le nei aso o le aso valu nei o le masino mati ia a fa pe o lo aso i fu le nei ia po se aso fa na o se si o fa na ia fa manuia tu i o tu aso i fu ma aso fa na fa manuia le tua ia ma ia to fa po ni si tau sanga stele ma fo i pe malosi o al fianga i o manga luenga tatu i meri masani aso fa na at samocapitalradio.co.nz so ane la tusi pe fi fa tau le tusi o aso fa na o le nei aso tusi fa tau lau salamo e luas fu le lima alono fai upo e se fulu ma le tasi. Salamo e lua se fulu ma le lima, fai upo e se fulu ma le tasi. Ie o vae, ona o lou suafa, ia e wha maangalo ai la uanga sala, a wā ua tele lava ia. Salamo e lua se fulu lima, fai upo e se fulu ma le tasi. Ie o vae, ona o lou suafa,
ia e whaamangalo mai la uang sala, awa ua tele lava ia. Manu ia tele lava ia o tau wa soifua, ia o pese nei, ma le tia maa mo o tau. Tala fatu le tino fa malo so fu mnu ye smel fa fongo le fa ile ile tala fu mena tupu lo langi ne yaso ile tala fa so pito i tu sang mo va ile aso valu mati
o le sol tausanga e tasi fitu o lua. O Queenie Anne, ia na se e malino fō le tupu a inga tupu le malo Petania, ina ua maliu William le tolu, ia i se whaalave lave. Le alana se e malino Queen Anne i le sol tausanga e tasi fitu o lua, fai mtupu tamaita i le malo Petania. O le sol tausanga e tasi iwa fas fululua, na si ili mai le malo o Netherlands, ia Japani le la taua na whaia e lua masina na taua. Si ili mai lo le sol tausanga te siva fast fulurua. E mawa e fo i le atununo Japani pe a taua la tu taua le malo to e mawa e lon tula i mai le tele o tausanga umawai. O le sol tausanga e te siva fast fulfitu. E pe amale se fulu tolu wafe fita le malo saina na tau nuu i Taiwan i le so. Ia i whaitau wafe fo ila tau na fasiotia mamali liwai. Mau ina amata i lori ngā yo inga Taiwan. E tau le Taiwan Independence Movement. Ia po le maua Taiwan. E te tau lava o le tūtu o tasi. O le sol tau sanga e tasi iwa onos fulumale lua. Na whaafia fia ai mo le taimi mua i lunga o le PPC. Ia po le British Broadcasting Corporation, Lato TV, ia le au whaili le Beatles, taimi mua le au whaafia lunga o le PPC, tausanga te siiva onus furulua. O le tausanga e te siiva fitus furutasi na whaia inai ia Muhammad Ali, le la fusuanga na whaia Macho Fraser. O le tausanga e te siiva fitus furuiva, o le kompania le Philips, na lato to e whaatulanga ina le leile CD po le compact disc. CD le tele an tai tono tātou la au o ta vale mawhale le fue tai le tātou li tio. Ia ona whaatawina le le so ia mo le taimi mua le tausanga te si iwa fitus furuiva. O le aso le le tausanga i lua afe mo le wha sai ni ai le whaavai fau o le malo Iraq. O le tausanga e lua afe furufai le so na lei loa ele va le Malaysia le o mai le solo sa i pe le maua. Lua se lau tolus fruiva tangata na malanga ai i le Malaysia Airlines flight tolu fitu o. Na tuua Kuala Lumpur e malanga i Beijing ma lei loa tua i lava. O le aso le nei o le asfa manatu mo tina ta o le International Day Women's Day. E fa manatu e so se atu nuu o lalangi o foiani usila. Ia vea le aso nei o le aso maro lo tono no leo Lucia. O te rei lola inisi nu o laulangi pe maro lo i le aso nei o Lucia lava e whamawina o latu aso maro lo le nei whatau ai le tu pao tina. Say, fire to love,
Langi mama soi fo mawalo tātou tunu o nei fo ia so fau tātou lia. Al mai e se whao poponga o tātou tala fau mai Samoa. Na te tala leo nua i toi tau au fianga al fono au au fai tūla fono ane pāne mene. E le whaatau to ina leo le fionga le sui fai puli o le vai mongo numero tonu. Le fionga lautimu ia wele se va ai. Na mwai fonga ina le fionga le fonga vitalai le tusi wha mao ni o le filifilia i o le na fionga. Mai le au le malo Samoa tui male le whano va le to so alo vi le lua. E whai loa mani no il filifilia o le sui mamalu. E tusa e mai a ingol tula fono fai ngā pālota lua fe se fulmale iwa. E meise le toe tō laulawina le fionga le fonga vitalai. Tula fono a mionga tau lo wha pāle mene. E na ia manino ia ile sui usufono fau filifilia. Pe ona sile fio le fionga lautimu ia wele se va ai, sa ia tau avina le tofinga le ofisa silio le pulengo le au nanga va asa moe le tele un tau sanga. Au le iul fale atu i upu whaia malo, mai ta wala i filifilinga lo nei tu malo le whainga pāno talai titi. Na momoli le fionga le fonga talai le whaamanuia le pāne mene, e le pale meo lautimu ia wele se, e na wamai ale sau ninga aloa ia o lona whaatau tonga. E feo lolo lava le tele o fale ainga iwa tāpu nia nei al mtanga ruengo le fua malo loina te tono le atunu. Mai o le tele o ia fale ainga, e lata lava i no whanga le taulanga, ma le whaasolo atu i mato o tua lata e le fale mai. E le masina te nei whaasolo mai le masina le nei, o lo whaanga solo i lava le o whinga ruengo le fua malo loina, e fale ainga te itasi le atunu e o lava i fale ainga te tele, e toe a sia uma lava, po tu maule au sio tu la fono fale soi fua malo loina, o lo ngā se ina i tau mafa mole atunu. O nisi o mafu anga na whai loi lo fisa silio soi fua malo loina, Dr. Aiono Alec Ekiroma. E fo ia restaurants e lima uma, close down, e fo nge, ia melana e tapu e ata leo whainga venga fo ile le mwhaali mai ata restaurants o matua leanga whainga le fo ile. Ia la mai a foi. Ana whai ala warning mua. Ia koe la kule sia se singa la lava ile e swinga tele. Ia koe close for life, the close for life. O se tasi tu na whai loa i ono wa tāpu ni ai nisi o whale ainga, ona ele o ieini pepa wha mao ni a maile soi fua malo loina, e whātanga i nai wa saunga le mūtau mawholo lātou whātau wina, o nisi o ia whale ainga, o lo whaasala lau whala wei tele lungo pengta whae lange e au fiele Facebook, a lātou tau mawha o lo whātau wina matuwhatu whātu i le atu no. Na whai lo foi ai ono, wa o lava ia i lātou i o lo lātou whātau wina ko ko leisa, vai salo ko koesi whale inga vela whapena foi whaalifu talo mawhai, na asia ume sui o le soi fua malo loina, mai ua ngā solo atu i lātou e whaia lātou pepa wha maonia, e wha awa waia lātou pisinisi, mai le io enga le soi fua malo loina, ai o whale einga ia wa tāpunia, o lo tu i eile awa noe ma whai lavona toe te tala, pe a whai au sta ia tu unga, wa tu i nātu iei e toe whaale leia. Wa lena o a onga tūlanga lue lea tunu i sa vai maupolu, wa apa yele a ofsos honio le malo ia pani sa moi lana whainga pa anga. Au lefo i wa ia fo ia le tino i tupe Amerika e se lau vadus fuma lima afe, ma le vadus se lau onos fulua tā la, tusa le o le wha se lau iwas futodu afe tā la sa moa, e toi wha le leie le no whanga au tū wha pe fui wha le le tā ua, a le Universite au awal Pasifika i sa vai, ma fausi e foi le pāwha tā mili le lotoa. O le awala si mai anga i mai whale a onga anga i whale le tā ua, ma le telo vaenga fia whale leia, e si tia le tūlanga o lela la le Universite al Pasifika i sa vai, ma veas tūlanga soi fua malo loina masaunga le mō, mo alom whanau le atunu o lo a onga ai. O i fsosoani uma o lo au mai e lalo po kalame fsosoani al malo Japani mo Samoa, leo lo ta ua le GDP, o a whaamanu e nai, le tele o a onga le atunu, soi fua malo loina, whaapena foi au onanga lau tele. O lo i eil popole ngā le ofisa silio le soi fua malo loina, ai ono Dr. Alec Ekiroma, pe a whai o le ua i sa moa le siama o le misela,
Ona o le se 10% o alo mawhanau le i le wha maumaunga, o loo tuli le mtanga luenga e le i whaia ni tui pui o le misela, po le tui o le MMR tasi. O le to tele foi o whanau na whaalia i ono, e le i o atu mātua ma whanau e whaia le tui lo na lua, e na ia anto ai le iwas 10% o le malu pui le o whanau, mai le ono pesia e le siamo le misela. Whaalia ai ono, o le wa au maia wha ai unga, o su enga o nisi o toto whanau na awi nātu le lua vai aso tāluai New Zealand, e sa ili ai pe ua wha amaonia le iai o le siama ia i lantou peitai, o lo saunga le mū. Ai to tasi se pepe se formal tasi maasina lea walilifa ne iai maasau salonga le soifua maloloina mafo mai, e fōlinga mai wa a fie siamo le misela, mai o lo tālia le wha ai unga su enga watu in atu i New Zealand, pe wha amaonia ai. Ua ngai o i nei le soifua maloloina se a wala vave e mawhai o na whaasopolia le se 10% le o lo misia ma ua ngā solo atua inu i tua ma tatonu a onga taitasi e na ia whaasolo tuinga mo le puinga o lo tātou atunu o mawhanau. O tala fōwia manuia le ni aso i a Samoa soifua mai manuia. Tala flava alfa poponga mo tala fo mai le si ufonga le la mo le nei tai o la sovalo mati lua felua tolu. O le aulia na nafi na whaalia i le kamupania le Wellington Water e tu samale valu se lau leo whainga o aingai e puni ma Fairfield i Lower Hutt. O lo la tau mawaina le suawai i le ausia tu la fono matutu unga fau mo le vaila au le chlorine pe taina ta le Wellington Water o lo saunga le mulava i le tau mafa. Sa whai su enga mai le ni vaila au ona ya afia le soifua o iai i le suawai. Sa wha atonuina le kampani le whai o salato lava su enga le sa wha ilo ai o lo au ngala lato me tutia o lo wha vaila au le suawai pe ona saunolo lato pulisili Tonya Haskell. Peitai, o lo solia lava aia i ngā fōu, ia pe ona whaatolangaina, hui i lea talo nā mataina aia i ngā fōu le whai unga le tau sangataluai, e le tau mata arowai, le whaalapotopotonga le malo e nafa mai a inga mo suawa i tau mafa, na tā uai e iei le taimi whaatolangaina o le whasota inga le vālu suawai ma le vaila au, o le chlorine, mai le au sia le vaenga leo lo whaama mai le suawai i Waterloo, ia tuutuunga mo ainga i Lower Hutt, ma sa na oni nai ainga sa afiai. Ona sala i titi le taimi nei e le whasota inga le suawai ma le chlorine, ai awha o popo le vaila au i le taimi lea, e ono matua te lea i lava le suinga o le suawai pe a tofo, po le a afiai fo i o le pa o le tino o le tangata, e tau mawhaina le suawai. Wa talo sanga le Wellington Water i le tau mata arowai. Ngō se taimi se ito e whaale leia ma se iti ele tulango lea no fuanga o lo o whaama mai le suawai. Wa te ina le pulenga nu o Wellington le talo sanga le Wellington Water mo se whaapoponga se 10 miliona tā la ona e yeilo lātou talitonunga e le mawhai al whaala potopotonga ona whaatino le ngā luenga na talo sanga le Wellington Water i le pulenga nu o mo se isi se 10 miliona tā la whaapopo i le isi lātou fuafuanga whaaltau sanga lo manai. Peitai, nei ule palo talpulenga nu o e na o le 2.3 miliona tā la le tupe mo mieina e tu ina atu le Wellington Water. O le isi mafo angana si iti ai la fonga i le 10.3% po o rates ale pulenga nuu, pe ona whailo le puli nuu tauri whanau. Ona olele la vautu pe sa whaanganga mo ngā luenga tau i suawai. Peitai, na whaali e whaapei te tonul fofuanga whaataatia whaal tau sangal pulenga nuu, o lo whailo e se whautuanga ina ia te enal talo sanga ale Wellington Water o nei lua ni vaenga tupena whaupopo i le tau sanga taluai mo le whaala potopotonga e tu sama le 7 miliona tā la. O li putia ua tolopoina ni taotonga i le whale mai Dunedin ona o lele lava le au whainga luenga whaatase ma le pisi o le whale mai. O le awhiawhia nafin tu inato i se whaalinga le whale mai i le pisi o lo iaila nato au nanga. Ma safa ato ese fo i ngase safa atalitali mo tonga fitinga. E to otele tangata no o atu le whale mai.
ai ei fo ile au whaingaluenga o loo ngase, to iei fo ia vanua whaingaluenga o loo tau sa ili nisi la tau te whaatu muina. E lena o le motu i sauti o loo whiangai ma lea whaafi tauli, ai o loo a awhia i fo i isi whale mai i lea tonoo. E le ise fo e mawhai o na maua i se taimi vave, mo ia whaafi tauli beitai, o loo whaatulanga ina le te whaatu ora, nisi o fōwhanga ese e tali vave ai whaafi tauli o whiangai ma le whale mai, pei ona ta ua, ai ole a whaamua mua pele au nanga mo e ngase e o atu le whale mai, pei ona ta ua le pulenga le whale mai i te tono Dunedin. Wa whaaluaina le whai numero tangata i te tono Wellington e whaongaina au nanga i fe whaasoa i le whaonganga o ta vale i whaamaumongo o tausanga i tolu ua tua nai. Ma ua sikiti atu le tolu sfultolu wafe, ai ola o moli mawina le vave whaau popoina o lea whai numera. O whaamaumonga i alpulenga nu o Wellington, ma o le whaanaunaunga, ina ia mawhaiuna whasoasoania au nanga i le polo kalame tāua o le whaititia leo le kāpone i te tonu o le ai. O ni usila le isi atunu e pito sile o na to tele tangata e ia lato ta avale i atunu u eleleo lato watina enga. Peitai, e na o le 5% o le taimi e whaonga ina i ta avale. E lua se lau ta avale au nanga e lua ia o loo iai Wellington, le mivo ma le City Hop. O loo whaonga ina e tangata. O ta avale whewai, e pito sile o na te lele kāpone o loo maua mai ai i te tono Wellington, o le au nanga o le car sharing, e mawhaiuna whaatonu se ta avale, piki mai se sone o pakai, whaongalea po le alava le umia mo umia le tangata, o na toi whaafo ilea i le sone na pakai, e fua lava le tutongi le company, ma e le vau sfululua tāla i le tūla, ma le tolu se fulu tāla, o loo whaangaio ina ia company, lea au nanga. E eile talitonunga le asilia ma le tasi le biliona tala le tupe au whaia tutongi e company Insure ona o loolonga na afiele vaenga pito ilunga o le motu i mātū. Na whaalia le whaululunga o pūlenga o Insure Team Crafton wasilia ma le selau se fulu tasi miliona tala le tupe au whai wa mai ona tutongi atu company Insure mo ainga na whaaleanga ina la tau mea to tino peitai e eile talitonunga le a whao popo ina pea le vaenga tupe. O talo sanga i o whao o atu, wasilia ma le iwa se lau iwa se fulu miliona tā la, whao popo i ei ma le tusa ma le tolu se fulu wafe, o talo sanga na whao o ina atu, mai vaenga sa whaaleanga ina, ona o le whao Capriel, sa ta ue Sarah Knox o le Insurance Council. E whai tau sanga whato a mawhaio na wha mai a, ona totongi talo sanga tangata mo lato whale ina whaaleanga ina, wha pia ta avale ma mea to tino. E o maile po na poile I whai lava se whai unga le malo pe te tauna wha awau pe le tofingo le taita ifono le Pharmac ma le ACC o Steve Mahari ina ua ia le muli tai I ta ialo le whaatinonga o ngā luenga a tangata whai ngā luenga o le malo. I lona whai loa wha alawa I tele leo ni ona manatu po o langona I mata upo wha apolokiki. E pei fo I ona whai ele whaululunga le taita ifono o le te whātu ora. Lele I lewa na wha amalo lo mai lana ngā luenga na whai loa reporter le News Hub. Ele o tau sisi le malo iana tu unga peo na tau whia nisi I tanga mō tutongi o ana au whai ngā luenga. O nei whai tau se laulau whai ingo tangata whai ngā luenga le malo. E lunga tolu ta I se lau wafe tā la tutongi na maua si I tanga ewi sa tau whia na wha amalo lo Rob Campbell. Mai le tofinga taita I whono le te whātu ora. Ona oniona manatu im tau I Paul Kiki, pei ona I u se whai unga le minstau so I fua malo loina na Sanua Campbell, e fōlinga mai e le lei atu le whai ngā ua mahari manisi o minstau malo, ui I lea e le isona manatu e te tau na wha malo lo. Le taita I whono le Pharmac ma le ACC, sa whai se tusinga mahari e wha atitau I Paul Kiki lunga le staff peitai, ele I se whai unga le minstau so I fua malo loina e wha malo lo ai, e peo na whaia I le sa avea mataita I whono o le te whātu ora na sauno Dr. Aisha Verrill na o whātu mahari o le a wha mawai, ma a whai e le talieina e ile awala maasane o ia tuaia mata upu I le komisi mo au nanga le malo, whaalia le National e te tau na wha malo lo mahari. Talo mai le tau sanga I lua whelua sifulu na tau whia iona toisi I tia tutongi o tangata whaingalwenga le malo. Ia e silia malita I se la wafi tā la, banga na ini mafua anga titau, o aperila le tau sanga talwai na mawai ele au nanga le News Hub. Le whaitau wafi o tangata whaingalwenga e mawalulunga tutongi na maua lava la tau si tanga e oina tau whia lea tū langa.
O loo whaawo peana to o te lea tu leitu pao ali e o lantou whale nei lo leitu pao tamaitai e tu sai masisaidi linga le kua logic o sa latou ripoti len whaalaulo ina nanafi mō tamaitai ma latou mea tō tino o le sole whailonga inai i le lalolangi le aso whaavao malo tina ma tamaitai ma o loo whaawo pe tau sangata itasi le pa ua le numero o tangata taito tasi e umia ina ni whale i tono New Zealand e wasi itia le numero whale umia whaatasi e ali i ma tamaitai e te simalilima pasene na mawalunga toali numero alii e eo lantou whale na ilo tamaitai. Po le valua fiselau fast fluiva na silia tawai. E lua pasene tamaitai o miola tau lava fale a e lua te simalilima pasene le itu pao ali. A e 5.5 te simalilima pasene a li ima tamaitai e umia tutusa o latou fale. I whawhata New Zealand, o whailoa le atunu o kore i mātū, o so se ngai o inga lawa i fuafua e tawhana i lalo nisi o lātou mea tau whaatontonu mamao i e whaataitai e ele manatu. O le folfolanga lava leo se taua e tupu, ma ua tua ia i kore i mātū, ngā luenga whai whaatasia militeli le United States o Amerika ma kore i sauti e whaapea wola whaau popo ina lava i a vevesi, o se lapta inga malosi lea Kim Yo-jong. Le tua whawhine o le taitai o kore i mātou, Kim Jong-un, na ia whaata mai foi, le ono ta whana e lona atunu o nisi mea tau whaatontonu mamao se tele, anga i le vasa Pasifika, e le ita whana ina lawa i lalo e Amerika maisi atunu ni mea tau o kore i mātou, ie whaasaina le fono mo le puipui ngā malo au whaatasi, peitai, wa ie nisi whaafesili fōu talo na whailo e mātou. O la whaapopoina la tau mea tau whaatontonu mamao e tawhana i lunga ane o Iapani na whaalia Kim e le aisea ia Amerika po Iapani i le vasa Pasifika. E to samalilua sifulu waluafe 5 se lau le whainga o fita Amerika o loo whaamautu nei i Korea i sauti. Ita alonga, e tasile vai aso whaasala inai ari sa vea o no lana ngā yoinga. Lena whaia le taalonga le vai aso talawai le lakapi supa na whaata mai ele sele o le ua se itu lou ma whaasalai ile pepa sama. Pe ona avea itua mole se 10 minute na whaia iei se lapata inga peitai na whaia se whai unga le komiti mo iloilonga ma wha amalo loai mo le vai aso e tasi. Mulimuli anel mai o le taalonga na whaato SAI ari o le ale ma whaia na taalo i le taalonga le whaia le asto na i Male Blues i Wellingtone. E ono vai aso whaamalolo le tō mawesta ma ita isa ngā luem whaata ita ili taalonga le choki ina ua whaisa wha inga skomiti suesue e whaapia sa whaata mala tele i se tō unga na whai le na maliwa i seisi fo iti e solo whanua i lea taalonga ta ma ita o Megan Taylor. Na pa u Taylor mai le solo whanua na te ai i se tō unga na whai ei Ashburton i le asos fululima o te sema na mōlia ili tama ita o Denby Rose Tide i le masino Januari. Pei tai le o whaasino tonu le mata upu i le mali o Taylor a sa whaasino tonu le iloilonga pe na whai e tai te malona i loa se ngai o inga i lana solo whanua po o lona whaata mala fo i le taimo le tō unga na mafua ai le whaalave lave. Tala whauia male si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le tai ao. Amaro whaftail whaafonga mai le tinu na o mai atu le whauponga maumua tātou talafau o le nei aso pe ona tāpene ina Savelina Kasiano. Ia, mai se ai o tātou tala o melo tupulu i Samoa. Ia pe ona fonga mai le usea tāse Salam Sam. O lea ua 20 minuto o te ainei le valu ia pe ona whailo atu ana le ilale tae au. Ia stein foi whatasi mai le usea tāse sa mai Samoa. Ia ai fia lava le nei taimi ia o lea ua maua le fsota inga. Ia whatasi mai foi ma awai mai tāse sa ia le tātou proklame le ata le tae au. Ia, vataro vatu sesa mahaloa le usu le tae au. Good morning, Samoa. Kia ora, yeah. Hello, kia ora. Mahalo. Kia ora. Mahalo. Atalo vatu, ea mai le talo le tau i le tātou tunu le nei aso ma le nei tae au. Ia, e tau e mākou le aso ngi o le aso susu. Aso susu mai anga poki bunga e o mai nei tae au. O pe o le ka palolo le tātou tunu le aso nei ti bunga. Tasi mamari. Mahalo. Onga palasi mawhati munga nafi amata me nafi afi. Alu atu e malpo atoa. Ia, e o mne nei tai au. Le lau toa foi. Ia. A lewa ai atu tano le tau. Ia e ti munga.
e te munga lona winga. O tātou tala noa fo isa mo le tūlanga fo le umbrella. Umbrella la tātou le aso. Ia. O le tamana le la luai. Ia. Ai manaia le tau o nia o le mele le eiti ia le tau sa mo. Te whaftaia ui le tua. A wale tau sa mo. Munga la, whai fe au e whtau i mali munga la. Ui ana vevela. Wai so se mea tātou te mui lava ai lai e te mea tāu e misi mea tāu o ia te stuia ingo le tau mo sa moa. Moi. Ai au whalanti munga, maua sua vai tau mafa, e wa lava sua vai tau mafa. Wha su fo ina i la au te tō. Ia e mai se fo i la, ia le malu wai o le vevela la tō ia. E pia tātou, wa pei tātou o le au isa rā elu fo i lea o le whai malanga ko ngā mau. A saule si mea wa to mumu a saule si mea wa to mumu wa le yo ala. Ori do pola le bana o. E lo ma se me. Sa o el tala yo sua no wa tulu ngole ma. Awe. O le, wa ta le lo. Po le anga. Ia. O e o fili o nai tu le ban. Na tu di o so yo to le ban. A wa ne mano ainga. O to tono le fali. Tono le fali. E wa fela te le fali el temine. E vai a to wa el fali fo ne ala wa tu se te e lunga e tau fitu di vai fo ele ko. No wa el ta wa spe. O le fali e sai ia la lo tu mai o. Ai su atu fo ia. Pe ai pe el fali le maris fali ia lai o. No winga i fo ili si me te tono le fali ia lai pe leina. So ia lis fali ia. Le tele o e ta se sa. Ia ia le wai lo atu ne tele ilo tu tatu fainga lo tu tai o le fitu. Ia fa ta yo mata tatu pokala me ila utal no mai ia i. Ia Yosua. Ia Yosua. Ui, Ia, na tatu o fa Yosua. Ia. Sa fa ta se taso seminar mato. Seminar la al faya ongol professor ia o le doctor fo el tangata. Ia. Fe au sau mai lai le university le a le kalesia o America. E Andrews University. Ia. Ma to wolo le ia le seminar a mo welo diploma. So mana ia yo ai. Mo lo diploma fo le ma university le a nafi no fa wai. Tasileaso. Tasileaso. A mo diploma. Soli. Soli. Andrews University. O le mana ia fo ia diploma fo ia ma walo lunga fa ape. Tasileaso vele le ato fo siaso. Na le tolu ape pa fo ile le na fai. O le mele mo mato diploma le diploma le. O le mana ia le mele tatene niva mai ale ingilisi ale professor tai au tau le fia fo ile. Ai ma wolf. Ya al mana ai mo la te fai long fo le to le tu la to sa fai. O tu spasi la au wai di tasi. Da wai ya. So le te fa mana tu lo tu spasi na ia la nga tongi vo ia sola. O le ua mawal tau anga na onga o ta sesa ia tu lunga mai le misisia onga malo a sesa le tele. Perfetto, le wo lo te bine to wo fuma le lunch ma fo ia man to le nat rosamo. E molon tau ma fa ai. La wa elo la lo mal chano wo ia. O le la wa tu ta i tu la le mata o po tasia. Ia na fo sa lo fe fe va tu o fi mo boy le nai to ina tele to atumu le man fai ia o mai lo tana e la na ai ki fa fai fe au foi le fa lai mata ia fo mai mo ini mata mo ini lo mata mai to inga moe fai ma fo fonga le relax el tanga lotu o mai vai o mai mo ini to fonga pa la e fa aperta ni a tole sa ninga le la ta ma fa por fe ma a tro ai alto tele ne to ya na lu a men el pito lu a men el pito tu na to na ta mama tu ya what mai mo ini ya ma fa o le wa lu lo e vanga le wa e alto wa tu lu le wangi malu mai sa veli ma fa do wangi mel bo pa e men sa vidi lo tino kana professor kana professor ia o vai tu mo in o la lo te tu me poia lo ti lo na ito inia ta e o ti lo fa pene vola mo ini la ia le mo ini fa te le nga le mo ini si woli ia ia al me tala al professor
Mai ia, mafau le o si tia toa o lungo ao, watu la vai lungo ao, watu la vai lungo ao. Le fa pele mo profes. Watu la vai lungo ao. Al tolu la lumo na to in ti le fa mai. Pa pene ia toa fa to tala al fine le lumo. Ne yo mafau ngal mena tu la lo lima. Awo te ia le situ le fai tala ia el professor mai mafau pa imwangi mai le sisa vili mai ele vani moni mo mai le tu se sai. Ala to fai mo ini mai. Ala to fai mo ini mafau nga Ui. Mara fa alonga mai le pito tu. O masusul tangata. Elo tu nga vale. Masusul. Ala to fai mo ini oi. Ai langa nem fai no mo. Ala tu ke. Yo. Nem fai no. Ala man mena lo te tilo solo fai le mo. Ai masusul matata tu le malo va ai fo le. Tangi to ina. La ngona mai lo fe au. Mala mai lo wat. Va tu lunga to in. Watu lo mas tamale et to ina lu. Ya efisilia to le. O wala ngona ina le mata ngo fia fo le se va ai ngo pa e to le nga pa e te ya. Me tala ai tu le mam la me to in fa sa mo lo le se i fa fi au la ti le to ina. Me to ina. Le ai fa au so o so ava tu alto ina lungo au mo. O malulu te. A mena fa sa la wa malulu te lungo. Malulu e al fa sa. Ia. Mai a sto in fa mai. Fai au o so o so Johnny. Malo, o me umala ia na fai na fi tau i tau mta upule na fai. Le na mo tu spas. Johnny. Mo tu. Se te fai le fato mai mo mal tato tu se te fai ali ane lau tu spasi tasesa. Ole to angana onga. I piloma ole le ayo se tu la mis. Le ai tesa tua le wato atu mapulo mama i le wato mai le wato mai pulo tatu atu no lo tom fai malos maloa ai lo sito ele etal si el pulo ala ngoli afu ba la ia telefona nei na vai nga ia o eta ua tele ia tipilo mana ta ai mato io o le ala wo ul fale so se ofisa de mano tenga lue la on fa fe au le wo ia ia we fa dia ali ala tipilo mana pe ali te lo ele mas ofisa ya na ia ni tipilo sawan fe au no watu fa ilonga watu fa tipilo ma voi e tu si passi nei me universite le e America voi tu fa mai talo fai nei e kalesia vai tu spasi te volto falsa o le alme la fa no e tu spasi ne malo se sa uole fa ani leilo tu sinna tu ai fa lo fa le mateu fa le te ua ato no mo te system mata ia fa te le ia ia tu tono office o tau sami tasile fa ilo malu tu spasi le fana o tu spasi le fan fa lo fa me le wa o te le tu spasi manei vo le au le fa mai de pe fia eu to watu le ma faia o onga le o onga i tu ton na o la tanga ta mantu le sa o faia o ma sini nei al fa fia au computer ko neki le internet yo me o ma le tau fa le ton mai el mana onga ia wala au mai esta ma ko ya ta lo tu ma fai el masini fa nga yo ma me o ma ia ale o ma famele tala le ale o li e te mai sol ma nei te ni o melo le o nanga o ele mo te o mo lutus pas fa yo o mela le famele fe o atu ma fai o na o ala le mo PowerPoint o ma le ya PowerPoint o ma le o pasi me o PowerPoint mo fe o le fa mai lo ma to e kale se o taula na fa ni o fa yo no fa ai o to mantua le o i le menen fa la o matua mala malama le tanga tai nai alu no fa le o alu no no to nga pa po ia na wat le sina lo fa ai na ya wat le
Ya na lesina ya sisi na pe yai. Vai. Tu e oro fa ya o asis. So esa fa nga tau le vanua a fa pe na wa ta no atu ni se to kalesia te fa ia vai fa pena se fa tu fele so sta ita ia e va ai mai la rotu e o atu la rotu sa pole sa pai malangolang a mata na fa ia tu langa na ja o te lo tu spasi le mato e ato le upula tipi loma tipi loma te lo fa ia lo la onga na le tipi le se lo ma lo ia tatu to e la tipi loma na ste mil tatu pukala mil tau nei ai o le na mai au telefone mai Samoa ia o se tu le fa longo tu fo nei ia ono le fa tau la fo se fo malo lo ina il tatu tunu e winga i fo le fa le inga o se tu le tele ma na ia tele le tu na ono i fa le inga na ia e fa manatu o ni se tatu tunu sa mala tu Samoa le laute lo le ni fa le inga fo le ele te tau ona to e fa nga ina le temi nei ai ma nei le vainga na mai tau tu e na u fa sa e i fa le inga na u fa sa io ole fa mani no le mele ele ole tapunia ele tapunia fa ava wa se vanga na lava wale usta ia lava ia tu ngana wa batu lo ave le warning na tainga ina ia fa le ia la afa pe le sink fa te inga pe le sink tau na to sui le sink le mana ia le o to sui le falling so fu malolo ina le sink le fa ita mafa ia tu langa na tu nga yo i fai afa pe le follow na o si ma fo le afa pe le ka peta tu na sui alo le na ia fa le inga la to ia tu na pasi tu tu langa fo le tau alo fa le inga tu langa mama ia screen wire ia me fa ita mafa fo le pui mai le lango ai si vai nga fa pena na monga e moti noa sa ngole mumba le monga mai sum tu lo fa fa mai le atu no e o vai nga o mai tau la tu ia le ava no foi le a fai la e ustea e an to ia watu le asi si nga foi le siaki e ma to te tala ila o le tulanga foi le vai so fu malo loina ai mo sa mola what tele tulanga foi le inga foi fa sa la solo lungo le Facebook mo wa elu o isi la faleng wa faila ko lato catering foi le ia wa mai la kili wa tele foi la fala po donga mai si official malo e connecti e tanga te po lato ta waing ia wa tu i ngi tau ngofia ia no mai lo lato we male o nanga fa popo na fa to singa le marketi e mai lato sa palai mai le ia tau mafa ia mai ai ele i wia wala foi le tu la le vainga le soi malo loina e pasi ai me tau wal te la o fale inga o i fale inga no tua ma ai tua ai mai sa palai mai ia ni oka fo ia ni ofisa po ni fala po tonga fo i oka ia lanto ke liva mai la ia le ai tisi la fia la e mai tu tono se ta vale vol ala o isi ta vale e mai tu piki apu fole na fu file o tau ma fo i pu ai nei mo kapoleni mo ai fa pena i vainga o mai ta wana Laia nga ia soi fua malo loina ia aton fala inga e te tawana ia le apron foi le ta ngata kuka ia o se me foi le ka vai le laulu mai le pa o tu tono se tau mafa o to tingi mai fa au nga o vai nga mai a fa pela fai male telefonga foi le fa mai le temine ia o ta hotele o e al teme vala au sole ia lo wat le sole tamai ia fa pena la ia man sa man alo bon sa man me aina na tamale va ne tu ma ole fa pena ia la ia ma na ia te yo se tu le wa o le vainga o le tahu o le vainga na o le mal so fu malo loina e fo lele fa manatu i la tu lo fa fa le inga ma so stanga ta fo lele o fa tau ia me tau sami fo lele au ta fa le le o la ele o le o ngalo le au le soifua malo ina ia le fa ta o tu mama tono fa inga ai me se foi la ia ai ngai o fa la tu fa inga yo la tu lan fa ia ta tu te lo ilo tu la tu tono tu manga ia le fa mai mai la ia fa ta o foi fa fo pi ta o te le o foi tono fa le ta wana i foi sa ngale muna sa le la e pe tu langa ne e si la le yo na tu li perso fu malo lo ni temi tu lang hotel tal wai hotel el mo fa ma le fo wa ta wa dia di mai fo le fi le tai foi la to wi
E ma tu fala tai foi a nga I mede ma fo ma swa vai. Ia o mea tau mawhai tātou te tau mawhai nei whanau. Ia a whapela wha opo koe matulanga fo ilele o le sue ato le fuala au po le vai la au le si o kele I tau nu mai le waa. Ia peo whahenga o mai ai sili a le pui puia, sili a le pui puia. Ia masaunga le mu. Ele aia se me pito sili on ta o le temine nei to so se whale enga. Nai lo o le fita o mawhal tangata kukala na ia mea ai le whalo la ena te o ia lai kukainga o le mea ai le ainga lai whai a. E iai a wa esi la fia le se tale tau e avenai whaile le avenai le whaafunga mai le atunu. E iai ia whale ainga e mai se level tau mawhale o le moa, vai moa. E si da sila ne le vai moa le mo sa moa. E mai le vai moa tu lou level whaafunga mai le atunu e kuka. E mai se le vai moa e uli whale le ano, whale le wono oa. Tele le vai moa ono oa, whale le e mai mai fale ngosi le fale fasi manu ia ona fa tau mela ia le uno o fo le de tau ma ia a tele lai fale ainga ia take away e mai la te tau na va ai le a fa pe u uli va tu lo fa fo mela tu no o tau ma fa ina le ele o ye so fo ma lo loin ia si le lengi ia si le pirikaki e to ale le ele mo na va fa pena al tau ma fal vai mo la tau ia Ia o te loa e se tūlanga e tele nei e leo saunga le momo tātou. Ia le fo I tau mawha whai titi ai fo. Ma lo o te lone mena o te lone vai moa. O le tau mawha so o tātou le vai moa. Te wa ai ele mele ia tu lo fo ia. E to stangata fo ele oke ai so o ma. O pe ia o le tau mawha vai moa. Oke atu o na fai lo le au tu e vese se vai mo fa fanga la tau mafala le mamoi file mu ai se tato fo I mai se tato pese fo mana ia la to le fam tala tu te unga le city lady le no va ai nei ia se tato pese le ia mani se ona nga fia fa la wilo ia on tato tu tal no fo ile tai ia
E fia le Digicel le whaailoa atu I mātua. Le whaapitoa mo le toi fo I o whanau I le aonga I le nei tausanga. Whai mai e tolu sfulu awhi tā la le tawa o whai o whailonga. O le a whai e ise I asfarai le taitasi. E te ono man malo ai I scholarship ta I awhi tā la. Laptops. Whaapea voucher whaatawa I mea aonga tamaiti. Na o le lafo lava o sau top up luas funta la pe sili atu ale Digicel, pe fa o ngale ClickX, ma isi pa anga I lafo aise tu pe telefoni Digicel. Moso o vanoa I le se I asfarai le taitasi. E ia inga o le nei whaapitoa. Seki a Digicel. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana atu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. It's 10:50 ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semel apple tea tu le van au, su fonga lo mua. Atau le tai au. Le si fonga lo mua tanto por la mel atau le tai au, ia mo le sunga ta sesa I Samoa, ia leo lo fata simele taimi ia wala fo tanto por la masani, ia to fa maloma. Toi whaatalo whaatu nei teimi le au whaafonga ma le au mai mo mai e ilungo tātou upenga te whailangi. Io e, o le, ta sesa I le vaenga lea na e tā ua I le tae au. O le vaenga fo lea, o le whalainga lea na e tā ua le tae au, lea ua mai au na tātou te tano iai. Io e, ai, e vaenga fo le te tā ua o le mamoe. E file mu wal tangata. Ia, na e fai fo ila o le fia I le file mu wa I tātou. Ia, o le fia fo la tau su e tau o le pusa mamoe. Ia, e fale le wai, e fai venta to ave le file muna le ato tupe. Ua maliu file mu atu wai malaka ato tupe. Ine tau o le mamoe file muna. O maliu file mu. Ia, ia. E sa oi tu tala. E sa olta la si li ile na wata ata le uso le au sa o maliu lon tama le fta o mai o te nofo e o fa alongo mai le maliu fasio se o tam ana maliu le mai to ina me maliu fasio to ina si o tama ya mai o le mela o ta o ato tupe ai te mine o maliu fasia to ya mata to ato tupe te mine le faingal ne me o le ma moe ia no va ai le wasau no fun fata ita no fun fata ita ile sia so no fa tutti na dai ya dalila va foi tau sami fo ai foi le mo le eling I pirikaki ya to fata ita ia ma mo foi le ai a on tango se sis fu ai mal tau la a mai lo mal ma mo tamala le tu sa mo le me foi le pe o le ale me foi se tu lo mal fa fo me le tu no e le se pona ai vi foi le tu lo ya mol mela le pito foi le la ma muele tamala pe tu fa foi le si pito foi le atele me lo le si pito na mai lo le se le me lo le ya mai la na ya ano ye fa la ye le la pele e mana ya foi le tu so tu pele le luova ya so de waru ma muele si se tu langa le tau ta so I fanga le te mine o le tau le letters to tama letters o ia mai na ya auto ia le mo si tama e mea la ti fa pe nei to tolu se fulu o ia min ono se fulu lima tala ile se fulu lima tala ile letters le letters etasi le tama e mea la poto fa pe ono se fulu lima tala ono se fulu lima tala sut ola ale fitu tala I la uleta volta le fale o loa le na wo ye mo va ai ne wo te I te lele
e le tau o le mele no wa ai no wa le su me se me fai matu sa wisi ia o na tua i o te ia le tau o le mele wa o me mai fafo ia te lopo ni sila le mai ai e te tau foi ona ola ina i fone no fanga ma lu voi pe o ali pat o pe o fea ina me se lunga ia fia malu tau na ola le malu le o le ia tato le to e tato fai fato anga ia vaenga ia fala to fai su ia o le to e tato a fa vela o pe o fia man o a mai foi la le letters la le sa mo foi a mai foi la ia e mai foi la e o tu e mal tau pa la o tau pa la ni vol tau ole foi me le to ne ia e va ne mata to tau ma fai fa tau wa me sa moi fa tau ni o se tau so e me tau ti ia le tau o me ia pe o so to foi tau ta to ia o lo ma me e sa moi ta to lo fanu e tau me e fa fo ia o so fuanga ia le ola fa fa te tau le ia e ale me pit silin tau e o tau tuai no le kalesia manai mapili o tato whanau ia awane e ia mauti noa me ia wa o ni sa mo e le tala no ni pili o ni fale pili o ni fale voi e le tala no i sa mo wa o tato wa o mautama lao o tato a inga mawhanua ia e pe o le mea ai o le tau mafa tau tuai no le nuu ma le kalesia me tala noa i nei e nei ia tato ia whaila o tala e le usua e o le o le atu ni tai au te vai tu sang i tai au uma ai mai se lumo lo fale na le wala na e pisi o le o ngai o manifa to e mata tia le poloka le ai so no walu nei te tala le ke tu le se iol ma se yalu tina la inga o mo lo tali le aunga tu wai love o le la tu fole se o vai tu mo talo fole le o tu fa tu le tu wai lava te puni lo ke ai to ti kilometri na ha de ke tu o ta filme tu le poloka vai su fiu se ava no ngol a wala le tele o so le ta se te le fa el tina le ai fa fole tala le ke tu le ya o la o ni to sa fo se te puni le ke tu le no tu lo le fai tu ave Ale inan tanga te fio. Mo le tama tala. Tama le. Tu le tofi Tu le tofi fo le tama tau la mo me le. Le wa alva aila ma naia. Na naia ta tol me ton fai. Alva ai si fo e fio mo ko fa val val le le ma. Nei o tau fo anta to wala to inga so fuanga na ta sesa. Le awone ye nga fo le pe ma fo le fai vai va pena le ai ta o tu e mo moli tu fo tu sana wa mo moli tu le au si o fal tu oi se le tama lo e se le ami o le tama le tama fa pe yo va le tari me si va nga le wa le tai o ye la tu tama o le aso le ta se sama ta se le International Women's Day la so ni fa pito mo mai tai mati na lo langi ele o yini vai ele yini po kala me o fa nga solo te mine ina sa mo e fa ta we fo ni aso mo ti na lo langi ai o tu mula fa le ngai o ta puni la ave ne itina e o nei tama we tu lo to fi le aso dei o le o la so mo ti da mai tai Messi le lo ta wina mai. La sa sala lo foi to ia tono il fale kuka tama. Le wo mana sui le kalo ne foi le o nga mo la tama le fa fo. Le fa la kuka le ta ol pangi popo. Palla. Na o nei ya. Mane voi pe uma lo meia. E fai lo tala le fai ole e malo lo le se ia udia le si aso foto e sui vai o na se foni ta fu intato ave fa mo muitina mo se fe au nei mo ta ma lo fa fonga mai ma nei fu ave nei aso ave fa mo muitina me o mai nei aso o lau kat o au tupe o ame uma e tau ona ave fa mo muitina le aso nei o lau kat au te lo e mamulu le kat al password o telefone ele mamulu ta ua te le aso nei
Fai lau tala ta ua mene o tina. Ia. Se le tina no. Le tina la ua maua lana ngaluenga o le sasu le falele lima vai si aing. Maua lona ngaluenga o le tea lady la le ngaluenga le tina. Sole. Aua mai tau o tolu vai aso talu na amata ua maua le totongi mua le tina. E alu atu lesi totongi vai atu maua nai se heleni foi lele. Ai vai atu le to ina ai sole. Wa sui asta mala pe mai. Ai vai atu o ai. Io fece tunti e mingi, fele mingi foi lele. O fele mingi el tunti le al tea lady le. Ya ona lava. Tamo pe drop mai la lole. Fa le tau au. Le fa le tau au. Fa le tau au. E a tu fa ata pe fa pe nei wina le au tafam. Pe o vai mel au ta alo voi le tafim. Ya e fa na me pe futi wina fa pe wina me se fa au. Wa ai ala allo matua la male tele na ofo na la e mingi. A fa ta fa dia na sina fa ta fa dia le vai al tai tu le tono le mingi. Ai. Alwa ala ai la wati ngale lo to sita ma vo le ya pe wa mata no so ai fo ima yo to ma vo i le fa pe fili du wa el tina le sta ya na de am tanga verso ya so fu fili wa ale sa fa el tama no fo e mata ta le la au fo le val tu lo le val tu le tata fa mai lo mal fa se al tina ele ai am so fa ima fa pe mai a mema o le a me la ke unga pe le pe a Ia. Ai atu le ulu le lom tu. Ia. Ale fa pe nei lu mal fa atal pusa tu le pusa tu le tu lu le tono falta lai a pe nei. Nan fa ta falto ina sa fa. Oh, tua sol pe wo to va ia ta ia na te mina ve ta va le. Saya waktu le tai na al termina la venta va. Na mana ia upu mua e to fa le to le upu muri. Ia ta via ima ngona pa me fa siate. Oh, al mo ngona o waktu la venta va le. Mo ngona o. Mana. Tal sia ia. Ia. Mana ia. Fa ta ua ne ia so mo ne tina le la lolangi ia. E tau fo se fe au fo tau no moli ni ta ya moli o tau ona ta ti afa pe ona te fai pe ya mi fo le te tu lo fa funga le tinu ia lo e fa ia tu lo ha o lo fa polonga ina sitina ia ele o lo ha tu te ia por sa wa ino tina i tau tau fin na manga o le si meta o te mine ia meta wa o te mine ha o lo te il tina mai tang fa patu lo wa na tonu ha sesa ma mai yo le na Mantua la faingol meno fa patunga ulo tina faile. Mantua le la to pine fa te inga pol pine ya na ol fainga la meta ma fa pe nei. Mai le pine fa be. Mantua le fa sa fa mu. Ya manai e sa ti le fa at. Ya e faingol fia faingol le fa patu e a o faingol fa pat a fai tele I ma fa ya na fa mo fa patu tina ta nei fa pe tango fo e fili le ulu pe tango fo e fili le ulu tina ia fai le fili fai se fili tasi fo le o tina tina e mana fili tasi tina te budia ya e fe o lolo fo le stilo lave le stilo fo le lave o lo na tina ta no tango le mele ma fai na fai ya ia tango le fai na fai ia tofu la wal tina ve fai le shampoo vo le ia va uma pe esa la mo I venga ne mo mana ia tu se ma lo le vau I ai vai ia le fai ngole uro la le o le ofisa o le wa la tale iba la tata to pese le ya o lo fai mo na tina o ma o tato o lo mo ma foi le na tina o lo ma futo me tato proclame ma tina um sa mo ia na wa le tadi mai na tina ya esa fai fa le to wa mi tina fai fa le to
Ua te pele utuli te maita Ua nuti pala le fea lufani Ua le sefa Ua le hilo le lufa Malingi ai ului mata Ua ufana ua umatua Ai ua le honga Ua esa wana Beti o tai nutili mawhaina pono Pio manu angau fio uloto I talofa inaitina Oh, pulonga I sawanga Fa anono ai le anganga Ai wangalu pupuli tautonga Iti tausia Oi le unga Ai ia tau pinei le sawahina o tina Tamawa e soli le tula fono a le tua Seva aina Tautia Oh inaitina u e fasia Ia tau pinei le sawahina o tina Ua masofa I le batapu I maletua Sitama Mole mole ulabalina Lisawa itina Fausia eletua oletina ile vinto mai ile tuma fa ile mafautua oh solo ainga ele atwa tu se tautaina ise ainga ele aitina malielo tuma tu ile sawa ai tau finele sawa ina otina Tamawa e soli le tula fono a le tua Seva aina Tautia Oh inaitina u e fasia Ia tau pinei le sawa ina o tina Ua masofa I le batapu I maletua Sitama Mole mole ulabalina Lisawa itina Tamawa e soli le tula fono a le tua Seva aina Tautia Oh inaitina u e fasia Ia tau pinei le sawa ina o tina Ua masofa I le batapu I maletua Langi mama soifua maua lo tātou tunu o nei fo ia so fau tātou lia. Al mai e se whao poponga o tātou tala fau mai Samoa. Na te tala leo lua i toi taua fianga al fono a wao al whaitula fono a le pāne mene. E le whaatauto ina leo le fionga le sui whaipuli o le vai maunga numero tonu. Le fionga lautimu ia wele se va ai. Na mwai fonga ina le fionga le fonga vitalai le tusi wha maoni o le filfilia i o le na fionga. Mai le au le malo Samoa tui male le whano va le toso alo vi le lua. E wha i lua manino i le filfilia o le sui mamalu. E tusa e mai a ingol tula fono whai ngā pānota lua fe se fun male iwa. E maise le toe tola ulawina le fionga le fonga vitalai. Tula fono o a mionga tau lo wha pāle mene. E na ia manino ia ile sui usufono fau filifilia. Pe ona sile fio le fionga lautimu ia wele se va ai,
Sa ia tau avina le tofinga le ofisa sili o le puleng o le au nanga vaa sa moe le tele o tausanga. Au le iul fale atu i upu whai a malo. Mai te wala i whiwhilinga o lona i tūmalo le whainga pāno talai titi. Na momoli le fionga le whongwhitalai le whaamanuia le pāne mene. E le pale meo lautu ia welese. E na wamae ale sauninga aloa ia o lona whaatautonga. E whiaulolo lava le tele o whale ainga iwa tāpu nia nei al mtanga ruengo se fua malo loina te tono le atunu. Mai o le tele o ia whale ainga. E lata lava ino whanga le taulanga. Ma le whaasolo atai. E le masina te nei whaasolo mai le masina le nei. O lo whaanga solo i lava le au whinga luenga le fua malo loina. E whale ainga te itasi le atunu e o lava i whale ainga te tele. E toe a sia uma lava. Po tu maule au sio tu la fono whaale fua malo loina. O lo ngā se ina i tau mawha mole atunu. O nisi o mafuanga na whai loe le ofisa sili o le fua malo loina. Dr. Aiono Alec Ekiroma. E fo ia restaurants e lima uma wa close down. E fo nge ia melana e tapu e akala o whainga venga fo ile le mwhaali mai ato restaurants o maktua leanga whainga le fo ile. Ia la laia fo. Ana whai ala warning mo mua. Ia koe la kule sia se singa la lava ile e swinga tele. Ia koe close for life. The close for life. O se tasi tu na whae loa i ono wa tāpu ni ai nisi o whale ainga. Ona ele o yeini pepa wha mao ni a maile soifua malo loina. E whaatanga inai wa saunga le mutau mawhalo lātou whaata wina. O nisi o ia whale ainga. O lo whaasala lau whala wei tele lunga o peng ta whae lange e au fiele Facebook. A lātou tau mawha o lo whaata wina matufa tu whaatu i le atu no. Na whae lo foi ai ono. Wa o lava ia i lātou i o lo lātou whaata wina ko ko leisa. Vai salo ko koesi whale inga vela whaapena foi whaalifu talo mawhai. Nā sia ume sui o le soifua malo loina. Mai ua ngā solo atu i lātou e whaia lātou pepa wha maonia. E wha awa waia lātou pisinisi. Mai le io enga le soifua malo loina. Ai o whale ainga ia wa tāpunia. O lo tu i eile awa noe ma whaila vona toe te tala. Pe a whaia usta ia tu unga. Wa tu i nātu iei e toe whaale leia. Wa lena o a onga tūlanga lue le antunu i sa vai maupolu. Wa apa yele au sohonyo le malo ia pani sa moi lana whainga pa anga. Au lefo i wa ia fo ia le tino i tupe Amerika e se lau valus fu lima afe, ma le valus se lau onos fu lua tā la. Tusa le o le wha se lau ivas fu todu afe tā la sa moa. E toi wha le le ele no whanga au tū wha pe fui wha le tā ua. A le Universite au awal Pasifika i sa vai. Ma fausi e fo i le pawha tā milio le lotoa. O le awala si mai anga i mai whalea o ngā i whale le tā ua, ma le telo vaenga fia whaale leia, e si tia ele tūlanga o le la lao le Universite al Pasifika i Savai, ma veas tūlanga soifua malo loina masaunga le mō, mo alom whanau le atunu o lo oa o ngai. O i efsosoani uma o lo au mai e lalo po kalame efsosoani al malo Japani mo Samoa, leo lo tā ua le GDP, o a whaamanu e nai, le tele o a onga le atunu, soifua malo loina, whaapena foi au onanga lau tele. O lo i eil popole ngā le ofisa silio le soifua malo loina, ai ono Dr. Alec Ekiroma, pe a whai o le ua i sa moa le siama o le misela, ona o le se 10% o alomu whanau le ili whaamaumonga, o lo tuli le mtanga luenga e le i whaia ni tui pui o le misela, po le tui o le MMR tasi. O le to tele foi o whanau na whaalia i ono, e le o atu mātua ma whanau e whaia le tui lo na lua, e na ia anto ai le ivas 10% o le malu pui le o whanau, mai le ono pesia e le siamo le misela. Whaalia ai ono, o le wa au maia wha ai unga, o suesu enga o nisi o toto whanau na awi nātu le lua vai aso tālu wai New Zealand, e sa ili ai pe ua wha maonia le iai o le siama ia i lantou peitai, o lo saunga le mū. Ai to atasi se pepe se formal tasi maasina lea walilifa ne iai maasau sa longa le soifua maloloina mafo mai, e fōlinga mai wā a fie siamo le misela, mai o lo tālia le wha ai unga suesu enga watu in atu i New Zealand, pe wha maonia ai.
Ua ngai o nei le soifua maloloina se awala vave e mawhai o na whaasopolia le se 4% le o lo misia ma ua ngā solo atua inu i tua ma tatonua o ngā teitasi e na ia whaasolo tuinga mo le pui puinga o lo tātua tino o mawhanau. O tala fōwia manuia le ni aso i a Samoa soifua mai manuia. Toi whaatalo whaatol whaapoponga o telefon mai lisi ufonga le lau momo le nei tae ao. O ana nafile a soalo i al to singa ingoa peitai ili imaua ili taimi nei pena au sia le whaanaunaunga mo le iwa se 10% o tangata e mawhaia na whaatumu pepa le tu singa ingoa le nei tausanga na ta uele ofisa whainumera whaamomawina New Zealand. E silia ma le 2 miliona lau whaingo o tangata na awai pe ua mai o na whaatumu pepa le tu singa ingoa. E o mai le afo le iwa le poa na po, ma o se taimel tae nei wha alau loi le whainu mera pito la tamai. O tangata ia na misia le avanoi le asoana na fie whaatumu ia la tau pepa o le amwhai lava na whaatumu ilunga le upenga ta whailangi a le Stats New Zealand. Pe talo sanga fo imoni pepa whaatumu a o tangata ia au mau i vaenga o le atunuu na a fia ona o le afao Caprial watu ina atu ia ile umi ia o atu ile asomo mua i uni o le whaalinga le mtanga luenga o lo la tau whaanaunanga ia vele tu singa ingo le tau sanga le nei ma taimi pito sili ato na to otele tangata ile atunuu e awa iai o le tu singa ingo le lua fesfulvalo sa pito sili ato na mawala lul foi numero tangata e awa iai pe afua ile 5 tau sanga utoa nai e valu tolu te simale tolu pasene. E tu samal to tolu sfulu tangata na ave sea maini fale se 10 e la tane ile mga alale na mua se loli o tau whangkesi i papakura i au kilani i le vaveawa na leila na tāpuni ai le State Highway tasi i le vao papakura mataka nini i o mailtao nei o mai o na tapele mo ai le ini ripoti o nisi na whae na ai maulo o wha mai a ia i suenga i le mafuaanga o lea wha lave lave. Wa whaalia se saililinga le pito sili atu ona popole o tangata Pasifika e whaatatau le interneti ma ona afianga i ona tangata na ilo le whaitau o whai o tangata uma o le atunuu. E ono tolu pasene le numero o tangata Pasifika e matua popole lava ona a tonu ele o lava lava noa e maua e tangata. Mai si o mga e maula lalo tamau ainga le interneti e matua ese mamau malea whainga o tangata New Zealand o lo iele popole ngai lea mata upo le o lo o whaatulanga mai le tolu fitu pasene ai a oi le tau le interneti pe a mal tolu wha pasene o tangata New Zealand e matua popole lava peitai e 5% tangata Pasifika e iai ile atulanga na whaalia le polisilo le internet New Zealand o le esenga whainu mera nei o lo o whaailoa mai ele esenga le sila fia male malama o tangata ese e whaatitau i upenga ta whailangi po ofiso ta inga le interneti o lo whaalia fo ile sa ili ilinga e pita sili atona popole o tangata Pasifika ile saunga le muilunga o upenga ofiso ta inga na ilois tangata e valu whaapasene tangata Pasifika e popole winga le interneti e whaatitau le matautia o fe au mamata uptustusia e pe yol whailonga tangata o lo whaongai na i nisi isi tangata taito tasi po oni whaala potopotonga na whaalia le pulisilo le internet New Zealand o le interneti e te tauna aveo se nofuanga saunga le mo tangata uma i te tono New Zealand peitai e yei nisi maafutanga o tangata o lo whaatutu tono iei whainga tau whaamatau e upuleanga ina ma whaatino iei isi sawanga e mawhai o na whaiei lunga upenga ta whailangi e se 10% mawalunga tuai popolenga o tangata Pasifika na ilo isi tangata ese i te tono o Aotearoa. O le awaulia na nafi na whaalia ile kamupania le Wellington Water e tu samale valu se laulea whainga o aingai e puni ma Fairfield i Lower Hutt. O lo la tau mawaina le suawai ele o ausia tu la fono matutu unga fau mo le vaila awa le chlorine pe taina ta wele Wellington Water o lo saunga le mulava i le tau mafa. Sa whaiso suenga mai le ini vaila au ona ya afia le soifua.
o iai i le suawai. Sa whaatonuina le kampani le whai o sa lātou lava suenga le sa whailo ai. O lo o au ngāla lātou me tutia, o lo o whaawaila a wele suawai, pe ona saunolo lātou pulesili Tonia Haskell. Peitai, o lo o solia lava ai a inga fou, ia pe ona whaatulangaina, o i lea talo na mataina ai a inga fou le whai ungal tau sangataluai, e le tau mata arowai, le whaalapotopotonga le malo e nafa mai a inga mo suawa i tau mafa, na ta uai e ye le taimi whaatulangaina o le wsota inga le valo suawa i ma le vaila au, o le chlorine, mai le i au sia le vaenga leo lo ufaama mai le suawa i Waterloo, ia tuutuunga mo a inga i lowa hat, masa na oni nai a inga sa afiai, o na sala i titi le taimi na ye le wsota inga le suawa ma le chlorine, ai afa o popo le vaila au i le taimi lea, e ono matua te lea i lava le suinga o le suawai pe a tofo, po le a afiei fo i o le pa o le tino o tangata, e tau mawhaina le suawai, o talo sanga le Wellington Water i le tau mata arowai, ngō se taimi se i toi wha le leia ma si i te ele tulango lea no fuanga o lo o wha mamai le suawai. Wa te enaina le pulenganu o Wellington le talo sanga le Wellington Water, mo se whaapoponga i se 10 miliona tā la, ona e yeilo lātou talitonunga, e le mawhai al wha potopotonga o na whaatino le ngā luenga, na talo sanga le Wellington Water i le pulenganu o, mo se isi se 10 miliona tā la whaapopo, i le isi a lātou fuafuanga whaaltau sanga o lumanai, peitai, na i ule pālo talpulenganu o, e na o le lua te sima le 3 miliona tā la, le tupe mo mieina, e tu ina tu le Wellington Water. O le isi mafuanga si iti ai la fonga i le 10.3% po o rates ale pule ngā nuu, pe ona whailo le pule nuu tauri whanau. Ona olele la vautu pe sa whaanganga mo ngā luenga tau i sua vai. Peitai, na whaali e whaapei te tonol fofuanga whaataatia whaal tau sangal pule ngā nuu, o lo o whailo e se whautuanga, ina ia te enal talo sanga ale Wellington Water, o nei luani vai ngā tupena whaapopo i le tau sanga taluai mo le whaalapotopotonga, e tu sama le 7 miliona tā la. O li putia ua tolopoina ni ta otonga i le whale mai Dunedin, ona o lele lava le au whainga luenga, whaatase ma le pisi o le whale mai. O le awhiawhia nafin tu inato i se whaalinga le whale mai i le pisi o lo i eila nato au nanga. Masafa ato ese fo i ngā se safa atalitali mō tonga fitinga, e to o tele tangatano o atu le whale mai. Ai ei fo i le au whaingaluenga o lo ngase, to i ei fo i awanua whaingaluenga o lo tau sa ili nisi la tau te whaatu muina. E lena o le motu i sauti o lo o whiangai ma lea whaafi tauli, ai o lo o a awhia i fo i isi whale mai i lea tonoo. E le ise fo e mawhai o na maua se taimi vave, mo ia whaafi tauli beitai, o lo o whaatulanga ina le te whaatu ora, nisi o fuafuanga ese e tali vave ai whaafi tauli o whiangai ma le whale mai, pei ona tā ua, ai o le a whaamua pele au nanga mo e ngase, e o atu le whale mai, pei ona tā ua le pulenga o le whale mai i te tono Dunedin. Wa whaaluaina le whainumero o tangata i te tono Wellington e whaongaina au nanga i whaasoa i le whaonganga o Taavale i whaamaumonga o tausanga e tolu ua tuanai. Ma ua siiti atu le tolu sfultolu wafe, ai olo o moli mawina le vave whaaopopoina o lea whainumera. O whaamaumonga i alpulenga nu o Wellington, ma o le whaanaunanga, ina ia mawhaiuna whasoasoania au nanga i le polokalame tāua o le whaititia leo le kāpone i te tonu o le ai. Oni usila le isi atunu e pito sile ona to otele tangata e yeia lātou Taavale i atunu u eleleo lātou atina enga. Peitai, e na o le 5% o le taimi e whaonga ina i Taavale, e lua se lau Taavale au nanga e lua ia o loo iai Wellington, le mivo ma le City Hop, o loo whaonga ina e tangata. O Taavale whewai, e pito sile ona te lele kāpone o loo maua mai ai i te tono Wellington, o le au nanga o le car sharing, e mawhaiuna whaatonu se Taavale, piki mai se sone o pakai, whaongalea po le lava le umia mo umia le tangata, o na toi whaafo ilea i le sone na pakai, e fua lava le tutongi le kampani, ma e le vau le sefululua tāla i le itu la, ma le tolu se fulu tāla, o loo whaangaio ina i ia kampani, lea au nanga.
E iei le talitonunga le asilia ma le tasi le biliona tala le tupe au wha ia tutongi company in siwa o na ololunga na a fiele vaenga pito ilunga o le motu i mātu. Na whaalia le whaululunga o pūlenga o in siwa Team Crafton posilia ma le selau se fulu tasi miliona tala le tupe au whai wa mai o na tutongi atu company in siwa mo ainga na whaaleanga ina la tau mea to tino peitai e le talitonunga le a whao popo ina pea le vaenga tupe. O talo sanga iau whao o atu, wasilia maleiva se lau iwa se fulu miliona tā la, whao popo iei male tusa male tolu se fulu wafe o talo sanga na whao uina atu, mai vaenga sa whaaleanga ina o na ole whao Capriel. Sa ta ue Sarah Knox o le Insurance Council, e whai tautau sanga whato a mawhaio na wha maea, o na tutongi talo sanga tangata mo latu whale ina whaaleanga ina, wha pia ta avale ma mea to tino. O lo wha awa beana to o te lea tu leitu pao ali e o lantou whale nei lo leitu pao tamaitai e tu sai masisaidi linga le kua logic o sa lantou reporti len wha laulo ina na nafi mo tamaitai ma lantou mea to tino o le sole wha ilonga inai i le lalolangi le aso wha avao malo tina ma tamaitai ma lo wha awa be tau sangata itasi le pa ua le numero o tangata taito tasi e umia ina ni whale i tono New Zealand e wasi itia le numero whale umia wha atasi e ali i ma tamaitai e te simale 5% na mawalunga toa le numero alii e eo lantou whale na ilo tamaitai. Po le valu a feselau fast fluiva na silia tawai. E lua pasene tamaitai o miola tau lava fale a e lua te simale 5% le tu pao ali. A e 5.5 te simale 5% a li ima tamaitai e umia tutusa o la tau fale. I whawhata New Zealand, o whailoa e lea tunu o kore i mātū, o so se ngai o inga lawa i fuafua e tawhana i lalo nisi o lātou mea tau whaatontonu mamao i e whaataitai e ele manatu. O le folfolanga lava leo se taua e tupu, ma ua tua ia i kore i mātū, ngā luenga whai whaatasia militeli le United States of America ma kore i sauti e whaapea wola whaau popo ina lava i a vevesi, o se lapta inga malosi lea Kim Yo-jong. Le tua whawhine o le taitai o kore i mātou, Kim Jong-un, na ia whaata mai foi, le ono ta whana e lona atunu o nisi mea tau whaatontonu mamao se tele, anga i le vasa Pasifika, e le ita whana ina lawa i lalo e Amerika maisi atunu ni mea tau o kore i mātou, ie whaasaina le fono mo le puipui ngā malo au whaatasi, peitai, wa ie nisi whaafesili fou talo na whailo e mātou. O la whaapopoina la tau mea tau whaatontonu mamao e ta whana ilunga ane o Iapani na whaalia Kim e le eise a ia Amerika po Iapani i le vasa Pasifika. E to samali luas fulu waluafe 5 se lau le whainga o fita Amerika o lo whaamautu nei i Korea i sauti. Ita alonga, e ta silva yaso whaasala inai ari sa vea o no lana ngā yoinga. Lena whaia le taalonga le vaiaso talawai le lakapi supa na whaata mai ele sele o le ua se itu lou ma whaasalai ile pepa sama. Pe ona avea itua mole se 10 minute na whaia iei se lapata inga peitai na whaia se whai unga le komiti mo iloilonga ma wha amalo loa i mo le vaiaso e tasi. Mulimuliane el mai o le taalonga na whaato ACA ari o le ale ma whaia na taalo i le taalonga le whaia le asto na i Male Blues i Wellingtone. Tala fawia male si ufongo le lau moa mo le nei vaenga o le tai au.
Le whawhianga mai le sunga iopu whaivalu hia ma le tamita i a lau mata mea lofa ina waluas fultoni minute wa te ainei le tula iwa mai atu i malwha apuponga lona lua o tātou talafau o nei tai au ia meisa i o tātou tala mai Samoa pakalama le atal tai au si ufonga lau mua ia o lo mātou ngā lua tu mleo se amari ia whapefo i le sunga ata sesa mai Samoa ia le tātou ofisa au tu i lalawaia ia toi whatalofa atu ta sesa mai atu na umai alau i pukoko mua ia e maa loa me whaisi na break for ile Ioi. Ai tu ma ai fa pete malanga me sa mo te ma fo le se koko sa mo. Ia. Ian fa tanga me le wa le koko mata le ai e lus fulta la. Koko mamo. E se fulu li mata la. Ma nei ai o tangota. Nei ai o tangota. Langa no wala su sa koko sa mo fe koko ala isa fi te ma fa fe nei ma tu koko les. Wala lo ile Ola ile le market le ita fusi ali. Ia. Mantola e mo fa fe lo ai me le poloka le asfa si usfa fa fine le pito mai. Al watu ala ta vale la tua pasi. A le vala au mai lo manai ta male le si tu tom ta volta vale fa mai. Oso lan menga su lan menga fia mo. A koksa mo au te le wala talata mal fa fine. Mai le mau kok sa mo e fi ke mga awai ma la tu lu mai koko pe lima koko mai no na lima mai e fia o fatu e fia tau mai se fulu lima koko mango e lu se fulu koko maka o ko se mango ngi manga ya o fa te tele a ele au e la tu pe koko tasi fulu lima lu se fulu sole Violeta la fia mai le tau koko le ale ta watu na te wos futa la masa ni voi le ele tau koko sa mo le wel te mine ala se vai sa we mai tau i le fuata koko i Samoa wa tau fai ane i lalo po na e o lo tele la fuata koko o le tala le ale alfa fine le manai tamala i le sipoloka mai mai tala le alfa fine mai e man ko fa le o le selvai kaungi o le fuaka koko wasioki fuaka koko man ko la ki munga ele fuore koko ia le la wo saunge ko saulo le munga la ia ko fofoko foi le fuore koko ia ke le foi la ma ko pa u ai fa mai on to pa u foi la le luaka la ma kolka uso o e le mala a pa u ta o koko le ai a pa u le ono ta la valta la mai le ai o ia poloka e o ale lima kala le koko vai market ta mai e o ki ma market tanga te wi o tolu sa ngoi avele le pole marketing ale o to ai afu i ta mai i market ia ele se meto ta ngofi ia ia awa ai le lisi o foi le o nai o lo ai ma sani o tau mafa i ma sani el tato tunu foi le mos fai so ia a fa tau la ti longa le tau foi le wai ai nga foi le la tu te fa tau si a toi o lo e pe square atu tu langa na le lo fa tau lusi foi ma fo pauna ma kilo ia tele o lo ia mo mi so fai so o le la ti lo tu ia sia ta fa ngai na ta tu pe tele me foi o maliu ma fa la fa le ainga o le tau o le pusa apule ai e se full fitu te si 5 kilo e se lau fast full 5 se lau fast full ta la 5 full lo sene taunga o le pusa moli e se lau vivas full 5 ta las full ono sene o le tau o le pusa moa vivas se full fitu ta la 5 full sene tau le pusa moa le toi fa la vese si name o le tau le pusa apa le wei ai wa luas fulu lua ta las full ta si sene luas fulu lua ta la luas fulu lua ta la e mantora na varu eleng e pirika kiton e luas fulu lua ta la le wei ai full ta sene e o le tau le tanga raisa le luas full kilo e luas fulu ta si luas fulu lua ta la le tau le wei ai ia tanga suka le luas fulu 5 kilo onos fulu lua ta la ia tanga falau mata le luas fulu 5 kilo mantole afa le tanga falau mata te le 5 kilo ia
Yo tau la le los fulu 5 kilo le tang flau mata e ono se fulu valu ta la fitu se fulu sene pusa sai mini. O se fulu lua ta la su fata la tau le pusa sai mini le wa yai. Sai mini le sa mo le valu ta la. Le sa mo le valu ta la. Sai ningi fu le mai Asia. O le pusa susu. Le o 5 se fulu fata la le tau le pusa susu. Ia. E mata tia le tau tulanga le wa yai ia. Mo le asi o loe o tau ngofi. Le asi o loe o tau ngofi. E nei teimi. Ia, ai whaia e skue la le mo tau lava o sina whaasoa. Ma na whaatau leo tanga reisa atoa. Ia, o se pusa apirikaki fwoi le skue atu le nae e wai wai. Nai lo le whaatau te itas. Ia o le tau o le e lengi a le. O le apa i o le tasi le maa neia. Tasi maisi. Ia, o le tamala nae toi tea 5 tāla. 5 tāla maseni. Ile leni tasi. Le pirikaki na tasi. E lengi le leia la, le lengi na tasi. Toi tea 5 tāla. 4 tāla iwa. 4 tāla valu, 4 tāla ono. Si ato la le se tau si ato. Se pusa. Si ato la, e lea mai i le lua tāla. Tau le si ato la lea. Al pusa apa lea. Le aila e leo le pusa apa la na tau ngofi. Le lua tāla. Au te lo le pusa apa na tasi tau langa tau tātas. Io e mantuala. O le tau mawhana. Ai e whala le pauta tā melo le tasi. Soli? Le anga i o le pauta tā mea so. Ia. E lala o mai ala lava pe ate tā i e pauta tā mea le. A le ale ingoa? E le pauta tā tasi. Soli? Fe whainga tasi. Malo ani tasi. Io e. Malo ia o tasi. Mana i pe se pusa maa mo e whaingo fo le tasi. Wa tau fo ina whaingo fa pena. Wala no winga e maa fuo na whaingo fa pena. Una e numero tasi ala ia le oloa. Ia. Sao e lo le pese ale. Sao le pese al whaatau sal tu. Fole sao whae lumo le whale o fole le tu mai sal tu. E kasi ai wale la si. Ya unei wa. Ai mai sal tu mai ai sao pese tu whale o se mo pole pese. E tasi ai wale la si. Ya unei wa. Ole wo mana ola pese multina la inga. Mana ia. Alu ale le ia so tatu fata utina. O se tu le le. Ona so ngai mele le. Mana ia. Fata utina le ia so la tu aso. O tina la langi le fa pe la tina sa tu. Ia. E se le aso la satina fu de. Ia. Io e langa ieita ma fo e musiki sil tinapea e songi tinapea ieita mai. Ia le na. Utile no pla le mafu le se se. Ia na. Tamate chale. Fata ila fai so tina atas fata ila fai tina. Tita ua to inga tamana mo me tamate chariti. Fai manat. Wala upora pesisi. Famai at fa fini. Na we kango fo le wai aula. We kango le wai aula. Lau pese uso la lau pese nei. Mana ia pe fa pe ona ta pena mo se o mo fa e no tina le. Sa le van. Langa le o le ukulele. Oi se so ta pe la longa tu ale ia salu me mata. O ya. Ya na era monat. Lo sei. Lo pa. Lima. Tesa, tia na we tangi lau pese au tau le la ole le ngatu. Wole la tore upor pese. Yo. Si saula tina la inga na pai ta mai upor pese. Si saula. Mana ia na na. Watu ma upor pese. Ya o lua. Mana ia le fonga sul. Mo me ta male le. La fa pe mo ta ma pe o sesa. Yo. Ele ama se me sa pe. Le wo text mele so ali ia le tu sila to pese ta sa fa kalwa. O ia. Vai tu si pu e ma aveane ava ele tato litio. E ta ila ia la to mo o pepelo na la fa mai lunga i 19 ia. Ai vai. Da ngai eltina e o le unga ali ila e le la tamatini wa fa nele e la le la pepe. Ia. E le la pepe foi lele. Ia o le la wo mai ne ma sani ai ma sani le teni titi le
ele fato a tol tau sang e ba ai pe ala tol ta vale ia e songi ia mo le songi on mato io e song ale la wo mai ne ita vale la ula to wo fa ta sili ta vale grandparents e masani la ai masani te ni titile a o na alu le o so fa fultina finga ben songi le il tama na foi masani e o piki mai ma masani ale la wo mai ne ta vale grandparents voi ma tuole oltina ia o le la wo to ne mo moli fa finga ben o le la wo so fa fultina fo le a wo mai e kisi anga altine titile mam kisi an ale wo mama kisi do mai fo le e songi e se mele hanga ia ne la ton fo le io e o ta tu fa winga mo io la lo le wati fa i mea ia no aso nei ia la lo le wat tomato challenge ia mari le o maliwa ia il fa ngombe malo tanya sa o lo fa tu pula ia pea ia le tulanga le o le sawain a fo ilo lo tamiti a onga le tulanga le o le pooling tono a onga o le me tawa tu fo le fa le fo ise tasi o tina le motu isauti i le pito nu le o le sone wa fai ma o fo le wa fai ma mi o le ala na tama o le fo le wa fai ma tia ia o atu ile ono vai aso ele alulan tamba dia ona mafu ang fulele ye tulang ia masani ai me faitu no ra onga tamiti fo ile e fa fe felisi tamiti ia pela wa ave mafu anga fo ile wa fe fe tamiti le a me la wa tupu a fa pe wa tele ina a ese me tupu tono na na vili le tamiti rontina a vili tu na tamiti rontina ola fa ngaluenga e tu le le ia ngaluenga tina ai sau se vai nga fo ile o le fa atali tu isi na tama awa e alu esel tamiti mara onga pe a pooling fo ile na luna ia vililon tina i se vai nga fo ile ia na sau se on tina piki ia ai ole tu langa la pe fo ile pe ona mai fo le fo siringia fo ile tala il tamiti ole tala tamiti wo o ai fa ya onga le onga wo le tali tonu ina tamiti mo ai sona ma pusanga fo ile ilo no inga ta o mai ile onga ia ele ese so ani fa ya onga ia ina ita miti o ma ia tu langa fa pe ia o me lo tu pu ele fa pe fa to ata tu tala no ile mata mo lo tu pu pe to no onga va nga de a pe fa te telele tu la mai foi fa fita mai o le fa fita li ele i nei fa nau o le wa ia fa nau ia o fa ma ni mai fa mo mo foi lele ia lo lato pule soi fua mo ile le mo so lato ma sanga foi le malelo ale e tasi al no fanga pitu sidon saunga le momenta ton wina e fanau o i matua boni ai mai se lava la o te ioina o tina lava pe tua e fanau e la talata te le ia e le pe e ai foi ia fanau e lata e la tu te ma e foi le tatala o mai me fa ilo i me o ile sulu fa i ai a fa pe la le matua foi le e sulu fa i mai ele mo foi foi se mapusanga ia ma se malua pa po fa na nei ia ona sa idi lo le ma fo fa na inisi awala o la valtulanga na le pule soifua ele ele ngata foi le fa na e fa pen e iai foi ia unu ngali ia e o il tulanga na ale ultina foi le afia mai fainga tama ia fa pena fo ila ile tinala to ile tamala to ia a ele ngata ai mai se lava lai fa na ia e tupul tulanga na tono le o ai to mai fo ile fale e fa pena fo i ma tu e fa na nei ona ol fela le si o manga oi ale a apa mai lola ia tulanga le kale si el fai fe au ma nai to in so so ni el fa fita o dilo ia tu alo e si tulanga fa no mo e fai fola o ia o ngam fa o to tonu fo ila o le ainga na to ia no fanga sili ona tau na malu e fa na wa le fo ile sa le muai mo te no fa pena foi tonu o nga luenga ia mo le ile na o nga ve o nga luenga o le fa le tonu le tu lai mai i vanga le tale mai tasi mai lo o le tu lungo le social media o ata fu io le pulia tu sei wole te mama le la nga tu pulanga te mini e tu pe o se mia fia le pu e no ata la facile si te titi ia wole se lotto fu le viso suani ia pe
wanga ia se manatu vu ile va pe ile sulanga no se fonga lo tatu ye temini na mana ia e fa pe na sa mo le foi te lu mo mawina te mi ele leva tu tu sanga len te nei mon tu atu sa mai te wina fo ile pu e ina ni so fa na wa onga o le fasina pol fa o lima nis te mi tia onga isi foi te mi tia onga le tu pa to mai tai fa pe na foi le tu pa li o le mela na silio na la na maftia tu langa le e le ngata na mafatia a inga i o e ona fa na wi e leva ai lungo le Facebook le sa wine ai wo o nela wo umal fa ti nongol malo vale le tulo ai wo fe nela le mafa ma aula ina fa ile mele e fe wa i wa wala we lo wala matia i ola le la wo bol me foi lele wo le mafa ina to yo mo to fe to yo i pas ai wo lo foi panai ma tu mo pui ngona ya la to fa na ya wa no a fi ai man tuala o le mai mo o sa mo a to tia a inga o matangata nei tau tamatiti le sa waina te leo a fianga le mene e le mea leo le malo vale fa tamatiti tu lo mea foi le fai le me tum moi a sa vale lo te pe lo le me foi le tato no sa olden i to tono lotu ma fiula vale fa ali winga foi ai tu lo le marketi vo le polisi no tu ai altanga le vai me okay te me tu vai ai o mai ile fale o le toa fate te yo ile lotu ma o pe o fa wa King Kong foi le tu tono le malau tu fa le vai ngalon tolo le to King Kong foi le ai tu lo le marketi tu alta mai ti le vai tu alta mai monti le vai it's okay na se me se vai en fanto fulu se vai tu langa la fa pena foi le e fai le me tum foi le e o so langona ai o ese malo le to tele le ai matua ma alili fa solo a to le ola te le a fa inga le tu o a fa inga pito mai ya al tele a fia ngai na sole what o ina a pa la au malo si to tele to bitina ya ole o nei e se asa la au malo si a le fa inga la ponga o ai e matua pe ya la fu lu le fa fo le pe asa uia e fam talanga fo la mai vi ingole a inga e pe ya la to pe o matua taila le le lu le fa fo inga tai i ponga le a inga ponga le a inga le o mata utia sa mo mana to fam talang malo ya te le lo ple asau oile au la kapir super la kapir te tapu ai tasas ta usa o mai wa asa wala utali mo no apa upe a mena me si sa o ma fo le mele e ele na ma o ma si o te ile sa mai tua ma to la ma to lo le ile le plaza ma to lo le fa ta e le fa le enga nei to tonu na le onga to tonu la le fa step fa ta we la mo me ta o le a popcorn chicken ta mai me la ti fa lai fa ni fo ma to te iso le mo le ipula la ti fa ta me te lima ta la ta mai ipuna e tu mu mena popcorn chicken la le a mai la ma to tawa en mon ano fo i ai mo le pa o le mo vai an fa fo me le tonu e ma me la si tu lo la fa si o la ta ma fa le ai la ma fo si me le stentiti le si o tele e mo le tail le tail vo le mo ma fam ma se fa ai si mo pa ma cocktail me le fa ile me se vai mo cocktail tele yo cocktail le fa ile mo cocktail fo le mo le ola fa le ainga le me avele me fa le ainga le po ya le fai mai o mo cocktail a wa mo si o mo o le mo fai o me o pa so le mato a wolf o le fa le ainga le ye langa ye foi oxtail mo si o ti vo ye le foi fa ngai fa le ainga oi oxtail o te fai atu me o le tasi la leo fa le ainga peia leo la vea i le vaenga i o ase singa an soi fo maloloina o nei sila fo le soi fo maloloina i inga tau mafa inga tau mafa i fa atawina o no tau mafa lo lolo i le soi fo maloloina mo tatu tangata ia o tatu tele tatu mana na o tangata sa mo mana na o fo i le mea inga oa
le na tupu mai te le fa mai e ta wana fa ai te foi va ai me ia sili ana I kuka foi e tele le fuala au ia ai tato au la le sa noi o le supala kapi o ile au tita o ile au o te alo ia le au lon sama ne le e tato Hurricanes ia lo fa malo lo tatu kapte ia o le anga o mena na fisilia tuai po ile au ona o le o sauni telefon pe ona me savelina I tala ta longa tatu telefon ia o le o tasili vai so le fa malo lo kapteni o tatu au Hurricanes sunga ya alisa vea ia on tulanga vole le lena tupu le fa ingol vai aso la so doi o vole le winga o ya te wa ya fa tanga mata o te o ta vola na fa asa le nga yo inga le fa pe le fai le haka vole le o pele ya ai te lo I pe ni tula fono fo I o me le sele lu va ne fo iale va vo mertato le e wala pio le mena na sau le haka le a New Zealand o peleki o lo te va ai haka maori le fa te mini tono la tunu ni e me va pena peoni o le melo le haka peo se la pese tau e tau to foi le si tu le si e fai mai foi I mea foi a iwi maor ia mo warriors mo tau tau foi le ia ise longa awolo te fai na fa wa le pe penal tanga ga pe pa pe fai folinga foi le esa mai lunga mai fa penal ta bil milo la ia ta wa tuai a pu e ta milo ya fa pe ia o lu ngala lo fo nei taimi ia fo ta noanga ma tu singa fo I lungo pe ta fa ilangi ma la televise ia o le malosi o le media wa pe o Australia fo le media Australia le na o le fa pe na fa e mo mai le mel na o le fa e mo mai nga inga na ia ai fa ai si mata na po le si po kala mena le mai le fo le la kapiriki Australia ia e tala le sanga ta ua na Australia e le si le anga tele le ngai inga le na mana tu o te mura ta alonga a ta samtasi o te mura ta alonga e mana tu ia tu sa pa fela se sele ali sa yo la mona le mfenta fia fo le wa la tu fo ia sa ve I lo sa ia ma le fia I winga fo le na fa le si au ia pe ia na fa to e se ala ta tu kapiteni a pe lo wa fia I tasi ta longa le ta alo ta longa fo le mal plus weekend ne ta longa o le tuta ua le na pe ona o le le na manino le to e fa to e sersunga ali sa be ai le istama le na fa ia ma ta to ia mata ia se tu fo le ia ai wa fa tu ia tala tu mai ia va a wa so ila pe a fa la kapisa mo ta te alua tu ma le polo e te fa longo tu la mai mo poe ngau poe le me te mana tua so mo polo la kapi fa fasila au ve pa tal malo longa ia ulu to lo le ta tu wala ta te alua tu tanga tino ese vo le la ta au tu sa o ia tu ia fo le au ta fa fo mo vo le wa ta tenga o ta miti le disi au ia tu le oso e nalo ia pu e nela e venale te va ai mata i mata nei ta miti ia ta fa pena to ta ele ta itan pu e o le ta nga we te tino ese le ta to au le ala ta au le na wa to fo le ai ele e te tau vela ia o lo ngona e tau vela na faise fa salanga ia la to ia wai e tai tu salal mena ia mai la to ia si ko lo fo le la to is ko ta mo e fa pe nei ta ngata vo ia ia man tu ala nai tin ta mai tai fo de tal ale ta ngata la le man tu le la to tai to lua ta mo e ta ko love you taulan fa sala nanga lewa wala I love you for il to lua le si e si le tu la na lo le men si le tu la na lo le fa pe ma lo ya o so si la ye to la nga fa pena e se foi me ne la kapi o le media ya la to te su e se ta mai o pu foi lele yo ina pu e me se me
Ai vai lo le fatelenga. Moni. Wane o se mea mtua mta utia la. Ue vai iri umar ta alonga ua whai ei posta tangata ua whasara lau solo. Ia e fui la tau o tangata lau I lor ta alonga leo laka pi tamata aloma. La tu te mai a whai tu te o ta alo te mu ta alonga. I te le mala malama ile mele na tupu a le whenga tā male mafu angai. Ia wai atu tūlanga hoi le ta alonga liki lena. E hoi le tūlanga le tūlanga mai a Jerome Luai male. Pe o te ngia Jerome Luai lana. Le si. E o meha pena le tupu moi tono ta alonga ia e ngata I tono le malai. Wa ole pe an fai atu le ole anga inga le fai ali savea. O le fai le on peleki. Ia. O te tau foi lana fa sala le on peleki le me le pe po se vanga pe. Ia ele o ia ele on fai ana fai le tulanga na le la pielo lang. Ja. Atu tu ia so ia o talu nenta tu walta alonga tato le tu ta al. Ia o tutupu mai nei me al tato al temi tato ta al. E le ane me e tele me tu wai to usa e wanga I tu to e vau mai a le se me na fa sa le tato e wa pu e tato na te me pu e lunga I e pu e tu I pu e mai I. Io per se me mana da puna tu le si a tu le si puna tu e malesi ele ia ni fa salanga sa mi saya na au matu tu ia tatu tatu le au sa fulu le tu e na tatu matu a va wela tu fusuanga tatu la kapila so na ese ia wa alu fo lu mai tu langa tau la malama fo inisi va ngole nei fo me ol ta longa e wi le ia ma lo nei tina avel fa mo nei tina nei ya so Moni. o se kate po ele na tina tamai tai yes tamai velele se wo tamai tai e foi tanto friends e lunga tanto Facebook como vanga sente ia ma to telo la to ia fa manuia tu la so fa pitomo o to nia tu la fa pitomo o to ia fu tele le new ia ma tupu atile va tele pea ia manuia foi fofanga nei aso a fa pele tu te mauta malao fa au le to moi au moi le ia tina tu angan pokala ia tina ko to moi le ai se kuka le ai se isi mea malo le tu pese o mai tama ia no mai ala ia le fai atu tau mafa mo o to ai ma na ia foi lau tonu na ta sesa o ila le la tofo I no la le lo falta maltina pe asa le se kuka ele fufuru ai puse tu lo ele ai ni tanga la fai e lo ina le lo falta ma wa asa lo la ta ma ai na mole fai nene na songi alo e o ma ko finga lo ko mai fai Se sama tasi o le si vai nga tau le sol ni me se le fa tau no tina o le esi senga to tongi oi e pe o mai te mini o lo pa te tenga fa ta la tama a pe lu ta la tina ile se senga foi no tongi sa o le tongi o le mena ne tamu fai to foi de e pe fo a mai le fautuanga foi le fono le parlamento nafi sa fautu foi te ta o le tuangai ia to sila I foi le na ia fai se tulanga pa leni tutusa eu to lo se ai foi le fainga malo tato ele fa ta wo ino tinama tama ita ile temine fa tutusa to si fi to tongi fa tutusa to tongi le la ta sanga ina yo atu ta limata la foi si ti anga le limata la ma il tolta la lima ele ia ai si ti lunga le limata la ia tu sai foi le ma mali ese tulanga fa pe foi le fai me alo fai foi motina wa te lutina ta le nia tu lo tamaso ele o fa fi tau o la galuenga tusa galuenga ese to a te ingole o la galuenga fa salau te galuenga fa salau ese ala to ke te ma ese tusa o galuenga tasi ia pe o le aso nei le fa tau wai vanga nei ia ese ia va ai ia tu o la langi ma I tu langa o sa al fengo ni la tu te mo fenga mo tina ma li tu pa tama ta ia ayo nisi temi foi le fa sala o netina o le soft o la to leo o te fa talo fatu ile nei aso ma vele ma lu foi le fa talo fa le tu pa tama pe pa o tele foi le fa talo fatu ta tu ne ai mata tu
Ai lei, o le tātou tala noanga po le tātou te tala tātou te talie ai. Ia ai te le mea alofa ma le ni le tina. So ngā luenga i ngā lului ai. Ia ai te le fwelo lātou tāua. E whai maile tā la lisi ta mālea. Ia waala no ola omi o le tina. Ana le tina o le van o uma a. Sa o le ia le nātala. Sa o le ia le nātala. Ia le moni mau lisi vaenga le mai mo. Oe. Wa le vana uma lisi vaenga na le matoe whio la mai. Lisi vaenga na le uma matoe whio la mai. Toe whio a ia le wha pepingi a nganga. Sa whaftai tele a te ruiso. Wala sunga fo i mo tātou po kalame atal tāo le fo i mai aso. Ia. Ma ne fo i sau te mai a mai al tātou po kalame. Ia ona tā pena mai fo i le po kalame o le ato whewa i lea i le whionga la wano le tūlasi folu. Whaftai tele lava mo tātou po kalame le tāo. Ia. Pātala whātu ia toi whaamanuia toi fo i le aso mō tina uma whaata ua tina mata mai ta i le lorangi. Ia mai se a tina sa moa. Ia whaamanuia le tua whaatu te leina pēa i le tumai o ngā waa. Ia e whaafoi nei le ngata le whatua inga. Ia e whaapena fo i ngā luenga te tofi lo tō ngā lunga ai. Ia o le upu maasani al tuspa ia. Ia usi tai o tō ia mātou. Ona mātou alo lofa whaapele fo ile ia te outou. Ai ele ai lo outou o ki lo male mele a tātou tonu a inga. Outou o pae male auli. Ia e mā fola ma maa numi e fo inisi mea i te lo teimi. Ia ai e whaamanuianga lea tua ia te outou nei aso. Ona uwha pēa tua lea ia to soifua tātou tue wheiloa i lea so lulu le aso. Ui o lea so taeao. Taeao le te wheiloa i mele tunu. A pukala mai al atal taeao ia so lulu. Le la tātou mafuta i pēa. Ia mo nei teime. Ia. Love you all. Love you. Tai tesa. Ia le la tātou pese lea. E motina. Ia. Whamai atu le tātou pukala mai atal taeao. Pa tai ia soifua ia sa moa. Ia. Soifua. Ia sa tasi ma mari. Soifua ia. Haasifua.
Due fa mai. Accia.
mo lava ona ta lofa ma fa feilo ya tu ile ma manu o le tatu tu no ma la fa fonga ile nei fo ia so fo le so ia o le so lulu le nei o le so valu o le masino mati lua afe lua sfuru ma tolu ta lofa lava ma lo le langi mo ma le so i fu ala o lei te fa po pongo foi le nei o le tatu por kalame ia o le ato e se va ia e fa so atu foi ini mataupu ia ato no amata e au ngai lo tu soifua ma le tatu soifua ngai tu tonu o New Zealand nei ia ai le am te dia le tatu a vela ho ile na ya so fia e fai lo atu le sunga ya tasi tu tolva ia o so ni mai foi ia wale tu ina tu le nei polo kalame el vele o te fantalo fatu i lo sunga tasi ma lo lava le on sai ma lo le tawa tai mai tai au se yo mai nei tu la so ia e fantalo fatu foi malanga fa lo lo fionga la wano ia fa aftai foi wa mo foi le taimi ia mai foi wa mo foi le avno ia e fa uina ile tato proclame o le atu fe vai ia ma lo se foi maria le tai au ia tau foi fa ma lo lava vai ane le fa fonga ta po i se tatu tu no o le memo mua mo le silo fia fa maruru atu masalo o le ale amano te tala le tatou leina ia tarua i ona o tau fai atu le tatou por kalame i le so i le fale ia ona visi fo nai tuangia o mafuai ona le o atu por rua ia ai pe o le tulanga na o le nganga i o le tatou por kalame le nei ia o le fefa so hai ia i mata upu nga i le tatou so i fuanga i le nei atu no ia ai le sola ia a te foi atu e fa so atu ina i ta upuia ia o la goda le tatu por kalave atonu ia o tatu fe ngai le te i o so i fuanga ia a mai se foi se ta ua mo tatu uma taito tasi ai o le memo mo le ta upu mo fia tu ina atu ia pe ia on silo fia o le e tatu te fe ngai nei tonu ni sila atoa ma le polkalame ta o le nei le malo o le tusi ngai ngoa lua afe lua sfuru ma le tolu ia mai e pe ona sili foi ia ma fa fonga mai le fa manatu pea tau longo atu le nei mtanga venga po le tatu tu le nei le si fonga le lo mua i le taua male au nga ia mo tatu umalava o le nei mea ta o le tusi ngai ngoa Laso nafi ia pe o le po na po ia o le aso alo ia lea o le faa mamaluina ai le tusi ngai ngoa o le nei tau sanga ia ai pangalea o lo mai tau wina pea le tele o le mau faa fita uli ia o lo o iai dea lai o na mafua o na fia faa so atu i lewa e nga ia ia sanga manino sanga fa ta ua ia ta to uma
ia le nei fa'amoemoe o le malo o le tele o mau tustusinga i le mai te watu i lunga o penga o soteinga. Ia o fōringa mai fōi o lo ua whaitio ina e nisi, ia po lo le fia nisi, i fesili o lo a fia mai le pepa o fesili, e pei o na tūwhaina atu i maunta malawa o le tunu, ia o lo mai, ia le nei whaamoemoe. O le ne taua la po le me mua tau na o fia whaamawhaina. E ui ina o ana pōpo o nafi, le aso lua le aso fitu o mati le aso atowhaina o le tusinga ingoa. Ia aile fa pe ua muta ai, ia pe ua uma. Eo e. O le mai ta watu fwenu mela mai whaamau maunga tanga renga o le fwenu mela whaamau mawina New Zealand. O le walata i le 2 miliona ia le a whainga o pepa fisfili o uma ona toe whaafo iatu i le tanga renga mai le mamalu le tunu ua uma ona whaatumu ia lātou pepa ia o fisili o le tusinga ingoa. Ia mai atonu o se tūlanga leilea. Mana tua foi, o la whai o le whaitaua whai o tangata o New Zealand, e 5 miliona. Heoe. Ia e lewa pe o tangata uma e anga waa e whaatumu le pepa e peia o nsi le fia. Ai o tangata maa tua e iai le matawha yoi lea o le whaatumuina o tātou pepa nasa meliatu. Ia mai tau tele lo foi o le ua whaau ngā, ia whisota inga tele wawave, ia whapena o na whaatumuina ai ia pepa. E peila o na au ta ua mua tasi, e le whapela ua muta ai ana pō, ia pe ua umana awa noa, pe a whai, e le i toi whaafo ina lau pepa. O le te le lava le tātou awa noa, tātou umalawa, o le masina o me, o le whai unga le masina o me, ia pe o le vai taimi muri lea e te taua no o iai, ua uma le lei o na whaatutumu o tātou pepa o le tusi ngai ngō le nei. O le tulanga la na o iai, ia le whaamoe le nei o le mahalo, ia ma le tātou tusi ngai ngō e pei o na whenga iai. E vanga nala, ia i tu mahalo, manu ia na whaina, ma wha leanga ina i lolonga ma tā whenga, i le amtanga o le tūsanga, o lātou ia, e whātou a umalawa noa e whātou waia lātou pepa le tusi ngai ngoa i le masina o Uni. Ai o tātou lawa ia pe a whai e le i whaatumu i na lava le tātou pepa. Le aise me e atu nganu pe pō le vale ai, o le mau le tātou awa noa. O loo i e ko ilunu mela e mawhai o na vili iai, e pe a whai e te mana o mia se te so swani le whaatumu i na o lo pepa o le tusi ngai ngoa. Pepa lea al telefoni lea le mtanga renga pe o na whailonga te fo i le tātou ofisa le nei vai aso, ia vai aso ua tuanai, ia ona o le tāua o le nei mea. O le tasi tūlanga le tāua na manatu iai, e a hoi, o le tusinga ingoa, e whaamalo stia, ia pe e compulsory, o lono inga, e le alofia, tātou i le tāua ana tātou whaatumu le pepa. A hawhai fōi o le mai te watu i fuafuanga le mtanga renga, e lata atu i le whaai unga o me, e le i whai alawa lo pepa, e o atu i ali i matamata i ofisa i lo whale, e pe silingia o e pe aisea, i e pe te mo o mia se ve so swani, o le tūlanga le taun si le fia o na e iai le sala tu pe lua afe tā la, e a whai te le whaatu muina, i e pe e te tali ina i le pepa pe sili, o le tusi ngai ngoa. Ia pe a whapupula tasi mai le whaafonga al tātou tunu i nei tai au al tātou Paul Kalame. Ia o se mea tāua telu le tātou o na sai e whatumu. E tātia ia lau mātua ai o te mauti noa. Ia so se ai ngai to tele ia along whanaua o ngā malamalamo le lei i le whaatutumu i nau pepa nei pe a whaitau le lei. Iai ona o le pepa ia e le ngana peltania. Ia ai e mo mia le talina o visili o lo iai e pe o le au ngā lea o le whaasto tai o le numela ale o hisa ma le mtanga luenga ia te apai o lo iai se whale tonu ia i le whaatumuina o tātu pepa ai na o na mātou wha manatu atu wha pena ia tautua na ia i mau hoi na whaasala se si le whaatumuina o le pepa
ia pe ua ngalo ia po le alava au le te le taimi fa to a muta ile masina o me ia le talia ina le tanga luenga o tatu pe po nei o le tusi ngai ngoa ia o no winga ele ai se me tatu te pole vale ai pe a fa ia le choia e o fo ia o ia le tau fa tu mu pe pa o ma tau fa le ia ona meli ai le sta so o le nei va ia so ai tu langa na tau mo le fia lo tele e o nga ma ta ua mo itato o ma to no sta si le o sili o lo sili ngi ai fo i ma ia fa tionga ia po le ale me su e fu el ma lo ia tu langa pe o na ia vestili o lo ia sili po le ala e ka le sia ia o le ale tu ai nga ia neva pena mo personal fo ia te o ia ai ia ma fu anga mo le sili fia pe ia ona fa ai lo mo fo i muta tu fa fo mo fa ka wa tu ia i fa ma mo ma lo fa ma mo mo nei mo pe a umo na fa ma popo ona fiso swani lola le il malo ile fa tu pe ina o nanga manga wenga e manu ia i tato uma o se fu ma lo ina o onga o le faingo o wala o le alawa e fa o nga ia le tata le ia po fa ma mo ia mo tena te sui uma le tu o le mele ta wai la le vaenga ia ai le pe o le su vale o le malo ai e fa nga ia fa ma mo nga nei tato uma ia mo nga lu nga fai a wa mo via mo le sui fu le lei o tena ta uma e fai o le tasi na ta o mo tu ia na o ma tu pa pe na na to e fa ia mo stanga fa amana tu pe tu i pe ina ia tato fa ta ua ia le tu si ngai ngoa fa ma sia pa le tu la fono a fai tātou te le whaia e ono whaasana tātou i le lua hawheta la sara tupe ia mai mo hui nā te leni ia ai o loo whaintane ato mo tau tāle soi fuanga. O le tasi o tā auku e langona e tātou pua kalame ia e lia huina whaaso atu, whaamanatu atu ia matulanga whapea. O le maito atu i le finangalo o le malo ele I fapea ua fapea mai le palemia ma le whainga malo o lo tu nei ele ai ele whaia ia se sili po se palota whaapitoa po ele nei whaingoa e ta ua le ngana Peritania o se referendum I le mata upo winga I le whaapa ui fo I le lalo o le tausanga e palota ai ia tangata o New Zealand pei o le sila fia o le taimile nei o le tātou te iai I le se furu waru tau sanga le matua o le tama ma le teine ia o nā manoa lea e pālota o ia I whai ngā pālota o pūlenga o nuu mai tū mālo ia ai mai se fōi o nsa ilia lea po le filifilia o sui a whai pūle o le pālemene o le se furu waru tau sanga le tātou te iai le teimile nei ai peita ai ina I tau sanga e le I wamao tu nei ia ua tele lava ia langona ma manatu ua whaalia e a pe a whaapalasi fo I lalo I le se furu ono tausanga e o le siri tele na lesa ngai nei ma le malo ia mai se ale pāle mene I le tulanga o le matua o le soi fua o le tangata ia ona avele ia I o le aia tau e pālota ai whai ngā pālota tele sa ta ua foi stasio tatu por kalame le tausanga te nei le mta opu lava le nei ina ua malosi la fo I le una I mai la tau o lo finau ua te tau o na whaapa u I le sifuru ono tausanga mai le sifuru ma le balu le lana toe la ngā fo I le nei vai aso ia tanuai ia le solo le sa whaia I le asporeia tanuai a onga le sa whaai ngoina o le school strike for climate ia po o swing o le taule sa paitau fia hafe foi ia tama matei na onga sa ia o awa ia sui ia solo te e tu es New Zealand las free te nei ia ona o le mata upu winga I suinga o le tau ai pita ila ele I fapea na paule o le mata upu na langa ai ma fa ailo mai pala o tele I lea foi te po le solo alo ma fa na wa onga te lanta ua ai le li pālmia I le neiva e aso ia Chris Hipkins. O stasi am ta opu sa whātu le mai I le mai tau iai I solo te nei les furei le o le mta opu le winga
i le sui mai i le sfurono te sanga o le matua o le tau mo le teine ia ona mawhailea ona pālota i pai whainga pālota a New Zealand. Talmanga la le di pāle bia le mai tau watu iai ia tonu e ngā hoi mō tātou uma o sila fia whapea ele i whapea o te ena le mālo le whaia o se pālota whapitoa po se referendum e tu uma iai le pesili le nei ia tātou uma po le atunu atoa pe Papa o sfurono pe tu mo pe sfurvan ala no winga lai se mai te watu iai le savanga li palmia e pe o sila pe iai le malo il nei fo i matau pu ia ma se fufu nga de tau ala fe mai ona fa iai ai te moi le o ia fa ilo mai ele fa pe ua mana o le malo ele fa ia se referendum pluno winga a tonu pe o no tu ina mai la le fili le nei i se taimi ai mo le taimi nei ia se fa ai uma mo tu u fa ia ai ai o le tau mo tanto uma nei me ia pe ia o si le fia o le ai an tau e palo tai ia o sa ia tau o tele i le taimi mo tanto dal no fe tu fa ia i le winga pomi o le ai an tau ia wa o le tātou leo lea e mawhai o na wha i loa e awala i le whiliwhilinga o te whinga e le ngata o pūlenga wha le nuu wha ai tū ma loi city councils ia ai manu o tātou o North Wai ia a whapea ko ilale a ia tau lea e te palo tai mo se sui e whai mo tātou sui i tū ma lo o North Wai i tonu o le Parliamene o New Zealand ia unoinga ia so fo tātou mo le lagona ma sani na ona tātou whapea a si o wale titi na wale furono fu ia i tātou so i whanga ia mo me ma sani aisio tātou o tino ia ai pagalea se foi lagona o isi tangata a meise o tangata palangi tulanga o tātou so i whanga ia pe hoi mai o lea ua mawhai ona whaia le tene ave ta vale te titis furono te usanga ia mo tele a isi mea whaatangata matua o la tu whai lala me le ave ia i malaya ia tau leo le palota o a pe o le tātou whaapunga a whai ua e palota ma e anga waa e te palota luna winga o oe o le tangata ua matua ia ua iai le malama ma le manino le lei i tu la fono ma tulanga uma o le neiso i whanga ia ai pe o se o se mta o tau tele o le foi o tato walo lo atu i le palo de tele le fai o le nei sanga ia awa ia sui filfilinga o sui o le palo mene ia male mta o pu murmuli lo sotasi o le mta o tau le voleva o le ala vai e tato te mai ta wina pe i le nei taimi le tula ia le a ko ito wai nei la va il va so le te nei am tango va so le nei le po sa to fa ma fa mo ai stasio parti po va fa fai o ma lo ia la ko foi manatu i le mata o pule nei pe on le va na fa tu le mai e le ma lo e le fai ana e se fai u ga tu ma on o fa nga so lo lava on fa tele no i tua ia le mabalu le tudo ia mo se o pule na ai ia i tu se New Zealand o le tau pule e winga il meo swa mai le ua i le ngana pesa nia o le Three Waters ia pe ia si le fia o lo te e ma lo si lava ia le parti ale national il o fanga nei le ma lo e pe ona fa tu le mai i swinga o le tula ono ia mai sei foi o le tulanga e winga i le swinga o le pulenga ia ma le fatino ina o le tausinga o swa mai ia o te manto hoi e hoi na i taimi sa datou ta ua ko le nei ta o pu inisio por kalame i le tausanga na mavai atu nei ia e fai ha si lau tele ma le lave o le nei mata upu ai uio lea e manatu ia le tātou por kalame i le nei foi aso se e le ia le tātou tau fai e manino ia mamala malama ia i le winga moni ia
fua ko so tātou la ngona i le taimi o le a whai ai le whainga pālota ua o ke topa. Ai ane di mai lau mai tau o stasi le nei o mata upu e mauti noa lava e ono sui ai whainga mālo matulanga whapea e fua i le whirangalo o le au pālota o le mata upu le nei o le sua mai. O sua mai tonu e peia o na taungu whaihoi nisi o tātou pōrkalame ungo mai e malama matau wha manino mo le sila fia lau tele e tolu i tu a inga o vai o lo wha nganga iai i le tula fono le nei ala ma lo o le sua vai mua le masani ai tātou sua vai tau mafa le drinking water e oe mai o le sua vai e pei o na wha matalaina mai e le malo o sua vai le tātou te maua mai i puna vai ma vai tawhe whai tele ia po o sources ia ta ua o community water sources e pule ai ia le community ia po i lalo pule nga community ia mai o sua vai la le e le tai mai i le tono paipa ia mai i whaata noa ua umo na fausia ia manga i mai ai ma tātou maua i le sua vai tā mafa i o tātou whale i maota malawa o le sua vai mua lea le la fea i le tula fono le nei ma fuanga ale malo e pei ona vivesi ai nei fina ngalo o pati ia ma upu fai vaenga fa upu fai o malo o le sua vai e lua pei ona ta uoi o le sua vai lea e le madavia ia po le sua vai o whapelta ni o le vai lea o le waste water sua vai e le madavia tātou ia ona e le tāla whi hai mō le tau mwhaina whaati te inga e la vea i le sua vai lea ia le sua vai hoi le nei e te toe mai ina ua uma na fufuru ia ipu se i tulo e atoa i koi ma le sua vai lea wha ngā i whare tā ele ai ia ma vai ai o loo wha ngā i te tonu o tātou whaleese po toilet se i tulo o le sua vai luna mua la lea le ta ua o le waste water o le soa vai tātou te le o mo'omia i le whaonga i le whongata mafa. O lona tonu o soa vai o le vai lea sau mai le timu o soa vai mai timunga ma wha o le ngopel tānia o le vai lea o le storm water e mai o soa vai lea e ia pia on si le fia ia tātou te maua i le taimi e timu ai ia mafa fo i timunga ma wha ia mai e ui o le soa vai mai i le langi se i tulo ai e mana o mia ona whaamaha pōpo le lei ma ame ese mai lungo o wala a toa ma lau whanua a o ngai peia ona tātou mōli mawina i le amatanga o le tausanga i nai vai aso e lei mau atu o le tele o le tu a inga soa vai lea mai ti munga ma wha ia e a diali mai e fo i le mau whaafita au ni e peia o tātou mōli mawina i tā whenga malolonga pe a whai e le lei ia le salvia o ala bai ia o mea e whaaharu wanga iai ia lea fo i soa bai e peila o le whaaso atu i le nei vaenga hoke le tātou por kalameta si pei o vai au tuia le whaingoa ai le tula kono man whaamoe moe nei o le maa no ia le ua matua lumana no ai ia fina ngalo o lau whaipo kiki ia a moise foi o pūlega o meo tu malo manu o wā tele ia city councils e te i fuafuanga le malo ina ia pūlea le lei ia ma peo na sui ia le tulafono ina ia sui ai ia le pūlenga ma le whaafoi ina o sua vai nei e tonu i te tonu o le tunu o le mafu anga au tū lava o le whaale tonu ona o le tele o paipa o lo whao ngā i e pūlea ma whaatou tonu wai le sua vai nei ua lewa o na fausia ua o le se lautou sanga talo o na whai e o na mōri mawina i tonu o le laumua i Wellingtone i nai whaavita auli ia sa adiani mai tarua i nei ua pāpā ai i e paipa o lo i lalo le ia ma whapendao nā whaina ai le sua vai la lea
e le mana mia le tau na whaaru, ia maisi soa wai umai au fia fo mai soa wai tā mafa, o le mafuanga, ia ona e tele tu saka le ise ngā ruenga o whai iai, le ise tupe, ma tu langa uma whape nā. Ai, o le pūlenga o lo o iai le taimile nei, o lae e pūlea e le City Council, ia po o le pūlenga o le nuu malitu malo o Wellingtone. Ai, o le swinga le mana o ai le malo, ia ame ese mai le City Council, ia le tūlanga o le whaia, ma le tausia, ma le whaatupe ina, o le wha le leia o paipa nei ia wale soa vai e pei ona ta ua soa vai uma nei tonu. Ia e whaitau 4 biliona tā la le tūlanga e pei ona wha iloa mai ele maa lo. Ia mai uma nātu ia le mai alo o lo ia nei. Le leile sui o le tūla whono. Ave ese mai ia le whaatupe ina ma le tau singa o vai nei mai i City Councils po pūlenga wha ale nuu. Ona e tau ngata. Ai tu atu ini whaalapo tonga tu maoti o le a whaavai nei lalo le tula whono e la tu di tausia ia ma whaaso soa mo iai ia le tulanga le sua vai mo le anga ia tu i luma e oe pei o le fuafuanga tonu au nā le iai ai o le te o pulenga o nisi o pulenga ona e whapea a whai le whainga lea pei o na mana o i nei le malo o lona winga o le a avesea mai le pule male a ia te tau mai pulenga nei whaaitu malo po City Councils. Ia e pitai o loo whina mai le malo i la tu la whono mo le fuafuanga le nei e tū mau pēr ia le pulenga po le ownership o le vai i pulenga whaaitu malo e le ave esea. Na pau ale mele ave ese o le whaatino ina o ngā ruenga i le tausinga ma le pulea o le sua vai e este whaalapo tonga tu mo oti o le a whaia o le a filifilia iai ia ni sui maha i tu malo e whapea na ba alua ai i ia pulenga ia le malo ia ma tangata whenua po tangata Maori o stasi fo i lewa henga o lo o matua te te iai ia le parti a le national latou ma latou o lo o taula mua te te i le fuafuanga le nei a le malo. Ia pei o nai mata upu nā tasi sa mana atu. Ia e whaasoa ai fo i matantal no atu nei vaenga ai pangane a mai maupe ana whapea. Ia. O lo pai o tala ina. Ia ai leise me o iai a tonu lewa aso fo i wao atu nai lo visa. Ia o no whai le hoi o na tala atu inisi mata upu ai pei o tulanga nao. Wale. Tātou tal no anga fo i mo le whaasoa. I le ni whaapoponga o atu te va ia. Ma lo va tai tele lo fionga la wana mo mta o fo o fo sia ma mea wa fo fa fonga le atinu ye nei fo te mo tato proclame o le atu fe va ia e pei o le mta mo mo le na sa no ia ile e winga le vai ia e afia o me New Zealand i pulenga no New Zealand le vai ngale ia e pei ona e sa no fo e fa ia si la ve le mta o yo e le tasi se vai nga fo le e tau mala mala ngo fi tanga ta pe ana fa pe tasi se vai nga fo le ai le mai tau e fai asi lave o le matau. Ia, o mātou ai e polu le tano i polu. E pei o le fia tangata polu ia ta ilo. O ai o tangata i novi polu. E pei o le tata fia ta i ta i le tūlanga leo lo i le vai le neipurenga e leo lo o vai le neipurenga anu o polu e le se meo fale ton. Ia au te reilo i ai la pe whapea fo ia ta i te la te whanonglongo atu fo i lau forsanga la wano. Ai e mana o le malo fo le e se atu le si vaenga le e mo vai nga tuma oti fo ilau te vai fa pe ate tai ave se tuma pulenga nu a tuma lo tai tasina na matule ila lo le malo vai le malo na le vai a le mai tau atu pe o fala tonga tuma oti fo le mana malo e vatula to te fa nga yo ina le ia vai ngole ole ngalu ngole vai ol tu la sa o na ole o le fuafuanga po le plan le u whaatatia mai le malo. O le ala ko iana whaatuai, o le whaanga solo ia whaatalanoanga, mo consultations, whilo inga, fo i le whalawo i tele. E tā ua tene la pe a whapea, i eisi teimi, e tālo mai ai. O ha ele le ia le onsai, e fio ia i whaafonga, ia pe tuko mai fo ini pepa. O lo tele whaatalanoanga, o lo o i lunga o penga te whailangi, ale malo, ia e pangalea, pe on tatua fa fitauli fa ale to tele
Ia o ia sa i me i lunga i o le machine computers ai o no te le a famtalanga o lo ia ai ta sia o na o le to mau ia ai pa ia ni ta to wa filo i ngo ho i fa samon fai ina ia Sicilia tu ia ma mai ni tani le ia le mau sidi ai pe o la o fai tau ia ta si va nel fa fonga se datu tu no o stasio o fu fonga o mana toi le malo e faia le swinga lea ona fa pea e ma fai la fa la po tonga tu o ti nei o le afa vai pu le vai ona sa idia la to ia ni ai ta la fa u nga tu pe lo sa se a fa inga ma o lunga ai e la titi ia le tulu ia fa punga ia lo o ia mo le to estongina ona o le taimi nei e le mawhai ona whaia lea ngā nuenga i City Council o tau mo tā tele e le mawhai ona tau sia e la hoi pūlenga ia tātou te iai i le taimi le nei tā te hoi wha te inga o tau i Porurua o le monia e le mawhai e le City Council o Porurua ona whatupe ia le soa mai e pei ona iai tu la whono le taimi le nei ai ese mai ia le ngā wenga lea mai le City Council e tusa o le fufuanga ale mano ia o le ale tangata rates mai sa ila tau ho i wa iai fa le motu tūlanga pa pea o ma so se pule ngā e pa wale ururu la au i le autongi la fonga ia o pale mo panua rate payers i le so se ngā wenga lama ia e mantua tau le ai ni ala ngā tupe ho i le nei a pule ngā o i mawai ni tupe maua whaki inga ia o meo parking fees ia leisi waenga ia o le tele a tātou e maise i nā i Porurua e le te tō ia le paka ia mo ro inga na o tupe maua lava po o le income ale City Council e mai nai la fonga ia o meo rates le tātou whalong soa ia i le fia tele le au whai whale ia pe apa mai o le ato si fo il fia percent o le la fonga le ia wa ina le fa tu pe nga wenga fo i so sanga wenga ia fia ila le mai o wala o me uma I to tonu la wa o poi wala to is fa de inga ai moni le leila sa na nga i tulanga o le mtua lava o le mta upu nei o winga i le mai ia ai o le au nga lava ma le mafu anga ona o le fata mala I tau sanga e tele ua mawai le anga le tau singa o paipa le la o neila ina amata ona whare tonu ua malete ona ua te ua mātutua e paipa ua pala ia e tau ona sui le umana he hoi li potia ale au instinia ia o le tuai ngā whainu mera na o mo se lau lua lima biliona ka la I leisi tolu sfuru te usanga o rumana nei e mana o mia e whaale le ia ima tau sia ina ia tātou maua pēne soa vai le wha ngā I le whane ia ma vai whaale le le whai ngau isi soa vai e lua ia pe ona tau whai ati ai tas mana ia tele wa nga fo tatou poklame ia mata upu vele wa e fo sia fo I nei fo taia ia wa mala mai le to tele le tatou tunu o fa fonga mai tonu ai e misi lava nai matua e pire mala to I me yo o fo le misi lava ia tulanga pe na mai fainga malo ia na tapu ai la tung fa long fa na po le almele tupu mai yo ia wa nga fo tatou poklame o le fo le fa ngai na le tatou ngana ia a tonu e tatu talia pe ye si taimi on va vei ona a mai se vai ngole le fa la tele mai ai ma mai se po feole a fa ye se fo tanga po se ni se vai ngole la fa tala no ai fo I vai nga fa pe ina ia mala mai tatu le tatu tunu ia I fuanga ma vai nga fa pe ona ye fo ia na on malo ai mi se la val tu langa sua vai wa ta wa tele vai nga le ili so I fuanga ia o aso uma on sua vai ia le ia la mala ma tua e ala mai mo mea ia whaamamala mai ni fono o ni tu whaatasinga fo I lele. I se holo e whaamamala mai. Ina ia malama le ia la tau? Mo I le lei lava a tātou tāl sia o le nā. O a peo na uta si o le wha solo ai e whaatala no ina o le mta upu le nei ma le tūla fono le nei swinga. Ia te o na tātou mōri mawina lawa I whaasera launga I lunga
o TV ma le tio mai se no stepa ia a sidi atu ona tele le pau fa sa longa o ia I lunga o penga o se sota inga tele pa mame ia ai pe o se tato fa pita u ia le mai tau ia I pe o le nga ho le na o le tiu fongo le lo bua ia I le teimi tato te tau mo fa ia e fa abanino ia le tele o venei mo le si le fia lava e va maro se tato tu no mani le ise le o ia I au tolo bau ma le awa onga ma le au ngā rurue o lai e iai lo lātou malama ia pe a whaitau ma whaafonga iai ia o le au tātou ia e wha le maua ia se soani ia ona o le aila o ni a po e ni whaamitalanga I le tātou ngana ia mai e teltonu ia pe o le nganga tonu o nā ma le rola tātou I nei I le whongo le lo mua ia tātou te whaasoa ai nai mta au nei mo le whaafonga mai fo ia se tātou tino ia te nao na fua ia I fina ngalo ai mai se fo I o leo tātou wanga tu I whai ngā pālo te tele whae o le neto sanga o se tātou ia mta au pe ona o tāua o le a te le lava le a fia a I fina ngalo fo ia le au pānota o le mta au nei le soa mai a ponga mai I le tūlanga o fwoi numela I se leni nei e mo mia e matuanga te tino I le tele na ua a te ona manino mai ho I finagalo le malo I o le whaata mala o whainga malo ua mawai I le ai o se mea na whaia iai ia wana o le se le lava o le soa mai ia e le aise se fuafuanga I le whaatu peina ia ma le sanga wha le leia ina ia umi pea ona whao ngā ia ala manuia mo le soifua lo tele ia ai pe o tulanga na iai ai moni le lei I la au mai tau o se mea tau o tele le o foi tato foi ngā filfiliga foi nei fa ai tu malo mani ia pe la o ina ia mai po ai tato sui tono le kamso ia mai se mai tai pu no le lei sa ha silingi pea I le tulanga mo le fuafuanga ai pe o la o tau mai tau e lango ina ba lo si tele e a foi le no le ia nei o Paul Rua ia Anita Baker ia le fuafuanga le mo le swinga pe o na mana o ia I malo ai e le o pulenga e lango ina foi le pulenga I Wellington ai ona o le tulanga fa le tonua o paipa e pe ona mo le mawina le tele mo fa le lave ia sa fa le ngai nai ko mo tu sia le swa vai ma papa ia paipa ia wal swa vai le mana o mia e na la o foi na ia se fa ali nga le pulenu o Wellington la to ia a foi o le o le o so fa na u fa ai o le pulenu Maori ia ai lango ina le city council o Wellington ia le fufonga nei le malo I pulenga o swa vai nei tolu po le free water se pe ona ia ai ele o pulenga umo I tono New Zealand pe ia e mo le tolu se fulu isi pulenga isi tu le tuno e mo tua te e malos fa mai o le a VCI ia la to pule I le meo bela ia beto tino ia po meio infrastructure e ia paipa ia mala mai awa o le mena le sa wa o le lalo pulenga anu ma pulenga fa itu malo ia le ownership le ko mai malo la to ele se me fa pe na pa wala me sui pulenga ma le vai nga ma le to singa o vai ai e ia le da ia tau al city council la to I le mena tau o le pule pe o na te ai nisi ma lango le mau le national ele tau ona ABC le pule le ai fa tu ma ta tu te o no I se mau le national o le ta tu no o le fuafuanga le malo le o fa ta tio mai e ave iai ia manatu ia ole se fa ai unga o faia ai pe e ha ia mo si le fia fa pe fa ai ni ngalo I whainga palota ia lai o manino ai le ngal tato palota ona o tato wika I le malo ai le manino ia po la le winga tonua o le swinga le fa tu le mai ia ma di ia le la tato tapua I matato mata ia po le afo I wa o te iloa foi ia o le pe ona sauno ia le wala tal whainga palota tele tasila le mata upu le ala
po le la ai loilo le ta yo party po le hale vaenga po le hale vaenga te tau ona faianga ia se fofuang ina ia ai me sel vai le fursia il to le langolang ia ai tatu talia po le altu langa le au ia ole male vaenga muni la wano le peona sa no le tusinga ingoa e taua tele vaenga le wa ia le manatu o le fa to amala malama ia le to tele le tatu wa tunu ai me se la to fu ile sa pisa le ano le fa tu muino pepa ele ai e fa ia si tele le fa salanga e mai le alo fo ia se ainga taitasi le tūlanga lea pe ona mai le unga o le tangata le whatumuina le pepa. Mon. Ioi. O tūlanga tā ua tere na, lai ona whapea. E awa tātou te whiu e taulongolo atu, ma whaamanatu pea. E pe ona ta ua tasi. E le whapea wa uma nafi po ona po, il tusinga ingoa, e le ai. So le wha maka. O le wa mai o le masina o me ia pe o le vai tau na o iai ia o umana ona to la fol tatu pepa awa ele fai mo fi e fai asi umi fo yo e noko e sa fai te pepa e fa tu ia pe na o la pepa le ia fa pe o ele fa tu muina pepa o tatu fale ia no inga o se nga runga umi tele e pe ona mo mia la ile tu la fono ele alofia ele vai para pe ia ai ka ko fe au tu singa mo le tele ana o na tu le ya mo la na fisili mo fo na be ai a wona ingalo e ia ile ha te le a mo tato uma fa ma mo nei e ave o fa tu fa tasi ai ia ona ave rola le il malo e fa fo ai ma fu ai ia le whaatupeina o ngā renga ma au nanga SS me na o ta ua o mea ta waonga so i fua mano loina o whela ua inga a wala whela ua inga ma tūlanga uma o ina la e au mai ai le information le e whaabai ai ia whainga whaamai ma tūla whono a le malo ia wale wha lea pe o le tūlanga ta ua lea a lo tele ai mo ta tōlawa ia o le tātou tiu te whai e noa ia tātou le tūla whono e tali fasili po o pepa ia na tufa atu o le tātou tūsi ngai. Ngoa, a ene talia, ia o le mena e o iai, e o atu ia le ofisa e lo maota ma lo whale. E fasili atu iate o epe aisea, ia e pai ana o na whaatu moi loi. Na, a ene mawhai o na sola, ia pe alofia e seisi, e musu, ia manefi e fia e tali, ia tātou fasili o le tūsi ngai. Ngoa, o lona whaasalanga le nā le au mai, e lua ake tāla ale tangata. O se whai ngā tupe tere le nā se leni pe a te ua whaasala ai seisi. Meia, e ta tau o na tātou on sai, i tali i fasili awa iei le mafuanga o ngaonga nā i tua, e mafuai o na mana ia le whaamtalanga lea mai a oi mao. Ia awa fuanga whai ale māloko, o ial whai ngā mālo e tu mai, o le tūlanga nā iai, o ngā ruenga o ngā mo le lo tele o tātou uma ai le na hospital no uma se ainga e pe le tele se sa bo wa le tasi ma nei a tele le vainga na wa sa no fa mana tu tātou tunu wa ia fo ia tu wa o le tu mo tino e ia tu pulanga ia wa fius to ina masilo matu e fa ia fo le tole fa tu mo pepa ala wa sa u talia tama ia talia tama ti talavo ia e fa tu mo e le ia se me fa ia mai ma wa fu ale time ia ale ala fa fonga mai nei ma tu il fale ia inga ia la nga vo la pe a wa tu wa la wa nga le sa nga lu en po le nga lu le so le ya ma fai le to ina wa vai ai le to pepelo le wa ta u ma po kala me fongo la mo e fa sala ta to le lu a fe pe a le fa tu muina pepa o se tu ta u tele le e ma la le mai se ana yo ta to ma tu lo ta po mai i tonu ainga ya ai lo fongo la wano ya o taroi na wa e volta tu proclame le tu la sfuma dasi ya sa no nga fo ya e fa mai e volta tu proclame le nei fo i vai aso fa tai dai wa lo va fo ile on sa si le na si va ngabul mundiale ale sa fa ya no fo ina ya auto i polua e sta che por kala me fa pitu la ma e so dia ile tu singa i ngo ma fa tu mu ino ta tu pepa o se vai na le tele a fa ile mo se a no e fio ya no po e fa fonga ia mo si lo foi mai mo ia por kalame au ole po pole e pe ona fa dia o
o le te le ale taimi fa atu le ia ilo pepa ia ona to a meli ai la le wa na sa ma to ma te tu si pa te le to tu uma ia pepa al tatu fale ia ona tu le meli o le masino me e fa muta ai ai si va na va nga ia na le ve ile fa e pe o Hawke's Bay ia mo lunga ile up north o Juni e fa to a muta ai o lo ia ko vale no mela na no fa ia na vala au ia a fa pe ia si me fa le ton mai ai o le tatu por kalame le na fa te tentati mo la no il nei fo ia so ia fa o mo ia o la tatu to e fe no ai e bi la vol ni tasi ila so dulo lo vai as fo ia ai vi vai no to il nei aso fa so i fo ia so i fo ia o fianga na wano mo ni fo le nei aso fa aftai sai
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
whatalo pat po i le nei tai au po. Ia ma, o le tātou proklame po i le nei o le mōli o le awa. Ia o tātou pei loa iai po i lumo le atua i le nei tai au. Wa malo pa tai le soi pua maua malalangi ma i loutou pa ia. Ia ma loutou ma malu. Ma ua lunga lava le alofa o le atua mo i tātou u malava. Tātou iai po i le nei aso. I lo nā alofa ma lo nā ngale lei. Fa tālo pa tuai ma fa pei loa ia tuai. Ia i le pa ia ma le mamalu. Ma ua lunga. Ia i tupu mai ia e maise foi. Le penga la unga i pa le polu. Ia tamā ma tina. Pa le tua matausi. Ia se i o lava i nā ia tātou whanau. Ia al tātou proklame nei o le mori o le awa. Ia ele si upuponga o le lau mua. I Wellingtone. Ia o le o Saunies tātou talo. Ia on tātou amata i lea. Tātou wifoma whamaulalo i lea tua. Le tua lo mātou ta māpa ia. E pa ia lava lawa pio. O e lava o lea tua alofa. O e o lea tua e talia o mātou manao. I mea lele uma. Ia o mātou o atu po i o luma i le ni aso. E ala i le nei polokalame. Ia ole tala noa lava i lau fionga ina ia mātou maua pēr le so tanga le lei ma lau fio. Ia so uma o lo mātou ola whamanatu au lava fionga pa ia ina ia mātou tū mau pēr. Ia te oe i le aso ma le aso. Pia maia oe nganga pa ia e maputaina i mātou nei. A mātou o atu fo i uluma. I le nei tu aso e ala lava le suafa pele o Yesu o mātou ta tālo atuai. Amen. Ia ole tātou mata upu le nei aso. Ia pe lava ona sila fia fo i le au pāponga. Ia ele tātou te talatala noa pātasi iai. Ia ai ele lei lava lo wala au mai. Ina ia tātou maua ia fina ngalo mātango pia o lo outou no nofo ma outou. Ia e soani e foi. Ia mo i tātou u malava. O le numeral tātou telefoni ia o le 325 lua o pātasi. 325 lua o pātasi. Al tātou mtaupu ia o apionga lava al tātou wali. Tātou te tue asiasi iai. Ina ia fesoa soani mo i tātou. Ia ole Iohane alona mtau pa suma tolu. Iohane alona mtau pa suma tolu fa iu pua tolu suma tasi. Ia e whaangata mai fa iu pua tolu sfulu male walu. Tala leintu si e Iohane sfulu male tolu. Ia fa iu pua tolu sfulu male tasi. Se ia whaangata mai fa iu pua tolu sfulu male walu. Ia whafunga maia ia fionga pa ia ano tātou wali. Walu ia i fafo o na whape atu leo Yesu. Ua vi ia nei le a tali i o le tangata. Ua vi ia fo i le atua i a te ia. A whai e vi ia le atua i a te ia. E vi ia fo i o ia e le atua i a te ia lava. A e vave fo i o na vi o ia i a te ia. Lau whana ue. E toi titi na yaso. O te iai ia te o tau. Tau te sa ili mai ia te au. Ai pei o na o whaiatu. Ia iu teia o le mea. O te alu iai. Tau te le mawhai o na o iai. E whapea foi o na o whaiatu ia te o tau. O le poloa inga fau. O te tuatu ai ia te o tau. Ia o tau wheala whani. Whapei o na o alo whaatu ia te o tau. Ia whealo whani foi o tau. O le melea e ilo ai e tangata umalava o uso o tau. Pea whai ua o tau whealo whani. Il whai upo luas malvalu. A tors male e ono. Ua whai mai Simona Petero ia te ia. Le li ie. Po whea e te mali watu iai. O tari atu Yesu ia te ia.
o le mea o te alu iai e te le mawhai o na muli muli atu nei i a te au. A o se aso e te muli muli atu ai i a te au. O whai mai pe teru i a te ia, le li ie, pe se ale mea o te le mawhai ai o na muli muli atu nei i a te oe. O te tuina atu lo wonga o na o oe. O tari atu Iesu i a te ia, e te tuina atu ea lo wola o na wau. E moni, o te whai atu i a te oe. E le vivini moa se ia e whawhiti whatolu mai i a te au. Whania mai le tua, e tātou whaitauma whalongolongo i le ana pionga pa ia, nei se ia o le whawawau ia te ia pelo na lava vi inga, e o lava i le whawawau. Ia o le tātou mata upure nā, o le tātou numera o le tolu walu lima lua o whātasi, tolu walu lima lua o whātasi, ia mai poi so pina ngalo iai o le nei lava mata upu, ia e le fau i tātou whalongo ai, e tātou te le manatu ma mawha iai, e ngalo lava ia i tātou a pionga lo tātou wali i, ia e pei ona iai ia vanga, o vaenga ia, ia o vaenga lava o le talatala noa ngā Iesu ma ona so i lunga o le lao ai. Le lao ai lea i le pōwhai ulava na whai ai le pāseka lea, ia na talatala noa ai Iesu ma ona so, ia o le ua tue au mai ai ia, se vaenga tātou te tue whamanatu, e au ngā mo i tātou mo le tātou lu manai, ia manai o tātou a inga, manai whanau, ia ai maise po i lau tele nai wō, ia ai maise po i oe ua masani ma tātou iai i le o langa nei, i le tele o whainga tā, ia ma whapi tāuli, a o le alofa lava ia o Iesu, ia o lo tu mau pēr ia i tātou, ia ale a tātou pese, ia o na tātou. Ia ai sāu ni maiso pina ngalo mātango pie, ia mo le tātou. Ta upu nei. O le memo mua, o le, ia, e whaingo fie mo i tātou, ia fionga lo tātou ali, o le mua, o le poloa inga fau, o le poloa inga fau, o lona lua, o le fesilia pe teru, pe aisea, e le mawhai ai o na muli muli, ia Iesu, i le taimi lea, pe ai se ai le mawhai ai o na muli muli i a Iesu, ia o le a tātou pese, tai lava. Ia, patara pātou le mo i le tātou wala au ne te au. Ia, patara pātou i lau sunga po i o le o lo. Ia. Ia tātou mta uku matango pile nei tae au. Ia, oi le sau no wha mole mole. Oi, o ilinga noa. Ah, ilinga noa, ia. Oi, whawhetai lava o wala mai. Le atu sao tulua ia se. Whaasua po e tu Simon mta uku o forsi e lau sunga nei tae au tātou te mapau pau ki le mu i ai. Ia, lei, whawhetai. Whai mai, po le arpolo inga fōu. Ia.
ia o le lava ta ua mai tono fai upu to spa ia ia o lo pa pe mai ai fa mai o le ale polo inga po fai mai ia le talanga Yesu ia o to fe al fani ia o le fe al fani lava nawi ona tatou mafau pile mu ai lea e ese le matango fi fa sta ia po ia te oe i lau susunga i le amai o nenta upu matango fi tatou te mafau ia wa le tatou so mafai lava ia tu mau tatou fatu tu ma tatou tatou te ma o le lang ia a o le lava ia tatou te kia ole fesili la le na o le polo inga fo ai fa mai Yesu ole la fana we e toi titina yaso o te ia te o to ia fa mai ole melia o te ia i to te le na fai ona o ai pa te ona o fai e toi ne ia te o to le fai mai lo fai upo torfa ole polo inga fo o te tu watu ia te o to ia o to te alfani ia matau ia tatou mafau tua o ole i malanga fo Yesu e fata no o ia le tala ina finanga na te loa ia mauna so matata no ia ia ele nga se tasi ave failinga luenga te a se ai nai ia lo fa de tasi de tasi ia le ufai mai te alfani ia ale le isila me na te ai se ai le mafai ai ona mulimuli ia langa fo le fai mai ele o me o te ai e te le mafai ona e mulimuli mai pela o le isi ata wana o le te sili le na te sili ai pe te e te mai te se ale u fai mai pe te le te se ale me o te le mafai ona mulimuli atu ne ia te oi ia ale e le tu langa le na faari sa o ia le tatou matai matau dia foi le anta tu ba ia na faafiti a pe te ale tu sa o ia le tatou ali ilang fo o tatou tama o le lang ia por suiba ia le tatou o ia Yesu periso le na tali sa o ia pai mai Peteru e moni o fai atu ia te oi ile i bibini mua awa e faafiti faatolu mai a te au o le ua taʻimua i faatolu ia a tatou mafaufau atu i le maliu lena maliu ai le tatou alii ona o le faaolaina o le tatou ia lena maliu aina toe tu lava le asitolu ona tatou mafaufau filemu ai lea te alofa ina tele tiga lava ona sesē le tagata maese ai a faina te maua le mea lea o le alofa loto maulalo e ala na maua le fealofani ona o le ki atoa pe a maua le tagata faatuatua i le atua o le alofa ua foʻi e mafai e le alofa lea po o a lava tele oni mea e fetinaʻi mai iā te oe a le isi tagata e te lavā lava faapalapale ma ia e alu i lalo le loto maulalo ma le olusaʻi pe ona tusia le tusipaia afai la tatou te maua na a o onga wa mai a tatou ai se ane femisaʻi ai ai se ane tupoi favaivai ai le se me tupoi favaivai ai leaga o le ua fetalai mai o le mea fou le poloaʻiga fou lea ia outou fealofani ia e alofa atu i le lua te tuaha oi ia pei o oe lava iā te oe o a mea nae te faia lava ma e mafaufau i ai oe a fai ua e vaai atu lo soa tagata ua tau le soso mai i le o tulaga foʻi le tauniga po antuna o le taimi tonu ana oe talatalanoa i ai te sautahou oe ia ona faifai a lea ia e mafai ia e lau fesoasoani na ona atoa ma le tatou tatalo lae fai mai a fai eni me te vaivai ai tuli vai le atua ona e maua lea o le tali te a fai lava o tatou a mafaufau ma faatumau faatuatua i le atua e te tuli vai ai te hili uma o ani mea fai mai e lau fanau o a fai mea tupu tono lo aiga a maua le talatalanoa ia o le faatinomaga naua a mai o le fealofani ai leaga le amai te vaivai mai sa tatama ala foʻu toe faasaga atu saʻita ia toe fai lei te pilemu e maua na o le finita ai feainaʻi me tulaga faapena
a o se au unga lava ia o tamau al nei tūlanga a whiarwhani te māmatina whapefuena whiarwhani nai whanau ia ma whaatalau atu lea lofa pe ona tāua i e alo whātu le lutua o ia pe o e lava ia oi ia alo talina le utari sao tria po le atolo inga fou lea ia le era utari sao tua kai mai ia o tō whiarwhani pe e se ailen whai ei ona muri ia nga le na lana tu sao ia se sidia pese ana tu sao ia e sule tali sao a wa fo sila fie Yesu e ile taine muri ai fa ai fa pitia vai tu ro po nga sao ni ya primia ia fa mai ia te le lo na tanga ia na o sina fa so atule tu sai ma ta wa e sao ni fo le nei ta ia te lo la fo ia ni sti pia so ani atu pia pa so atu le pio pa ia le tu ia manuia lava lo waro atu ta o kuneta ia fa pia fo le official no mua ia mlo wava mlo fa no tele fa tele lava mo le ama no tai tele lava i jo tina le bala mai so swan yo tele fo lo sa dan tum ta ubu ia mo ai fo i ma cho u malava ia fa malo si fo le ne yaso tai tele lava family fo le tu ia jo ma spa now ia male ainga ia mo pel soi fo la le tai lava yeah. Taro pat po yo le we tanto ban au lunga tanto laina fa te le lava no mala mai ya oi le sa no fa mulmo talo fa lava le sunga fa fe nga yo pe ni na le telefoni talo fa pe ni na fo la le sunga ma lo fo so fo mo ya na ya fo manuia ya fi abasto fo se fa so to sai male fiong pa ia le tua wa tu ina mai tai lava fa fe nga le ni tai au ia tali tonu lava le loso le naua wa mai a tuni se ofesili ia po se fa so fo ia atina na mua atu ia vi ia le ali tai ia o le polo inga fo ia o le malama ia wa tato lo uma lava o tato tau lo so fo le nei polo inga fo na fio mai Yesu matu ina ia na so ia ma mai ia te tato ia o le fealo fani o lai a mai mo o ma o tau sala mai ia te tato a tato wo e fai ma tato wola
tātou te langona lava le tele o whaamanuianga tātou te maua. Ia, ma le ngasai lea. Vea I tātou o lana whanau. Awai loa ale whanau o le atua. Ia o le te alo whani. Ia, mo. O le mana, ia o le nei tusi. O le murumuru ina Yesu o vahe o na so. Mana ia le whai upo e 15 pe tau whaautu atu ia ila o whaasoa. Ia, ai o te le toe o te le atu ia I mea ia. Ai o te tali o te fia whaasoa atu le tusi I whai upu ia na mai. Mana ia whai upo 15 o le mata upu lava le nei na au mai. Whai mai Yesu, whai mai tutalenga Yesu. A wawo o a vasu le wha o ia te outou. E pei ona o whaia ia te outou. Ia wha pea lava outou o na whai. E moni o te whai atu ia te outou. E le sili le au auna ilo na ali. E le sili fo I le ua au auna. I le e ana le wheau. E se le mana ia. O le wha o ao. O te fia au mai wha mamafa le upu le ua mai. O le wha o ao le ua mai Yesu. O le whea lo fani. O le whea mulu wai. O le wha o ao le ua mai Yesu I ona so. Ua mai fo ia te I tātou. I le nei tae ao e ala ila nā whionga pa ia. Ai, o le whai mai. I le whai upa tō suta si le a mata. I le tusi sa tātou whai tau. Peo se vi ingala ua whaia Yesu I lona tamā. Whai mai ua vi ia nei le atali o le tangata. Ua vi ia fo I le atua ia te ia. A o lunga ane I le whai upa tō se fulu. Whai mai watalia I uta le mea ai. O nā alu ese ai lea maia. Alu ese matatono le whaalapotopotonga. Pei se ata vo I lele o se tangata. Ua alu ese mai te tono le ekalesia. Ua alu ese mai le whaolatanga. Ua alu ese. Ia leo o mai tōsu o tasi. Hai avele vi I ngā Yesu I lona tamā. Whaamata o le ase ata o amai a te I tātou le nei tae au. I le nei vi I ngā ua maua Yesu. Ia te a ulava ia mala uto e whai tau ai le nei tae au. Ma se mewa amai le anganga pa ia. Se maua le vi I ngolo tātou atua. I mea le anga e whaia e tangata ia te I tātou lana whanau. O le walu yuta. Ua tātou loa uma le alu la walu a yuta. Walu e a. O leo le au mai e pu e Yesu. Le la sau whaalata Yesu. A le vi Yesu lona tamā. O le wha o le alewa mai Yesu. Se a se mea o fau lava e se tangata ia te oe mau. Se a se mea o loo tau mawhai le ti a polo e taa milo mai e tau mawhai e wha leanga I tā ua. Mana ia I o le whai mai Yesu vivi. Na me tātou te le vivi ai le atua. Whaaftai Yesu I pua ngai o mai. Whaaftai lo tofo ina o le mātou ola whaatua e te a. Tātou te a o onga mai ai I a Yesu. Awa o lewa ia au mai le wha au au. Ai awa tātou te toi tau ia tu masu I ai. Tātou te talo I ai mo I lātou. Tātou wha manuia I ai. O le fina ngalo le nao le atua I le upu lea. Se alo fani. Awa tātou te toi tau I masui. Ai o tātou tau I le leanga I le lelei. Whaato I lalo le mea leanga. I se mea lelei. O le ale mea lelei. Leo whai mai Yesu. O le a o walu. To te le mawhai ona o to alu I whea. Alu le sa tauro. O se mea whainga sa. O le ala lea o le fesili leo a mai. Ai se ana le mawhai ai. O na talia Yesu le taro sa ngā pēteu. E muli asu ia se ia polo na mana onga. O le mana onga o le tātou ali. O se tala, o se ata whaata I tai fo I mo I tātou o mātua. O I tātou o whaoa onga I a tātou whanau. A tātou moa I whaia ni mele lei. Wa tātou a vatu se wha o a o I a tātou whanau. E len mai le tamai titi I ata ita lea le matua. E wha pia fo I se ata o lo au mai a Yesu. O le fina ngalo Yesu. No nofo mautou. Peteru e te leiloa nei. Ai muli ane. O na whatoa e loa lea. Ai se a. A whai o le wawa ai atu le au so o I le sasa o le ali I whaola. I le pale tui sa o ilo na au. O le amo le sa tauro mamafa. Fe anu ma le po. O le ala le mea. O le ala le atalau a mai a Yesu I le au so. Fa mai Yesu ina ua toe tu. A whaina o latou whaia I ate au. E whaia fo I ate o tou. A ia o tou loto te tele. Ua o manu malo. O le mana onga le nao Yesu. Ia whai o ia ma wha o ao. I mea maa. O le ale sasa, o le ale po, o le ale whaaleanga, o le ale whianu, o le ale tui.
amo a lo sa tauro, amo lo sa tauro, deny myself and follow him. Ai se a langa e tau le manuia. O te o sia o le fai tau atu iai. Pe ai se a lai manino a. Fa mai Yesu Peteru. A ole i vivini moa. Ole ale mea lai tau atu a Peteru. E le o sau mea Peteru e te faia mai a te au. Ona o walofa le ia te oe. Just hold on and look what's gonna happen. Ona e len mai le whaoa onga leo le au a watu. Kei o se ata nao lai a watu ia Peteru au mai ia te au a watu fo'i o se tasi lava o e tali tonu ma fia ia Yesu. Ma ai ia Yesu o le ale popua ngai o mai ia te au. O le ale mea whainga tāma le upu whai o mai ia te au. Tau la ia la uwa ai. Na whaia ina Yesu. O le tali le ai. Na alu Yesu. Tu wa ita. Wai le whainga tā ia Yesu. Le wala au i a ngelu e mai whau matia tangata waolo. Ia te ia le pule o ia o le atua. Ai se a o le alofa. E wha atumu ilona loto. Ta lia puapua ngā. Ona ova aia leo manuia. Ta lia Yesu puapua ngā ma ono sa iai. O le alofa ia te oe mau. Ina ia. Ta sao i le ola e whaavavau. O leo le alu e mua e asa le ala wa o ia o le ala upumoni ma le ola. O le ala le fa mai Yesu. Se te leo sa o tama. O au o le whaisisoa. Ai sea le whao la tanga na ia whaia. Peteru. Awa o mua whaile tau tinonga Peteru. Ai nate le iloa. E iai puapua ngā lai tua. E nate le la vātia ona o ono. Ai ona ole va ai a Yesu. Ua mua Yesu e whai mawha o ao. Leo avatu ia Peteru. Ia lea lavana fetala Yesu. Ete sa e talavou. Sa e te alu le me te loto iai. Ai o Peteru na e toia ina. Ia ete le to e fusi tangata oe. Ole perfetanga le ali ina wha iai puapua ngā e o ia te ia. La sai le manatu o Peteru. O sana mea e whai. Ona vi ia leo lo nā tua. O nā alofa leo Yesu. Ai le ai. O le alofa tu no le atua. Tātou te wha mo iai. Tau la iai la tātou wa ai. So se meo le lalolangi o lo tātou wola ai. Tātou manatua o na puapuanga. O inafoi. Tātou te mau ai le loto wha mangalo. O na fua mai leo le upu lea. Te alo fani. O le wha mangalo atu. O le ono sai me le anga e whai mai. O le anga malu le tangata. Ia o le leto e tau i masui. Ia amo lo ta sa tau o whata tau o lava au. Ai lifi ilunga le isi o uso. O na maua leo le poloa inga le whai mai e Yesu. Ia sa tau whea lo fani. Ia o si au le wha atoa atu le nesu la. Alo wha mai le anganga pa ia o le atua e wha atoa le tangata wha atau wa. Ia ma le tangata e le lava se malama. Ia alo wha mai le atua. Ia wha manuia i lau sunga. Tu maula na wha uunga. Ia wha pia fo i lau wha fonga ma le ofisa wha asala lau. I lo uava ma le wha alo le suafo Yesu. Ia amene ma amene. Tai tele lava ua mana ia lau wha soa pa. Tai tele lava mo le wha soa nei tai au. Ia o le si la ungai o lua ma ilinga na loa lea o si la ungai o le sa. E ne to e tau o mato le lotu le sa. Le ua iei la unga matango pie. Ia mo i tātou wha tai tele lava ia te ulua tina. Ia tai mo le wha soa wha manuia po i le antua. Ia te oe tina mas wha nau. Ia ai mai se po i le ainga. Ia maua pele so i fua lau lei. Ia e ulua maua pele wha tuanga sili. Ia ma le alofa o le antua mo i tātou. Ia ngai se i toe tātou pese. Ia Oh
Ia, ole tātou tuspai tau. Ia, whai le maua mai e isi tātou tuspai tau ole Ioane mtau pusul martolu. Ia, whai upu e tolu sul martasi. Ia, e o tolu sul marmalu. Ioane Evangelia mtau pusul martolu. Ia, whai upu tolu sul martasi. Ia, e whangata mai whai upu tolu sul marmalu. Ia, ole po wei tātou mana au tātou lainga. Ia, sauno mai. Oile sauno pa mo. Talopa, talpatu tātou mana au. Ia, oile sauno. Talopa. Talopa. Oi, ia. Ia, o luinga la o lea. Ia, oile ua sa. Malo la marso i kuala suka. Ia, malo po ile. Lau pionga. Ia, leo. Ala wako kan mga ka kupo karame. Ia, o sa o tele i angang o falong-long ako i fasoa ia na ba. Ia. Ala ka waipe jeru male. Mga fifia mga waipe kelo mulunguli. Ia i suma. Ia, o kau o mangala se falong-long ako i tala. Fasoa de sipa nga ano ma. Ia. Ia, pe e te tailo mafo-faua nga ile. Ile tangi tonu le fai e Yesu ilanga. La e wha matala e Yesu mea ia. Ile na so o ma. So le taimi le imariu Yesu. Mo. O le taimi le o le watu fautuanga Yesu. Io tau whiaro whani. E le ma whai ana e muli mai e tau kaimini ngai. Langa ngai ko ke le kingo. O le kingo Yesu. Ai wha alongo fo e le whai mainga o Yesu. Inga ua whai mai Yesu. Aua a whai ale i alua ele lang. Ia awangi o kouku ua i Jerusalema. Ia. Ia mo. A ko whakarikani le mea nga fua inga fua mai. E fua i mai ele tua. O le anganga pa ia le. Kusa o i kongu ale mga o Yesu. E maua e ka ngaka lako ke mawhai ai onga wha maa ngalo ngaka. Wa a ka lia ka ngaka le ngang pa ia. Wa mawhai nga ia. O ngā kakala le ngang pa ia o ngā maka e wha maangalo. E wha ngalo. E te alofani. Pusa o le whai umakala ia Yesu i le kuri kingo. A wā e le mawhai e le kingo ngā whai se mea. A sa i longa saule anganga. O le anganga le fuwafe mei. Fo i pusa i oangi. A saule anganga. O ia ngā ke wha mangaku mea ke kākou mea kau ke manguia ai. O ia ngā ke kaikai a ke kākou. O ia ngā ke kusala a fofoki ai. E ka po ke fiua e fai de kingo. A le yaile nganga le kuar kanga. Ngaka e le ka langa ele nganga ele tua makar kanga ka maka fale nganga. E va ai le ka ua. Ma va ai le mea pe mai Yesu ele ma fai nga e sauli me kiaria. A ka dia le nganga le kuar. E ma fai o eskadia. Wa pe mai Yesu me fai nga ya. Ile mele mga o Yesu. E ma fai nga e nga e whako ila loinga ia mo meo whawhika au. Inga wo ia oele le ka kulia nganga le kua. Ina whainga e mangu malo. E whaka kako whaalungo fo ile whakako ilo fo ilea. E mawhai e le mana o le nganga pa ia. O ngā kako au sia. Peo kala Yesu fe mei. A saule nganga pa ia. E si leaku mea ko ke whaia ngai lo mengo whaia. O longo winga. O le nganga pa ia le mga o Yesu. Ia e kaungu mai nga forfolanga e kaungu mai me umai nga faiale lo nga fa malo si me kingo so ya ka koula a faila e sia fo kuanga ho le la fa ngo lo maka ko a fai o ka nga struggle e pe fa fe nga la sia le si la sanga i le olanga fale nga ka dia le nga pa ia ka dia Yesu wa o Yesu o le nga pa ia o le fom nga Yesu ile yo sikingo wang sawi Yesu le kingo a karia le ngang pa ia wa karia ngau Yesu o ia langa ke sawe e fa ka ngumia uma fa fa ngofia me uma wa ya ka ko ke manga o mia le menga wa ele ko Yesu nge e sa wa via manga ku nga e va ku ka ko pa so nge kaya le nge fia
e mga o mia ke le kako ua wa le kako ia le kai mi le ngang pai mo ya kai mi le ngang pai ra wa lu yesu tingu a bo sau le ngang pai kai mi le ngang pai kako ke mga o mia la le kalio le ngang pai inga ia fa ngo fier ka sa bari inga ia kako mafai me kako sa kako le mafai ya peo sa wo ia kana kuma ya oile le pokala me ngi kai au sai oile sau no va mole oile sau no o palo ya fa tai le lava palo va tai molo sau tawa moni lava le nganga pa ia o lo tato so swan sili o yesu la balea ya fa tai le lava molo sau tawa da tum tawu fa mi po le tu joel tama ya mai se po si pa nau ma se tu ai nga to ya la vale manau le tua pe la bona e sa no le ngang pa ya pa tumbui na cha jo u ma la ba ile ngang pa ya le tua a tai le lava o ele tanto man au ya mo sa no mai o ele wa o ele suafa va mole ia fa salo fa tui le nga fa la le stunga fa fenga ma lo soi fo mo man lang manuia tai le lava ya o fo le o lo tomma fa tai lava o le wesa no tanga tele tala ba fa nai so le tunu o mala ta so o fa sa la le yo se foi o sapoti nga ka ko por kala me mata o fiel tai fo ya o le o fa ya la ngo le wesa no mai o tina ba be yo lo tomma le a le fa ta le tu ya lo popo fe me o la fiai ya le ba tai ya sa no mai o tina ia le atua nei tae au fau, o lona vingi ngai, foi te ia se ia whavau lava. Mana ia manatu ma, pe o au lena teksa ku whamole mole ia ana tele lopo, ana le tau, e tiute. Ana le matalua. O tuai ma telefoni o nau tuatuangia foi whanau. O le mea nau tuai na kila o telefoni, o le tele o mautinoa le tusi. Ia whaftai le atua, matango fia foi, manatu malangona tu ina atu foi, tuangane vai atam le au so mo ele só foi isso que isso aula o te a foi le o te manatu o te o mai ale anga pe o festili pe o le no fa longo o le festili ele me sa o le alofa o lo la ngona ai lo sunga va fenga te le mau le anga pa ia pe ale ia se o le anga o le loto maulalo anga malu fa'atuatua ma le fa'amaoni a ia sile o nā mea uma sia i le alofa o le alofa o le atua o te maua ai mea uma ia a foi lana fetalai a le atua a Iesu Keristo e le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa le alofa soifua le atua soifua len au mai a Iesu Keristo a fio mai Iesu Keristo fa'ataitai uma mo i tātou mulumulu vai ona so amen. O ia o le taitai, o ia o le atua soifua, ai ana saua. Fa taitai ai tātou le alofa. Ia e alofa atu i le lua titua oi. Ia pei o e lava ia soe. A le alofa lea. Le alofa le na fio mai Iesu Keristo. Vava ai i ona tamtulou, i ona lima, ona ao. E tui i whao. Lona i tūna tui le tau. Ai sea. Alofa nau whatau nu. Le alofa na o fatau no pe na sa no so nga no vai le alofa na amu ia ila so na va ai o te tartonu ana tato va ai fo ye e pe un mata to o e un vai pe ale moni la lo lofa o te tartonu o te le mo fo ile ola fava le la tau tala u ia te auto lo lo so nga fa nga nga ma ko nga le no le o tau tala u ia te
a fai o te le talia le alofa o le atua, o te le loto maulalo, o te le alofa wha maoni, o te le maua le ola e wha wha mole mole i le atua, o te wha mole mole i le atua, wha maangalo vai vainga mo whale tonu, a i o tu mau, i o te fia maua le ola e wha o te tau atu fo i se au whanau, mana tua le atua, au ane ngalo, le alofa le atua na tu te whao ai ta avale me umo, fo e le atua mautou, o le alofa nao le atua, e le se alofa o mamu, e le se alofa o mamu, o le alofa tatou atua, o tatou vai e ilon pa ialon mamalu e le au noa, pamlia le atua ne tai au, a umi fo tau tala tu lou, Ai, ia la mai pa lo wat. Pe a fai wa sila fiela stunga fa fa nga nga le tiute. O vala awa o no tele ia fo il vai asan te nei. Ai fa sta tele mo lo wa noa. Fa nuia le tua stunga fa fa nga. E fa pe nan tu mau fa unga le nga pa ia se o to tai tai o ka le sia. Lo to fina ngalo melangona. Tele ni nga le lium tu mau. A wa le o tato vaia. Fuanga me umo tau mai tu pa ia. Pamia le tua nei aso. Pamia fatua mano falo. Pamia tato le tio. Pamia le tua me umala. Tato felo ai for tato por kalame ile vai esa fo. Ya tu sta mar fina ngalo le tua. Tato fai eso foi la sunga nei taimel. Stai au. Stai ana mo lo wa noa. Stai lava to pasai tua. Stai le lava o lo to ma. Ya wa ba lo mai ya o fa ya o masui o kilani atua ya le hala ya fi fa longo fa ponga po il tato ba ponga ya i lo si ponga i le aso i tato por kalame o molio le ava ya mai po tu fa mai po ya o se me matango vie lava to fa manatu ya tato uma lava ya wa to te le anda to ai po na ngalo na uma po ila unga na tu ina ma sungai fa fenga inga le sa ia pe ngalo mai pu ia e li fu le fa tai vo tatu por kala meni wa to o mai le solulu ia to fa manatu atu ia tanto ia fionga tanto wodi ia tu mawai pe tanto ia i lana nga wenga ne nga chaile na yo mo na yo tatu ainga mai fa na ia fa pe fu na i wo ia mal au me mai ia fa tai tele la maloto ma aftai fo sao ta hua ia mo tato proclame ia ele nei taiao ia la soi tato pesele ia mo la vale ava no e vala mai ai
ia no tātou taimi le ua tātou lata po il whai unga ia mo lia tual wha tai te le lava inai tina ia ilinga noa ia penina ia wha pe fo i loto ma ia masita ma po ia palo wha tai te le lava le tufa mai toi wha manatu ia i tātou ia ngā ruenga le lei ia e aon tātou whai ina ia tātou maua pea whaamanu ianga no tātou wali. Ia o lewa maua mai e o tau ia le whape fwoi le whaapaponga o tātou au whaapaponga a o le tātou mtau buai ia o le nawa i a te o tau le tonu le tātou mtau ia peo na sao noa ia tātou tina ia masi o tātou tama a wa o le nei lama mtau bu ia o le pea nau pea tu o le total noanga Yesu mon so o le ua o ina Yesu on so i lunga o le lao ai o le tue pōfo i lea ia ele a whaala tainai lo tātou wali ia mataita ina loa i le sa tauro peo na sao no po ia inisi o tina ia o peo na tawina atu e Yesu leo le a whaalataina o ia o Utah le se kara ia o na ave iai ma pupui whaantasi ia na pui e Yesu le a reto i le waina ia matu watu ia Utah o leo whai mai ai le whai upu e luas fulmar fitu o mawai atu le mea e ai o na uru tino ina lea o lea tangata e satani o na whape atu lea o Yesu ia te ia o le mea e te whaia e vave ia o na whai ia o lea la na alu lo leo sa na uma loa o na tau mapa iuta ia alu lo i papo ia ai le la fa mai ele upu fa upu toro so matasi walu ia i papo o na whape atu leo Yesu ua vi ia nei le atali i o tangata ua vi ia fo i le atua ia te ia ona wa sila pia Yesu le taimi lea o le a wha taunu wina lona wha sa tauroina o le a vi ia ai ia le atua lo tātou tama awa le a o Yesu i ona pua ngā ina ia manuia oe manuia o manuia le lalolangi atua e ala le whaolotanga o le whaolotanga le o sao noa ia Yesu ina ia vi ia ai o ia whaatasi malo tātou ali ai manuia ai po i tātou uma le mai a whai e vi ia le atua ia te ia e vi ia po i o ia e le atua ia te ia lava e vame po i ona vi o ia te ia o le ale ia na whapene o tātou ali ia o le ute fia vatu ia te o tau ia le ale polo inga fau a le pui mai ia o tau whaalo whani whapei ona o walo whaatu ia te o tau e pei po i ona sao noa ia nai tinama ia whape fo ia le tātou tama o le alofa leo le atua a le ia te oe le alofa o le atua o Yesu o lono inga e le mawhai lava ona e whamanga lo ina se tasi e le mawhai po ona lua whaalo whani ma se tasi se ia vanga nā o ia te oe le alofa o Yesu le o sao noa ia inu tātou li e whapei ona o walo whaatu ia te o tau ia whaalo whani po i o tau o lono inga o le whaalo whani e sau mai le alofa o le polo inga fau lea a mo i tātou ina ia tātou walo lopa atu i a tātou tua oi ia pei lava o nā vatu ia e to o le tātou polo kalame nei a o le ia a o na whapea leo o le si tātou tua lea o tāu noanga lava le tātou li ua ua whamai beteru leli ie pe se ale mea o te le mawhaiai o na muli atu i a te oe. O te tu ina atu lo wola o na o oe. Ia, o le fuko tali ia Yesu, e pe on tali Yesu, e te tu ina atu ea lo wola o na o au. Ai, o te whai atu i a te oe. Moni o te whai atu i a te oe, e le vivini moa
se ia e whawhiti whātolu mai ia tia o lona winga. O le pina ngalo Iesu i ona so ia maua lea whaatali i lea tua. Le pa ua whaasino mai ai ia tātou. Ia tātou i loa o na whaatali. A wai iei taimi. E iei taimi e tātou te le mālamala mai. Pe ai se ha e le mawhai ai o na whaatino mea tātou te mānana wai. Te mia e tātou te mana wai e tātou te le i loa ai whaatali. Awa o tātou mana o e whaia lo tātou malosi. O whaia lo tātou loa e whaatino ai mea. Ia le whai mai lea tua whaatali. Mifu Iesu whaatali. I onso whaatali. Ia o le mefu nā ia i tātou e te tauana whaatali. I le taimi o lea tua e whai ai mea uma tātou te mānana o ai. Awai au mai lea tua le taimi te tau e tangata whaatali. Ina ia whaatumuina o ia. Awa le tangata whaatali. Pe ona whai sauno ai po ina e tātou tina. O tangata ia whaatasi e po ima sio tātou tama. E te tau ona ia de tātou le nganga pa ia. E te tau ona whaapaia ina i tātou. E te tau po iona. O le tangata whaatali. O tangata whaapaia ina. O le tangata whaatumuina i le nganga pa ia. O le tangata ua iai le loto i le ai Iesu. O le tangata po i ua manao i se mea le lei. A wā o mea tātou te whaia. E le tu tusa ma mea. E au mai e le atua mo i tātou. E sili atu mea au mai e le atua. I lona lava pina ngalo. Ma le taimi e tātou te whaatali ai. A wā o le mana. O le tātou ali i tātou te malo si ai. Se ia iai le pa ia. Ma le whaamau lalo. Ia te tātou. Ia tātou maua. Whaamanuianga. Ma le alofa tu noa. Ia whaatu muina i tātou le alofa tu noa. E maua ai foi. Mea le lei. E tātou te mai e le atua mo i tātou. E pai foi se mea. Awa o mea uma tātou te maua. E le lei. E a mai le fina ngalo alofa o le atua. E a mai e le atua mea ato o toa mo i tātou. O tangata whaatali. Ana whaatali pe teru i le atua. Ia Iesu ea. E au mai le tua le lavana au mai le tua mea anto to ia peteru au wa e wo fai petalang Iesu I on so o e whaatali mai o se I watu ia au tō no nofo matatalo ia au tō whaatali mai ai na pio atu Iesu wo fua ina Iesu mea anto toa I on so ia fai ai ngā luenga po a uma me whaatino ia e au au nei aso ia, ole wheala whani, ua tele ungali I la iti, ua le iai le wheala whani, tele po inga ungali I wheo lolo, ia ua le iai le wheala whani, e tele po ina I ta mamati nā mātutua, ua le oto iai le wheala whani, pe ona a mata mai ai, ia a inga, o lea, ia maua I tātou uma le wheala whani, whaatali I le tua, le taimi o le tua, e a mai ai le tua mea ato toa ia I tātou ai le o le whaia I lo tātou malosi a wā o mea le lei ia e whaatino le atua mo I tātou I lona lava taimi e a mai ai mea sili mo oe maa o mai tātou uma whamnuia mai le atua le tātou ma tanga le ne yaso a o le a tātou whai u le tāno. Le atua lo mātou ta māpa ia o le atua e sili lava oe, o le atua alofa poi, oe e au mai poi le pāoa a mo I mātou, e ala ia ke riso Iesu maana petalenga, na o au ina ai I mātou, pe o na o ina on so, o au mai ai le polo inga fau, ina ia manuia, tangata uma, o e pātua ia te ia whape poi, o na mātou pāntari pēa mo oe, ia so uma, e leo noa au a o oe te au mai a mea sili mo I mātou talo lava I le ne yaso I alofa whamanuia mo e o I lava o mawhatia mati ngai ia iai lau wha mawhananga iai fo I lo alofa
ia i latou po mai laua pio i o gase ia faamanuia na i tamā ma na i tinā amanuia foʻi na i matua ma na i fanau tama ma teine ia seʻi o lava ina i fanau iti o e o galulue o e fanemaʻi ia o e foʻi o i fanepuipui ia iai lou alofa ma lau faamanuiaga amanuia foʻi le siupopoga o le laumua ia faamanuia foʻi tinā ia ana o lo matou o mafuta i lenei polokalame faamanuia le au faapopoga uma lava ia a le siupopoga o le laumua o ai foʻi o pia maua se fesoasoani ia faalofa le atua le aliʻie ia e alofa ma ia e fesoasoani atu ia i latou e ala lava le suafa pele o iesu tumau mai lo manuia ma lo pile mu le atua lo matou tamā iesu keriso lo matou alii faola mafutaga ma le agaga paia nei seʻia o le faavavau lava amen. E toi whatalo whātua le whapoponga o talafou mo le nei au auli. Na whaalie se ripotia leo i tutono al matanga luenga, na maua ai le pueina i leo o atau tupulanga talavou i lunga o le awala, e au noa mania ia inga whaavae, na whesilingia ia lātou lava lo ia, pe o se polisi tonu lea e whesosoani mo whaamaumaunga, masa ili ilinga leo. O le suesuenga na whaalawiloa ina mai i le masino se e tema le tausanga taluai, na whaailoa ai, o loo iai ni whaale tonu i ia whainga, i awala o loo pueina ma teu ina ai i le matanga luenga o leo whaamaumaunga o tangata, o le masino me i le luawhelua tasi, sa fautua ina ai le solia o le whaavae ma puipuinga mo tamaiti, pe ava ai i whainga whaavae le UN. O loo langolango ina e se a onga i rangi TK, ana tamaiti a onga, i ana a fia i se whaalawelave ma tautia tauta avale, na afi ai le pasi na malanga atu ai tamaiti a onga, ma maliu ai le na aveina le pasi, peita aina whaasau ina umasoifua o tamaiti na malanga atu ai. O lea whaalawelave na tula i mai i le awala i makirikiri, i le vā o Martin mawhanga nui i le awauli ana nafi, ua momoli wha mai senga a le pule a onga, ai mai se le whaala putupotonga a le a onga, i le a inga o le ave pasi na maliu. O ana nafi le aso aloa ia o le tusinga ingoa, peita ai ele i maua i le taimi nei, pena au sia le whaanaunaunga o le iwa se fulupasene o tangata, e mawhai ona whaatumu pepa mo le tusinga ingoa. Na ta ua le ofisa o whai numera whaamamauina New Zealand, e silia ma le 2 miliona le au whainga o tangata na au wai pe ua mai a ona whaatumu pepa o le tusinga ingoa, e o mai le afa o le iwa i le poana po, ma o se taimi o le tae au nei e whaalawi loa i le whai numera pito la tamai. O tangata i ana misia le avanoa i le asona na fie whaatumu ai a latou pepa, o le ama whailava o na whaatumu i lunga o le upenga ta whailangi a le Stats New Zealand, pe talosanga fo'i moni pepa whaatumu, a o tangata ia e au maui vaenga o le atunuu na afia o na o le awhawa Gabrielle, o atu ina atu ia i le umi e o atu i le aso mua yuni. O le whaalinga le matanga luenga, o lo lātou whaanaunaunga, ia avea le tusinga ingo le tausanga nei, ma taimi pito sili atu o na to atele tangata e awaiai, o le tusinga ingo le lua fesfuluvalu, sa pito sili atu na mawalalo le whainu mera o tangata e awaiai, pe a fua i le 5 tausanga ua tuanai, e valu tolu te sima le tolu pasene. Ua te ena i le pulenga nua Wellingtone, le talosanga le Wellington Water, mo se whaupoponga e se 10 miliona tā la, ona e iailo la tau talitonunga, e le mawhai e le whaala potopotonga o na whaatino le ngaluenga, na talosanga le Wellington Water i le pulenga nuu, mo se isi se 10 miliona tā la whaupopo, i le isi a la tau fofuanga whaale tausanga o lumanai, peitai, na i ule pālota le pulenga nuu, e na o le lua te sima le 3 miliona tā la le tupe e mo o miaina. O le isi mafua angana si iti ai, i le se 10 te sima le 3% la fonga po o rates, a le pulenga nuu pe ona whaailoa e le pule nuu, ia Tory whanau,
ona o le lava o tupe sa whaanganga mo ngā luenga tau i sua vai. Peitai, na whaalia e whaapea i totonu o le fuafuanga whaataatia whaale tausanga a le pūle ngā nuu, o lo o whaailo ai se whautuanga a le pūle ngā nuu, ina ia te ena le talosanga a le Wellington Water, ona e luani vae ngā tupe na whaupopo i le tausanga taluai mo le whaalaputupotonga e 7 miliona tāla. E tusama le toatolu se fulu tangata na ave e sea mai ni fale se 15 e la tāne i le mga ala lea na muai se loli o uta o whangukesi i Papakura i le vavea ona leila. Na tapuni ai le State Highway tasi i le vao Papakura matakanini e o mai le tae au nei ua mai au na tape le afi ai lea ni reporti o nisi na whaina ai. Ua whaalia i se saidi i linga, le pitosili ato na popole o tangata Pasifika e whaatatau i le initaneti, ma o nā awhianga i ona tangata, na ilo le whaitaua whaai o tangata uma o le atunuu. E ono 13% le numera o tangata Pasifika e matua popole lava. Ona a tonu ele o lava le avanoa, e mawai e tangata mai si o manga e mawala lalo ta mao ainga le interneti. E matua ese mamao ma le au whainga o tangata New Zealand, o loo iai le popolenga i lea mata upu. Le au loo whatulanga mai i le 3% ai a o i le tau o le interneti, pe a ma le 3% o tangata New Zealand, e matua popole lava. Peitai, e 5% tangata Pasifika e iai i lea tūlanga. Na whaalia le pulesili o le Internet New Zealand, o le ese ngō whai numera nei, o loo whailo mai ai le ese ngō le silafia ma le malamalama o tangata ese e upenga ta whailangi. O loo whaalia fo i le saidi i linga, le pitosili atu ona popole o tangata Pasifika i le saunga le mu i lunga upenga o feso o tainga. E valu 5% tangata Pasifika e popole e winga i le interneti, e whaatatau lea i le matautia o au mamata uputustusia whailonga tangata, o loo whaonga i nai e nisi tangata, e whaasanga i nisi tangata taito atasi, po o whaala putupotonga, na whaalia le pulisili o le Internet New Zealand, o le interneti, e tatau ona avea o se nofuanga saunga le mu, mo tangata umai totono New Zealand, peitai, e iai nisi mafutanga o tangata o loo whaatu tonu iai whainga tau whaamatau, upuleanga ina, mai sisa wanga i lunga upenga ta whailangi. E se 4% e mawalunga atuai popolenga o tangata Pasifika, mai i isi tangata ese i totonu o Aotearoa. Talafauia mai le sifofongo le lau mua, mo le nei vaenga o le awauli. Langi mama se fo mawalo tātou tino nei fo ia so fou tātou lia al mai e se whao poponga o tātou tala fou mai Samoa. Na te tala leo lua i toi tawa fianga al fono awa o whaitula fono ale pāne mene. E le whaatautoina leo lea fionga le sui whaipuli o le vaimonga numero tonu, le fionga lautimu ia wele se va ai. Na mwai fongaina le fionga le fong vitalai le tusi wha mao ni o le filfilia i o le na fionga. Mai le au le malo Samoa tui male le whano va le toso alo vi le lua. E wha i lua mani no il filfilia o le sui mamalu. E tusa e mai a ingol tu la fono whai ngā pānota lua fe se fun male iwa. E maise le toe tola ulawina le fionga le fong vitalai. Tu la fono o a mionga tau lo wha pāle mene. E na ia manino ia ile sui usufono fau filifilia. Pe ona sila fio le fionga lautimu ia wele se va ai, sa ia tau avina le tau finga lo fisa silio le pulengo le au nanga va asa mo ile tele un tau sanga, au le iul fale atu i upu whaia malo, mai tau wala i filifilinga lo nei tu malo le whainga pano talai titi. Na momoli le fionga le fong talai le whaamanuia le pāne mene, e le pale meo lautimu ia wele se, e na wamai ale sauninga aloa ia o lona whaatau tonga. E wheololo lava le tele o fale ainga iwa tāpunia nei al mtanga ruengo se fua malo loina te tono le atuno, mai o le tele o ia fale ainga, e lata lava ino whanga le taulanga,
ma le whaasolo atu ma tō tua lata e le whale mai. E le masina te nei whaasolo mai le masina le nei, o lo whaanga solo i lava leo whinga luenga le soifua malo loina, e whale einga te itasi lea tunu e o lava i whale einga te tele, e toe a sia uma lava, po tu maule au sio tu la fono wha le soifua malo loina, o lo ngā se se ina i tau mawha mole atu no. O nisi o mafuanga na wha i loe lo fisa sili le soifua malo loina, Dr. Aiono Alec Ekiroma. E fo ia restaurants e lima uma, close down, e fo nge, ia melana e tapu e akta lau whainga venga fo ile le mwhaali mai akta restaurants o matua leanga whainga le fo ile. Ia la mai a foi. Ana whaiala warning mua, ia toi la kulesia se singa, la lava ile e swinga tele. Ia toi close for lai, the close for lai. O se tasi tu na whae loa i ono wa tāpuni ai nisi o whale einga, ona ele o yeini pepa wha mao nia mai le soifua malo loina, e whaatanga i nai wa saunga le mutau mawholo lātou whaata wina, o nisi o ia whale einga, o lo whaasala lau whala wei tele lungo pengta whae lange e au fie le Facebook, a lātou tau mawha o lo whaata wina matuwhatu whātu i le atu no. Na whae lo foi ai ono, wa o lava ia i lātou i o lo lātou whaata wina ko ko leisa, vai salo ko koesi whale inga vela whapena foi wha lefu talo mawhai, nā sia ume sui o le soifua malo loina, mai ua ngā solo atu i lātou e whaia lātou pepa wha maonia, e wha awa waia lātou pisinisi, mai le io e ngā le soifua malo loina, ai o whale einga ia wa tāpunia, o lo tu i eile awa noi ma whai lavona toi te tala, pe a whai au sta ia tu unga, wa tu i nātu iei e toi whaale leia. Wa lena o a onga tūlanga lue lea tunu i sa vai maupolu, wa apa iele a aufsos honio le malo ia pani sa moi lana whainga pa anga, au le fo iwa ia fo ia le tino i tupe Amerika e se lau valus fuma lima afe, ma le valus se lau ono se fulua tā la, tusa leo le wha se lau iwa se futoru afe tā la sa moa, e toi wha le lei ele no whanga au tū wha pe fwoi wha le le tā ua, a le Universite au awal Pasifika i Savai, ma fausi e fwoi le pāwha tā mili le lotoa. O le awala si mai ngai mai whalea o ngā ngai whale le tā ua, ma le telo vaenga fia wha le leia, e si tia ele tūlanga o le la lao le Universite al Pasifika i Savai, ma veas tūlanga soifua malo loina masaunga le mō, mo alum whanau le atunu o lo a o ngai. O ia fsoswani uma o lo au mai e la lo po kalame fsoswani le malo Japani mo Samoa, leo lo ta ua le GDP, o a whaamanu e nai, le tele o a onga le atunu, soifua malo loina, whaapena foi au onanga lau tele. O lo i eil popole ngā le ofisa silio le soifua malo loina, ai ono Dr. Alec Ekiroma, pe a whai o le ua i Samoa le siama o le misela, ona o le se 10% o alo mwhanau le i le whaamaumaunga, o lo o tuli le mtanga luenga e le i whaia ni tui pui o le misela, po le tui o le MMR tasi. O le to tele foi o whanau na whaalia i ono, e le i o atu mātua ma whanau e whaia le tui lo na lua, e na ia anto ai le i vas 10% o le malu pui a le o whanau, mai le ono pesia e le siama o le misela. Whaalia ai ono, o lewa au maia wha ai unga, o soesu enga o nisi o toto whanau na awi nātu le lua vai aso tālu wai New Zealand, e sa ili ai pe ua wha amao nia le iai o le siama ia i lātou peitai, o lo saunga le mū. Ai to tasi se pepe se fulmal tasi maasina lea wali lifa ne iai maasau sa longa le soifua maloloina ma fo mai, e fōlinga mai wā a fie siama o le misela, mai o lo tālia le wha ai unga o soesu enga watu in atu i New Zealand, pe wha amao ni ai. Ua ngāio i nei le soifua maloloina se a wala vave e mawhai o na wha aso polia le se 10% le o lo misia, ma ua ngā solo atua i nui tua ma tatonua o ngā taitasi, e na ia wha solo tuinga, mo le puinga o lo tātua tino o mawhanau. O tala fōwia manuia le ni aso i a Samoa, soifua mai manuia. Malo whaaftai le whaafonga mai le tātou atunu le taimi o leo uli, ia o le whaaponga munmuli na tātou talafau o le nei fo ia uli,
Ia e pe ona ta pena mai ai le mata ia ana fa solo ia mata tu tala mai Samoa ia e pe ona fonga mai le sunga ata se Salem Sam. Ia le tai mo se fulu tolu minute o te nei le se fulu ma le lua o le uli le o le aso lulu ia o le aso valu le masino mati to fa malom to fa talo fa atu ia pe fa pe nai te mafuta mai pe ile tautua le fonga lo mua ile ngata i tonu ainga ia o to telefo ina matua na wa tari sua le ni taimi ia ai mai se fo ile au ngā lue ia o malolo mai le to tele o nisi ia ile nei taimi ia a o lo fa o pe ngā luenga le to tele ia a fa pe fo nai te mafuta mai tonu fa ngā luenga ia po lunga fo la wala lo e fa longo mai ai le tatu wala leo le tasi ono te si le tasi fa mo ia e fa talo fa tu le taimi ma lo lava fo le tawa ta ife au mga luenga ia te utou le aveta vale ia e pangalea ia o tala fo io e pe ona mai fo le tatu tala fo o le nei aso ia mo le nei uli ia le fa le lava ta vale le o ma wel so fu tasi of pasi na e le va o Martin ia ma fanganui ile aso nafi ia e whaaftai le tua ia o lo saonga le mu uma ia li pasese ia meisi fo ona i whana wa onga ia le whaaflawe le tupu mai ia i le ason nafi ia o whaamanatu ma sani lama whaamarulua tua i fo ia i le au aveta avale ia e whaapea fo i a whailawa o ti ngā o whafonga te whaafonga mai ai ia mātou tua lalo ma le whaamanatu ia o le tau longo ma sani lama ne fa mua pere sa ngale mu ia wa le fa ngo fie foi non fa mai al to tele ia le na le ta va le fa ngo fie ia ai le ai e me se lava o to lo fia ngai ma nga wenga i lungo o wala i ta vale afi la lava le ta vale le ta vale afi na te fa nga wenga i le nei taimi ia fa mna tu pere sa ngale mu ia o pasi o loli ia o so se to inga ta vale o taxis o upa ia o le couriers ia va nga umala fa pena ia ma lo lava le foil ni taimi fa na to pere sa ngale mu ia o fianga i auto ia inga ruenga i lungo le wala ia mo ila tau ia mafuta mai ia i ainga tari fo i suo ni taimi me se nei matua ia fa malo atu le tapuai ma lo le onsai ma lo fo le talo ia a o anga i fo i to tele o nei fa nau ia inga ruenga ma onga le ia so ma lo lava le no fo talo fo i mo le tatu tu nei ia o lo malo lo se lava pe o malo so sama soni vo ile ia le tau tu spa ia malo se tatu o finga lu se fu lo minuto te ne le tu la se fu le lua tatu o lo ina fa fia fianga nei taimi ia awa fo ila tau ia o lo mana o mia lava ni pese vo ile le e fa fingo fiai ma tali mari e le sua ia wa ma na ia le pese to ma na ia mal tau maftanga le uli ia wa uma ia o si vaenga la lea o lo wangalo na avele tau maftanga na le la ia o lo fata mala o lo fata mala na wele vele tau maftanga mana tua nei lo le ia tatou ia ele misia le usultina ia misia tina pe o la tunga wenga le o le usua e ile taiao ia tapena ia le lancho e fa na wa onga ia matapena to i mal lancho to ina ia pangalia ia o fie tama mafa fol to ina ia le taiao o suele i vela na tamaftanga ia le la wo le taimi e foi le malolo ai matali le sua ia o tango atu lo i tono le ato sa vale atu ta vale ia toe ole ole apalena le masina avile lanch la tati ti tono ta vale au ngalo ia ai ele se me foi la e teltina o lo lava se na wale na ita mana tua au ne te fati nga se si o tatou tamai tina i le asole nei o le asole nei e faapitoa lava mo tina o le lalolangi io so se tina matutua ia o tina ua leai ni tama ua fai ilangi te folaunga tama o tina fo ile le feololo o tina e le ifeia ni taito o lua ia o tina la iti ia ma so se to inga tina ia tatou whaaloalo i mōre nei aso, whataua le aso nei tina lalolangi, tina mata mai tai. Ia ai, mana ia fui le, via fui le aso e whai eise swinga fui lele, tango e wha ofo le tina, pe wha te le tina. Ia e te ia le mana mato tina, o se teimi mua le uwa il tina i tono le whale, i lau te wina la le, whapea oena le tamana e te le whainga luenga, pato alu nā nei, ala alu tina e whainga luenga, tango la wha ofo le tina, mana ia le mana mato tina, fai o le manongi, te tala tu fai toa, fai o le manongi o le kuka,
o le vaaiga ese i tono le fale le aso lenei ua ese le vaaiatina i lou te uina o le fale e o i taga lavalava o matua mamā uma taga lavalava le aso lenei ia na fesili le tina le mea ua tupu lenei aso ia na e faamamalama loa leʻi ai o le aso lenei o le aso o tina o le lalolagi tina ma tamaitaʻi ia se mea alofa tāua foʻi na mo nai tina mo nei foʻi aso e se mai le aso sao tina ia vaai faiga tina tele i o aso faapito o tina se 45 minuta te nei le tula se fumalua tatou me i lo sina faafiafiaga ia wala foʻi le faafoga mai le tatou atunuu ia le gata le tatou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi faamoluga foʻi o tatou pegata failangi le Facebook ma le YouTube tatou evaeva laia i lenei taimi o le auli ia ona i pese a ai e molimoli ai foʻi o tatou alofaaga i nai tina ai foʻi leuleule faapea nai te lua faafisaga i ma le tina se tuiluga e siva olo fatua ina itina e alua ne e umata to pokalame olo fa angal tina yeah
sika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Le si fumani o le tumaita ia o sana taito ia mare pese tina lo famoni ma na ia tele ia o lo fatu ai mo tina malava o le lanolangi tina sa moa ia o me se foi tina o lo avea foi le tatu tautu nei ia malatu pa anga ia ile aso mare aso ele ngata ilungo o Facebook o YouTube ia fa pe foi le tatu app luas fai tu la ia me se le tatu wala leo le tasi o no tesi ma le tasi famo le sifonga lau mua ia i Wellington ia e sa le ia upole pesa ele ai
ele ya se tina ele alo fo le lalolangi se vanga na se tina fo le matua pongi sa le lalolangi la yai ia ona le alo fa le ona le ile o se vaenga le o langa o le alo fa ia tiro tina u malava tiro pe na ole 5% tina fo le wa pongi sa le lalolangi ia le utatu mai tau ai te mini nei telefo ia tala fo io fai tau atu iai ma lunga la televisi tala e amai ia fao ai ni se tina ia le maliu se tu lo wal fa fonga mai la tu fa na ia no siri le pole al mafuanga ia te le mafuanga ia ai te lo tina u mai fa fonga mai le ia ma se tina le tina le u ma tina ia fa fonga mai ia se fonga la mo ia ta te lo tina le tal no mai ma tal e mai ma ia ai le ngalo i foi ia nei tina o lo tapo i mai foi a inga le nei taimo le o uli ia ma fa longo mai ia me se foi nei tina i tonu fa le tangata ma tua ia o lo fa fonga mai ai ta sile no fonga e sel mana il maftanga ta tere yo ia ai o le o ta te mai taua ia itala foi nei tangata foi nei tina ma nei tama fa inga luenga i no fonga ia o le mana ia foi o maftanga i tonu i falo tangata matua e nei tama ma nei tina matua o lo va ai na tate loa il mana nei o tala mai ina ino fangana ya o le tala noa ya o ma sani ya le sto ina ma le silo matua ina ino fangana ya ma pe ya se ai nga le tas ya se tu le tele mana tele mo e fo ela tu fia ia ai mai se foi la ia ma si va nga la le fa nga luenga ino fangana ma lo afa pena te ma futa mai ma fa fonga mai ia i tono falo tangata mātua ma no fanga fa pena o lo va ai ma tau sia le ai na io mātua ia fa malo hatu tatu tau tua ia tau nga luenga le ia ma le fa maoni o lo tau nga lue ia wale va inga nei mātua ia o fa fianga nei taimi o le uli ia ai fai mali le uli ma nei le tau ia ma tau i Wellington e mai se porirua ia ele o asale la o lo ma nei le sulu le la ia e pe tama fuina le pe ma luma ia ia a fai ona ile mo ina lau vao taimi nei o tau no mo le vao o le ti munga e pe a wa ta ao a ti munga las freile ia to foi mai le o le tano ati nei Wellington ia ai ona to foi mai le o le a langi le o le tau ile astonai ia o tau ile malta longa le la ta lo ia le au tamitia o nga Wellington ne male o le Auckland Blues ile fai unga o le vai asonei realmente tu te fia ia ni o kila ni la utala le ia ai o le tulanga na pe ona ia ile nei uli ia ai manatu lava ia o lo so longa manuia nga luenga ma fuanga fa ata titia ia tangata tas ia nei vainga o le aso si fonga la moto e 2 minutos tale tu la tasi ia ona tu mai fo ile o to a tu wacho ma to lima tatu lulu lima fa to fai lunga le tatu wala leo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo e mai ai le tatu to tua ia mo le nei aso ia ai fa o pe ma tatu ma futa pe ia ilunga o le tatu Facebook ma le YouTube por si fonga le mua ia se ipa ia le tu la lu le mele ia ma ne ia le share le tatu Facebook si le lu tango share le tatu Facebook ma le YouTube nei lo tango fo i share ia fusu anga le fai mai lungo Facebook mo penga te fai lang wa mo wa lo fa no wa pole halo fia i tato fa fia anga na e mo tu a lo va ai no e tango te tala tu lo Facebook ai sai fai so to eli wa to ina lo le fia ia lo fia sai ai mena ya ma futa mai tato fa fia anga te lo le ya to inga pese to te fia i te fa pe ni o le udi mana o mia o toni pes fa pe ya ya wala ya ya ele se fa ma va en tato
Oka. Loka ulu. Tano fa mua tangi ane le pese le na. O fai se o tua fine wa tangi ane le pese. Ia fia u. Oka oka. Fia ui fea oe tangi mua. Awe. Okafoa. La le wanu atu ale Polinisia. Te lua se funu no minuti na tale o le tula tasi talo fai. Io e vai. O le mafu anga na ri ono tango tatu le peselea. Ona yai tanga tafo io la malanga isi. Ala e tu isi ainga. Io e fo I tanga tafo le o lai e fu le wa fta inga pena ia pena fe ese I mal tamale ainga politinale ai. Ona te vai lea. Te vai ala ia no fono o I po fele ainga no fono foi. Au mana ola va alele e toi momoli mai se fe au ile tinale ainga po o tamale ainga le na la misa. Toi nga pese la ia o ngal toi. Pese va to ese vui le o tile o taina tu la pe va pe o fa pe o le o te
o fa le se me o fa pe uti fia fatu ese le ai o tele o la ve no il vainga na ai mo o tou ia le o fa o to fia fo ia inga ai fe tina le ainga mi sta tu tama pe se tonu a le tango usu io e wai foi le upu muri muri al pese o na o Yesu si uti fai atu sono tatu atu no sono al fatto to fine a mo taro fai si to fine le tatu e to no na tatu ale pese le saudi atu lunga soli ya ma lo a ya al fatto mo tatu atu no lo ma futa ma le taimi o fa fia fianga ale si fongo le mo ya awa fo i la mai mo ya ma la fa fo mai ya tatu to o spese le ma na ya na pese ya fa pu tatu taimi ya nari umari pelepe Ele ifai ngo
le whawhianga mai le Saumoria Band, ia ma le pese, ia ua mātana, ulea, ua mātangatanga, ua mātalatala, ua māle pelepe, ia le nā, ia oe. Whawhianga sui whiloi nei taimi o le auli, si ufonga le laumua, to e 45 minuti ana tālea o le tasi, ia, to e whamaloa tu nei taimi le mafuta mai, ia ma le mai mo mai lungo o tātou upenga ta whailangi, ale si ufonga le laumua, ia malana tau tua o le nei aso. Ia non whaamalato e pia tātou nei New Zealand, pa o whiala wasi whaenga lo e mafuta mai, me se tātou Wellingtone, ia le aso nafi lea na whai ei le, whai ei e whomfole tu singa ingoa, le census. Ia a o lea lae e le whaapela ua uma, lea i o lo te tala pelea wano, lo mua pelea wano e te alo e whaatumu, ia ma whoilele ma whaatumu au forms, ma vaenga whapena, ia a le nā siasi, vaenga whoilele whapea e te mana o e te ua whaelero o episian nafi. Ia mwhai o na elu lunga le website al vaenga le Starts New Zealand. Ia e asiasi e lunga le lato upinga te whailangi na ia o lo mawai ia forms ma whamtalanga ia awa fo ili whaatumuina ia o le tusinga ingoa ta ua tele ia le entou whaafonga iai ia pia whaapea nai whato e mafuta mai ni taimi. O le ana tau whaafonga iai le pokalame a le ato e whewa ili ai. Le na sauno ile fionga ala wano ati ilawa. Ia le aise a inga fo ile le e sao mai ia i whaasalanga pe a whaapea e le i whaatumuina tātou form e le i whaatumuina ia form so le o le tusinga ingoa lona winga e tua ia e te ia tu ia tu o le ofisa i se taimi ia po le masina fo o a fele whangatai ia ona tu whaatasi loa lea ma iloa ai lea whainga o tangata na whaatumu o lātou forms ia ona iloa loa lea ia e mauti noa a whaapea e te le i whaatumuina ia forms al tau wainga lona winga e iei le taimi tu e whai toa ia mawhasiringi ia fo i oe po le alma fuanga ia alola winga e i ulawa ina lua hafe tā la le sala o se tupe mai mau tupe mai mau tele nā tupe ia e nona whaamanatu atu ia tātou le i whaatumuina ia mao le tusinga ingoa whaatumu forms ia e te tau ona whaatahua le vaenga na e mai mau fi tātou tupe tongi masala i nawa ia ele ni vaenga tau ona tātou sāsala ai ia nona i whaamanatu nei taimi leo to e 12 minute ona tā leo le tasi to e whaamaloa tu nei taimi la tau fo la to e tāpena a matanga luenga le tasi ia malo lava le ona sa i au mga luenga ia au tātou musika o le nei auli ia tālo le tasi tātou whaamawai lea ia wa foi ia lungo le tātou le tātou wala leo le tasi ono musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua tasi ono tesi ma le tasi whamo
Tama o le vai aisa I na ua toe 5 minuti na tā leo le tūlai. Tasi ia ele manatu ua mai ele tātou tautua I lunga le tātou frequency po le tātou wala leo le tasi ona tesi ma le tasi wha mō le si fonga le lau moe Wellington I lona la ia I nei porirua I 5 tasi man Kevin I porirua e mo le toe le whaaftai tele I nei mātua meise I la tō lo whaanga mai le tātou wala leo tonu a inga tonu fo I o mauta o tangata mātua mauta ngā se ngase whapea fo I tono whale whainga luenga e inisi o lo ki mai ala tau le I tio whalongolongo ia e meise fo I tono ta avale le au ave ta avale o lo whainga luenga ma whalongolongo mai ai le tātou programe e mo le atu le whaaftai tele le tātou tau tua e tu sai o le tātou maftanga mai le tai ona le ilari tu lai fitu se I pa ia mai le taimi o le o wha mai nai le tātou tau tua nei ia ae wha marulu atu le a fo I se upu o le longo maalie lau wha fonga mai ia maru ave whale o tau whina ngalo Ferai tahari tu lai fitu, ia o tātou I elungo le Facebook ma le YouTube, ia tātou eva pia se I pa ia le tu lai lua, ia le la tātou pese nei, e ulo fatua I mo tina, malawa e whalongolongo mai le tio whalongolongo, mantua, o le aso le nei, e whaapitoa, e whaatahua I fo I tina, malawa lalangi, po tina ne, ia alvatu tina ia Christmasi, whalewha ai, ia tasi le tina le lei lalangi o Christmas, ia lo fatu Christmas, ia malia foi ia lea mawai Australia, ia lo fatu mo le tātou atinu, ia mai albese lea, ia ona tue whaafonga le I telefonu tala mai Samoa, tātou eva tue la foi le si pa ia le tula e lua. Ia whaamanui a pēr le atua, I lo Ua paule tu abao
toi whatalo whātua le whapoponga o telefon mo le nei au auli. Na whaalia se ripotia leo i tutono al matanga luenga, na maua ai le pueina i leo o atau tupulanga talavou i lunga o le awala, e au noa mania ia inga whaavae, na whesilingia ia lātou lava lo ia, pe o se polisi tonu lea e whesosoani mo whaamaumaunga, masairi i linga leo. O le suesuenga na whaalawiloa ina mai i le masino se e tema le tausanga taluai, na whaailoa ai, o loo iai ni whaale tonu i ia whainga, i awala o loo pueina mateu ina ai i le matanga luenga o leo whaamaumaunga o tangata, o le masino me i le luafilua tasi, sa fautua ina ai le solia o le whaavae ma puipuinga mo tamaiti, pe ava ai i whainga whaavae le UN. O loo langolango ina e se a onga i rangi TK, ana tamaiti a onga, i ana afia i se whaalawelave matautia tauta avale, na afia ai le pasi na malanga atu ai tamaiti a onga, ma maliu ai le na aveina le pasi, peita aina whaasau ina umasoifua o tamaiti na malanga atu ai. O lea whaalawelave na tula i mai i le awala i makirikiri, i le vā o Martin mawhanga nui i le awauli ana nafi, ua momoli wha mai senga a le pule a onga, ai mai se le whaala putupotonga a le a onga, i le a inga o le ave pasi na maliu. O ana nafi le asoa loa ia o le tusinga i ngoa, peita ai ele i maua i le taimi nei, pena au sia le whaanaunaunga o le iwa se 10% o tangata, e mawhai ona whaatumu pepa mo le tusinga i ngoa. Na ta ua le ofisa o whai numera whaamamawina New Zealand, e silia ma le 2 miliona le au whainga o tangata na au wai pe ua mai a ona whaatumu pepa o le tusinga i ngoa, e o mai le afa o le iwa i le poana po, ma o se taimi o le tai au nei e whaalawi loa i le whai numera pito la tamai. O tangata i ana misia le avanoa i le asona na fie whaatumu ai a lātou pepa, o le ama whailava o na whaatumu i lunga o le upenga ta whailangi a le Stats New Zealand, pe talosanga fo i moni pepa whaatumu, a o tangata ia e au maui vaenga o le atunuu na afia o na o le awhao Gabrielle, o atu i na atu iai le umi e o atu i le aso mua yuni. O le whaalinga le matanga luenga, o lo lātou whaanaunaunga, ia avea le tusinga i ngō le tausanga nei, ma taimi pito sili atu o na to atele tangata e awa iai, o le tusinga i ngō le lua fesfuluvalu, sa pito sili atu na mawalalo le whainu mera o tangata e awa iai, pe a fua i le 5 tausanga ua tuanai, e valu tolu te sima le tolu pasene. Ua te ena i le pulenga nua Wellingtone, le talosanga le Wellington Water, mo se whaupoponga e se 10 miliona tā la, ona e iailo la tau talitonunga, e le mawhai e le whaala potopotonga o na whaatino le ngaluenga, na talosanga le Wellington Water i le pulenga nuu, mo se isi se 10 miliona tā la whaupopo, i le isi a la tau fofuanga whaale tausanga o lumanai, peitai, na i ule pālota le pulenga nuu, e na o le lua te sima le 3 miliona tā la le tupe e mo o miaina. O le isi mafua angana si iti ai, i le se 10 te sima le 3% la fonga po o rates, a le pulenga nuu pe ona whaailoa e le pule nuu, ia Tory whanau, ona o le lava o tupe sa whaanganga mo ngā luenga tau i sua vai. Peitai, na whaalia e whaapea i tutono o le fofuanga whaataatia whaale tausanga a le pulenga nuu, o lo o whaailo ai se whautuanga a le pulenga nuu, ina ia te ena le talosanga a le Wellington Water, ona e luani vaenga tupe na whaupopo i le tausanga taluai mo le whaala putupotonga, e 7 miliona tā la. E tusama le to'atolu se fulutangata na ave e sea mai ni fale se 15, e la tāne i le mga ala lea na mua i se loli o uta o whangukesi i papakura i le vavea o na leila. Na tapuni ai le State Highway tasi i le vao papakura matakanini, e o mai le tae au nei, ua mai au na tapele afi, ai lea ni ripoti o nisi na awhai na ai. Ua whaalia i se saidi i linga, le pitosili atu na popole o tangata Pasifika e whaatatau i le initaneti, ma o nā awhianga i ona tangata, na ilo le whaitaua whai o tangata uma o le atu nuu, e o nosfulu tolu pasene le numera o tangata Pasifika e matua popole lava. Ona a tonu e le o lava le avanoa, e mawai e tangata mai si o manga e mawalalalo ta mao ainga le interneti, e matua ese mamao ma le au whainga o tangata New Zealand, o lo o iai le popolenga i lea mata upu. Le au lo o whatulanga mai i le 3% pasene,
Ai a o le tau o le interneti, pe a ma le tolu whapasene o tangata New Zealand, e matua popole lava, pe tai, e 5% tangata Pasifika e iai I lea tūlanga, na whaalia le pulesili o le Internet New Zealand, o le ese-esenga o whai numera nei, o loo whaailoa mai ai le ese-esenga o le silafia ma le malamalama o tangata ese-ese, e upenga ta whailangi, o loo whaalia fo I le saidi I linga, le pito sili atu o na popole o tangata Pasifika I le saunga le mu, I lunga upenga o feso o tainga. E walu whapasene tangata Pasifika e popole e winga I le interneti, e whaatataulia I le matautia o fe au mamata uputustusia whailonga tangata, o loo whaonga I nai e nisi tangata, e whaasanga I nisi tangata taito atasi, po o whaala putupotonga, na whaaliele pulisili o le Internet New Zealand, o le interneti, e tatauona avea o sinofuanga saunga le mu, mo tangata umai totono New Zealand, pe tai, e iai nisi mafutanga o tangata o loo whaatu tonu iai whainga tau whaamatau, upoleanga ina, mai sisauanga I lunga upenga ta whailangi. E se furupasene e mawanunga atua I popolenga o tangata Pasifika, mai I isi tangata ese-ese I totonu o Aotearoa. Talafowia mai si fofongo le laumua, mo le nei vaenga o le awauli. Langi mama soi fo mawalo tātou, tunu o nei fo ia so fau tātou lia, al mai e si whao poponga o tātou tala fau mai sa moa. Na te tala leo lua I toi tau au fianga al fono au au fai tūla fono ane pāne mene. E le whaatau toina leo le fionga le sui fai puli o le vai mongo numero tonu, le fionga lautimu ia wele se va ai. Na mwai fongaina le fionga le fong vitalai le tusi wha mao ni o le filifilia I o le na fionga. Mai le au le malo sa moa tui male le whano va le toso alo vi le lua. E whai loa manino I le filifilia o le sui mamalu. E tusa I mai a ingol tula fono whai ngā pānota lua fe se fulmale iwa. E meise le toe tō laulawina le fionga le fong vitalai. Tula fono a mionga tau lo wha pāle mene. E na ia manino ia ile sui usufono fau filifilia. Pe ona sila fio le fionga lautimu ia wele se va ai, sa ia tau avina le tofinga le ofisa silio le pulengo le au nanga va asa mo le tele un tau sanga, au le iul fale atu I upu whaia malo, mai tau wala I filifilinga lo nei tu malo le whainga pāno talai titi. Na momoli le fionga le fong talai le whaamanuia le pāne mene, e le pale meo lautimu ia wele se, e na wamai ale sau ninga aloa ia o lona whaatau tonga. E feo lolo lava le tele o fale ainga iwa tāpu nia nei al mtanga ruengo se fua malo loina te tono le atuno. Mai o le tele o ia fale ainga, e lata lava I no whanga le taulanga, ma le whaasolo atu mato o tua lata e le fale mai. E le masina te nei whaasolo mai le masina le nei, o lo whaanga solo I lava le o whinga ruengo se fua malo loina, e fale ainga te itasi le atunu e o lava I fale ainga te tele, e toe a sia uma lava, po tu maule au sio tu la fono fale soi fua maloloina, o lo ngā se ina I tau mafa mole atunu. O nisi o mafu anga na fai loi lo fisa silio soi fua maloloina, Dr. Aiono Alec Ekiroma. E vo ia restaurants e 5 uma, close down, e vo nge, ia melana e tapu e akala o whainga venga vo ile le mwhaali mai ato restaurants o maktua le anga whainga le vo ile le. Ia la mai a foi. Ana whai ala warning mo mua. Ia koe la kule sia se singa la lava ile e swinga tele. Ia koe close for lai, na close for lai. O se tasi tu na whai loa I ono wa tapu ni ai nisi o whale ainga. Ona ele o yeini pepa wha mao ni a maile soifua malo loina. E whātanga I nai wa saunga le mūtau mawholo lātou whāta wina o nisi o ia whale ainga o lo whaasala lau whala wei tele lungo pengta whae lange e au fiele Facebook a lātou tau mawha o lo whāta wina matuwhatu whātu I le atu no. Na whae lo foi ai ono, wa o lava ia I lātou I o lo lātou whāta wina koko leisa
Vai salo ko koesi fale inga vela fa pena foi fa le futalo mafai. Na sia ume sui le soifua malo noina. Mai ua ngā solo atu I lato e whaia lato pepa wha maonia. E wha awa waia lato pisinisi. Mai le ioenga le soifua malo noina. Ai o fale ainga ia wa tāpunia. O lo tu I eile ava noe mawhai lavona toe te tala. Pe a whai au sta ia tu unga. Wa tu I nātu iei e toe wha le leia. Wa lena o a onga tūlanga lue le antunuu I sa vai maupolu. Wa apa yele au sohonio le malo ia pani sa moi lana whainga paanga. Au lefo I wa ia fo ia le tino I tupe Amerika e se lau valus fuma 5 afe, ma le valus se lau ono se fulua tā la. Tusa le o le wha se lau iwa se futoru afe tā la sa moa. E toi wha le lei ele no whanga au tū wha pe fui wha le le tā ua. A le Universite au awal Pasifika I sa vai. Ma fausi e fo le pawha tā mili le lotoa. O le awala si mai anga I mai whalea o ngā I whale le tā ua. Ma le telo vaenga fia whale leia. E si tia ele tūlanga o lela la le Universite al Pasifika I sa vai. Ma veas tūlanga soifua maloloina masaunga le mō. Mo alum whanau le atuno o lo oa o ngai. O ia fsosoani uma o lo au mai e lalo po kalame fsosoani le malo Japani mo Samoa. Leo lo ta ua le GDP. O a whaamanu e nai, le tele o a onga le atuno, soifua maloloina, whaapena foi au onanga lau tele. O lo i eil popole ngā le ofisa silio le soifua maloloina, ai ono Dr. Alec Keroma, pe a whai o le ua I Samoa le siama o le misela, ona o le se 10% o alo mwhanau le ili wha maumonga, o lo tuli le mtanga luenga e le I whaia ni tui pui o le misela, po le tui o le MMR tasi. O le to tele foi o whanau na whaalia I ono, e le o atu mātua ma whanau e whaia le tui lo na lua, e na ia anto ai le iwas 10% o le malu pui le o whanau, mai le ono pesia e le siamo le misela. Whaalia ai ono, o le wa au maia wha ai unga, o suesu enga o nisi o toto whanau na awi natu le lua vai aso talwai New Zealand, e sa ili ai pe ua wha maonia le iai o le siama ia I lantou peitai, o lo saunga le mū. Ai to tasi se pepe se formal tasi maasina le wali lifa ne iai maasau salonga le soifua maloloina mafo mai, e fōlinga mai wā a fie siama o le misela, mai o lo tālia le wha ai unga suesu enga watu inatu I New Zealand, pe wha maonia ai. Wa ngai o I nei le soifua maloloina se a wala vave e mawhai o na wha aso polia le se 10% le o lo misia, ma ua ngā solo atua I nui tua ma tatonua o ngā taitasi, e na ia wha solo tuinga, mo le puinga o lo tātou atino o mawhanau. O tala fōwia manuia le ni aso I a Samoa, soifua mai manuia. Say
Don't
Finga le fianga va ye ma le sunga ya aswa Felice Mikael le vai nga fa fianga si filoi musika o le uli ina o 2 minuti o te ai nei le tasi le tautua le si fonga le mo lungo tatu penga te failange pe o le Facebook ma le YouTube ya to fa malo ma to fa talo fatu ya ina to tele la to mai tawatu le mai mo mai lungo le tatu YouTube le nei tai mo le uli I fa fianga ma se fo I lungo le Facebook ya olo mai mo fo I nisi o le tatu tinu ma lo lava le mai mo ma lo fo le tawata ma lo fo le tapuai ya I tautua nei le si fonga le mo ya fa pe ona te mai mo mai tono fa fainga luenga a me le si mai lo li mai lunga e o si mai lo li mai lunga pe fa pe ona te mai mo mai tono fa fainga luenga a fa pe vo ina te mai mo mai ia ile fale ya pati mai a me le pati mai tato a fa pe vo ina te mai mo mai lungo sitting room ya a me te le fai mai sa usiva vo ile lungo sitting room ia tato musika ia tu inatu le tautua ale si fonga la mai ale tato maftanga le tu lai lua ta lo le lua ile uli nei taimi New Zealand ia ona mai a fo ile ole tato tautua so se vaenga New Zealand America ia pe ole ua nga solo to le fiafi ia te utou ma lo la fo ile mai mo mai ia ma so se vaenga le langi ia o lo e mane fo fa ilua mai po fe le vaenga le langi na te mafuta mai ia wa to te le Australia ia mai se fo yo Samoa ia o Hawaii ma futa mai nisi ia ma nisi atu no langi ta te lo po fele tu no le te mai mo mai ia ai fa ta lo fa tu le taimi e le manatu ia o lo o fo ile le o saunga le mu fo ile atu no na te au mawai ia o tele lava le va tau atu no le langi ne vai tau ia ai manatu ia o lo saunga le mu ia le atu no fo ia lo e au mawai ma e mai mo mai ai ia I lo au mawai na ma la lai ma fenga I au manga luenga ia fa manatu lava ia e saunga le mu e fa mua o fo le fewa I wa tele le au le popoi se tu lo ia ai mai se fo I la to le au su e mea nga I o ta se I ato ma tu lang fa pena ia ma tau tu na ne va nga fa pena ia o le mele wa ia au nga o le jaimi nei wanga o ile po o le mele sa ia sa na le po nga o ia a le taimi nei ia wa lu nga o ile po alu so se taimi o le aso wanga o I popula is na ti nga na va ia to le au tiro mai si ainga ala si ia ile me to tino si ainga ia ma ia lu ma oe fa talo fatu ia sina leo fa ta jele lava sina leo ia mai se fo isi o tu ia o mafuta mai ia I tai Wellington ia fa be fo ile tina lo to ma tele lo to ma po fo I melanta fa nga me Australia lo po ma na ia le e Australia ia lo to ma ia al fatu lo to ma ia fo ile ma wai ba fa pe ona fa o pe ta fa nga ina Australia to e luas fuluiva minute ia ona talo le o le tu la F4 tarfia ia tale tu la lua ia talo le lua ia ona tatou tau ma vai loa lea mo le nei aso ia ai tatou ia o lo fa o penga luenga ia nisi fo I le taimi o le nei aso tale tolu ia ona nga fo leo nisi o ma tu e piki nei fana wa onga ia o le taimi pisi fo ia na ma na vai manga luenga wa nisi ma tu fo le manisi tanga tole ainga e alo piki o fa nga luenga fo I mai afele a onga piki nei fana wa onga fa to a ile fale ia saunga le mu fa mo pea ia pe ona tu ia tu pe ta tu ile aso mo le aso ia o te la fa la nei taimi la wala ia ona ole e ia tanga ta fo ile la fa auta ia ia fo ia mo le au mo lo vale se tulo ia le so na o ta vale ia pe ia ona fa na tu poka me ole tu la fono ia au le tau siel ta tu sa o lunga wala ai fa mo ta tu sa ngale mu to luas fu 1 minute ona talo leo le tu la e lua mana tua le so pe fa pe na te I loa le la po tu al ni aso o lo fa ta ai tina umalava ia o le langi tina mata mai ta ua te le vaenga le ia fa pe na te alo fa o il tina le ainga ma tina ta mai te le o yo sta ma le ia fa pe na te fa so fo le te fa fiu o si tina ia tinga inga tina le finga luenga ia ele se tu le ia fa pe fo ele finga luenga ia mane ia fo ile ia le tama ia mane fo le tapena fo ile lo fale ma va fa pena te no watu si tina le lava ala matua ma nai ale fo ile fa tali me le tama
Ia na, toi luas fulu fitu minuti o na tāle o le lua, le pese nei, walo fatu ai la mo ai. Tala fatu fo ia Leilani nia, ma lo lava Leilani, ia manuia fo inga luenga o le afenga ia ili, ne yaso, ia le pese ni ia pe, ese lo ufia fie tina sole. Te fie tina ai te lai ni faiti oina, ia o le to o tele fa meu te au tina, ia le ai. Ono tina ai o fule lo fie ina tina. Alo fatu mo o tau tina le pese lea, e umale nei tato porkalame, na olo fa anga e watu tina wai fata, wana ni yaso tina, mata mai ta ilo langa. Ia le pese lea lea, olo fatu ai mo o tau tina. Hello? Tali ane le telefoni nane uviri atu. Sili anga e mangia mai. E lewa mele mawhero mawhawha. O lewa whaile ka masangi. Ai le mauku mai lava sau kali moa. Kile mga o kai au po se sila vas. O ke mga o mia lava lau kali de aso ni. Ia na, mana o mia lau tali le aso nei. Ai fai mai nei, e jele I fai ngaluenga ana nei. Ai fai mai nei, po fea na e ai ai ana nei.
Ua te lua sifulu ma le lua minute ona talo lea o le tu la lua ya pe on si via tale lua ona mai a foi le o tatu tu o le nei so ya fa o mai pe ya fa fong mai e tatu fa fia fianga o le nei oli. Sa
O vivinga o le fiaonga o Vaisala, ia, fa o mai pele fa fonga mai, male mai mo mai, tātou fa fia nga sui fiori, Jamie, sunga sive venga wale. Ia mafaufaunga nel pese lea. Tua. So
my darling malisunga ia au mua ne ria ia e ulo fatu le tato programe ia mo oil na tina ia o fata wa uto le aso nei le aso tina la lolangi ia e ulo fatu le tato pese na o my darling ia o my darling atanga tai lanto olua ia mal tina lan fa nau ia ule o my darling fo le si tina les o le wa fa minute o na talo le o to fa minute tali lua ia Maria mai lau mai moanga le liaso tātou atino i lunga Facebook ma le YouTube whaftai lau tau tāpua ai whaftai fōi mo le tātou maftanga o le liaso i lunga o tātou pengat whailangi mai le fitu le taona le la ia se i o malene taimi ua whamai ai na ile tau tuar si whaunga lau mo i lunga o pengat whailangi whamalulua tu fōi a ua sala fōi ma le tau tamali i lau mai moa mai fōi ia i le tau tua le o whainga luenga le liaso ia whamalulua atu ia e mu ala fo ile vao yo matou tangata fa mangalo se ma se le ule yaso le tautua ai manuia lava fuafuanga o toi le tatu tino ule yaso ma le fia na nei ia ai mai se fo i taimi mana vai nga luenga alofa tele mo tatu tino ai mai se ai alofa tele mo tina u malava lo mafuta mo le taimi ia manuia lava fo i le fata wa ino le yaso tina le lalolangi mai se fonga la mo le fe le pule ma le fa nga luenga matou te fato fa so i fua ia felo ita haole tu la fitu te masani ia le pese malsunga elia la luta so le lia wao ia fa mai a toile tato proclame fa mangalo le leo ma moe fa mangalo mai fo ma tau le yaso ia il tato tua Oh,
Abe